Domingo F. Sarmiento, Argentina. Chapter footnotes. Equals de mano and mano, equals from hand to hand. Equals de malissimo pencil, equals very badly painted. Variant, equals de pobre ejecución equals. Equals del habito dominico, equals alluding to the fact that Saint Dominic was the patron saint of Sarmiento's family. One of his predecessors had been a Dominican priest, and his own name bears testimony to the family devotion. Equals de hacer, front equals to face. Variant, equals afronter equals la tierra nativa. Andrés fue recibido en Colombia con la amabilidad característica de las gentes campesinas del país, que a pesar de las pocas comodidades de que disfrutan, proporcionan al pasajero cuanto les es posible, con la mejor voluntad. Las posadas de esos caminos no son hotels sino casas de familia, donde siempre el quello ha menester encuentra una mesa puesta y una cama, tendida y corazón sencillos, cariñosos, que consideran la hospitalidad como un favor que recibe quien lo de, como un deber ordenado por Dios. A la partida del viajero, cuando esta pregunta cuanto debe, contestan casi siempre. Nada senor que le vea bien. En las colinas y faldas hay risunas estancias, cuyas cercas dibujan cuadriláteros en las laderas. Por sus contornos pasan libremente vacadas y rebanos de ovejas. Las cabras saltan en los barrancos amarillos o si suben a las grandes piedras. Oyen mugidos en los hatos y gritos de pastores en las lomas. Por allí paso Andrés al sol de la mañana, admirado, encantado, dichoso. Se detuvo un momento en uno de los corrales donde estaban ordenando. Una linda campesinita de negros ojos, de labios grosuelos y rosada tez, ordino una vaca de ternero grande y la paso, al viajero la vasager rebasante, que el mismo vaya lenar. Arramada al caballo espero a que bebiera, y cuando el joven le pregunto cuanto le debía, repuso. Nada, senor. Entonces Andrés dio a la muchacha un gran ramo de lelies, percidas y azucenas silvestres, que había cogido en el camino, acompañando el obsequio con una frase de elogio. La dulce nina recibió las flores y, con ella adornó su sombrero de paja, mientras sus compañeros reían. Entre las risas, oyens los chorros de leche al apagarse en los copos de espuma. Que creda exclamó, una de las ordenadoras, asemando la cara fresca y risuna por debajo de la uber de una vaca. Gamboa colombiana. Chapter footnotes. Equals las gentes equals, instead of la gente. A Gallicism in general use throughout Spanish America. Equals cuanto les es posible, equals everything possible for them to do, variance. Equals cuanto puden, to do lo que puden equals. Equals el que lo ha menester, equals he who needs it. Variant, equals el que necesita de ello, equals. Equals mesa, puesta, equals the table spread. Equals cama, tendida, equals a bed made up. Equals que le vea bien, equals God be with you, farewell. Equals que creda equals que ingrata equals, how vain, what airs. El caballo y sus arrios. El caballo era un bello animal, negro como el azabache, y levaba sobre sus lomos una gruesa montura de pelones azules, al modo como hasta hoy la usan algunos de nuestros hombres de campo. Pero tan bien recortada y arreglada, que no se notaba en ella el menor defecto. Las cabezas de la enjalma estaban completamente cubiertas de chapas de plata, así como la mayor parte de los grandes estribos de madera, curiosamente talados, que a uno y otro lado de la montura pendían. Las demás arrios de la cabalgadura correspondían a lo que queda descrito. Dos copas extraordinarias de plata, en forma de platillos cincelados, adornaban el bocado. Y las cabzadas y riendas estaban cubiertas de argolas, pasadores, puntillas y cadenitas del mismo metal. Por último, sería una omisión imperdonable olvidar, en esta descripción un lazo de curo, que al lado derecho de la montura pendía de una ojulera de lo mismo. Primorosamente calada y laborida con pespunts y botoncillos blancos. Barros gres chilno. B. El moro era un potro criollo, de corte alzada y un poco trasillado, pero tan vivo, nervioso y rapido como un fino resort de acero.
Patricio si maraba en ale, como sul de sers, pork no había otro caballo, quellinara tanto el gusto como ace. Y haste persia que si entendian a maravilla bestia y ginit. Cuando alguna vez era montado, el mor por algún otro ranchero. Si mostraba tan manoso, y testarudo que ponía en peligro la vida del valiente, y la dejaba desganado para volver a cabalgarlo. Unas veces si armaba, clavandos con las cuatro patas inmovibles don la daba la gana, sin avanzar ni retroceder aunque la destrozase en el hocico, turned hacia adelante por la brida, o la azatasen las ancas duramente por detrás. No hacia más entails casos que balancear el cuerpo con dirección a la retaguardia. Y estremecers de pies a cabeza con temblar de pena, y rabia al sentir el azot. Otras veces mecha la cabeza entre los cuartos delanteros, y si dabe hacer corcovos tan altos, ondulados y bruscos, que no había ginit que los resistiera. O bien, asustendos de su propia sombra, saltaba de improviso hacia algún lado desarzonando al ginit o lanzándolo al suelo en un sanchiamén. José López Portillo y Rojas, Mexicana. Chapter footnotes. Equals bello animal equals, instead of hermoso. A Gallicism very common in Spanish America. Equals al modo como, equals in the manner in which. Variant, equals la manera como, equals. Equals seria una omisión imperdonable, equals it would be an unpardonable omission. Variant, equals no debimos equals, or equals no podemos equals olvidar equals, or dejar de mencionar equals. Equals de lo mismo, equals of the same material. Equals si maraba en ale, equals regarded him as another self. Variants, equals le apreciaba mucho, estaba loco por ale, estaba orgulloso de ale equals. Equals quellinara tanto el gusto equals which so completely satisfied his taste, in what a horse should be. Variants, equals que satisficiera tan bien sus deseos equals, or equals sus gustos equals. Equals que fuera tan a medida de su gusto, equals. Equals donde le daba la gana, equals when and wherever he pleased. Variant, equals donde si lo ocurría equals, or equals si le antojaba equals. Equals de pies a cabeza equals from head to foot. Note different order in English modism. Variant, equals de arriba abajo, equals. Equals cuartos delanteros, equals 4 quarters. Equals si daba a equals he gave himself up to. Variants, equals y si ponia a empezaba a equals. Equals no había, que los resistiera equals there was not, who could withstand them equals corcovos equals. Variant, equals no había, que pudiera aguantarlos equals, or equals resistirlos equals. Equals en un sanchiamén, equals equivalent to before you could say Jack Robinson, as quick as a flash. Variants, equals en un instante, en un momento, en un paraquet equals, la trilla. Iran las nueve de la manana cuando, los peons, apartaron las últimas bolsas de nuestro trigo. La máquina para y a la sombra de la parva, cercana la gente si dispuso a tomar el café. Un sol fuerte nos ahogaba teniendo en la miradas la campana cegada que persia un inmenso cepillo de oro. Lejos en el potrero, en las quebradas, en torno de las pequeñas lagunas, los bueyes pasían, lentos y graves, en medio de la chachara de los tiros. El alcalde de la colonia, viejo de grandes barbas, elocuente y astuto, elegido por el vecindario en una asamblea efectuada en la sinagoga. Comentaba los resultados de la cosecha y alababa las calidades de nuestro trigo. Era analfabeto casi y solo conocía, por referencias ciertos pasajes de la escritura, que citaba a menudo al intervenir en la entrega de una rija o en la compra de un rolo de alambre. Y aquella manana cálida, rodado por los vecinos, a la sombra de la parva, paraba sobre las ventajas de la vida rural. Bien sé yo decía que no estamos en Jerusalén. Bien sé yo que esta tierra no es aquella de nuestros antepasados. Pero, sembramos y tenemos trigo, y de noche, cuando, regresamos de la era atrás, del arado podemos bendecir al altísimo porque nos ha conducido fuera de ruja, donde éramos odiados y vivíamos perseguidos y pobres. El Madarife replicó,
El traigo de Bisarabia es más blanco que el de la colonia. Y expreso positivamente su descontento. En rugidijo si vive mal, pero si team adios y si vive de acuerdo con su ley. Aquí los jovens si vuelven unos gauchos. El agudo silbato de la máquina disolvió a los vecinos. Tocaba el turno a las parvas de Mrs. Hitler, quien permanecia silencioso junto a la casilla redonda del maquinista. Era bellido flaco, y sus ojos redondos y diminutos traducían en su mirar de miope una alegría profunda. A su lado, la mujer, envejecida en la miseria del pueblo natal, contemplaba la fina y la hija divora, moza robusta y ágil, preparaba el almuerzo. Comenzó el trabajo. Sabimos a la parva de Mrs. para alcanzar las gavillas y los peones engrasaban en tanto la máquina formidable. Exclamó el alcalde, tenias también parvas en Vilna, ali trabajabas de guiar y componias relojes, ganando un par de rublos al mes. Aquí, Mrs. tienes campo, traigo y ganado. Levanto una copa de cana y brindo. Como decimos en Rusia, yo deseo que tu tierra si siempre fecunda y que por abundante, no logres juntar su fruto. Mrs. permanció silencioso, tras de la máquina. En su cabeza si revolvían antiguos recuerdos de su vida lúgubre de Vilna, de su vida martirizada y triste de Judeo. La ruta mayor gyro, y el grano empizo, a derramarse como lluvia de perlas bajo la bíblica bendición del cielo inundado de luz. Interpuso lentamente la mano sobre la cul el traigo, que en clara cascada, y así la tuvo mucho tiempo. A su lado, la mujer moraba con avidez y divora moraba. Veis, hijos míos, es traigo es nuestro. Y sobre sus mejillas aradas por una larga miseria. Corren dos lágrimas que caen junto con el grano en la primera bolsa de su cosecha. Alberto Jurchinoff, Argentino. Chapter footnotes. Equals el alcalde de la colonia. Equals the highest municipal authority in the colonias or agricultural settlements on government lands in Argentina. Equals por referencias, equals variant, equals de oidas equals. Equals en tanto equals meanwhile. Variants, equals entre tanto, mientras tanto equals. Equals una copa de cana, equals a glass of cane distilled rum. Equals por abundante, por equals ser tan equals abundante, equals so abundant. La pesca en las islas. Pero lo que más amaba de su campo eran las islas. Aquelas islas que, como esquifes de verdura, si veían desde la cumbre d'un cerro, balanceando las copas frondosas y mellando los ramiges en la espuma. Cuando el sol de la siesta sacaba al lagarto de su cuva y la víbora de coral dormía enroscada cerca del hormiguero, don Calixto, acostado en el pasto. A la sombra que proyectaban los cañones y los malls, turaba su aperjo en la parte más honda del arroyo. En aquel pescro que tanto conocía y en donde abundaban la lisa bigona. El surubay de carne amarilla y el dorado de escamas relucientes. Mientras su pesca aumentaba, los cardinales azules cantaban invisibles en el foliage la melancólica romanza de los bosques. El martin pescador, de plumage tornasolado, volaba con rapidez a lo largo de la corriente. En busca de su alimento acuático, los pinolimons dispermaban en torno suyo las puntas rojas de sus frutas madras, y las campanulas moradas adornaban los troncos, sobre la mala de las yedras siempre verdes. Santiago Maciel, Uruguayo. Chapter footnotes. Equals víbora de coral equals coral snake, a South American species, la casa del tigre. Conociéis que las mujeres nos cantaban y recantaban desde que nos alcanzaron a ver. Y cuando nos acercamos a la casa, estaban on indecisas entre el susto y la alegría. Pues por nuestra demora y los disparos, que habían oído saponian, que habíamos corrido peligros. Fae transito quinci adelanto, aricibernos, notablemente pálida. Lo matrant nos grito. She, hijela respondió su padre. Todas nos roderan, entrando en la quinta haste la vieja Marta, que levaba en las manos un capón a medio pelar. Lucia se acercó a preguntarme por mi escopta, y como yo si la mostres, añadió en voz baja. Nada le ha sucedido, no. Nada, le respondí cariñosamente, pasando por los labios una ramita.
Yo pensaba. No habajado, ese fantasioso de Lucas por aquí, preguntó José. Él no respondió Marta. José mezcló una maldición. Pero donde está lo que matern de al fin, haciendo suar, la senora Luisa. Tia contestó Braulio. Y ayudado por su novia, si puso a disfruncir la mochila, diciéndole la muchacha algo que no alcancé a war. Ella me miró de una manera particular, y saco de la sala un banquito para que me sentes en el empedrado, desde el cual dominaba yo la escena. Extendida en el patio la grand y atercioplada piel, las mujeres reprimiran un grito. Mas al rodar la cabeza sobre la grama, no pudieron contenerse. Pero como lo mataron. Quentin decía la senora Luisa todos están como tristes. Caintenos en adio lucha. Entonces José, tomando la cabeza del tigre entre las dos manos, dijo. El tigre iba a matar a Braulio, cuando el senelindom le dio este balazo. Mostró el foramen, que en la frente tenía la cabeza. Todos se volvieron a mirar. Y en cada una de esas, miradas había recompensa de sobrepera, una acción que la mereciera. Jorge Isaacs Colombiano. Chapter footnotes. Equals nos contaban y recontaban, equals had counted and recounted us. Equals desde que nos alcanzaron a ver, equals from the time they caught sight of us. Equals entrando en la cuenta, equals including even. Equals un capon a medio peller, equals a half-plucked capon. Equals como yo si la mostres, equals as I showed it to her. Note the use of the subjunctive. Equals, no, equals a modism which in condensed form repeats the previous question. Equals is, de equals note the use of da. Equals están como tristes equals as if you were all sad. Variant, equals to do's person tristes equals. Equals el center, equals the gentleman. Note the use of the definite article when referring to a third person. This article is also used in addressing in the second person. Equals de sobra, equals more than sufficient, una bodega. Después de atravesar las ricas hectáreas de tierra donde las plantaciones de vid forman líneas paralelas, entras en las bodegas. Ali si pisa la uva y si deposita el mosto en barrels, para que ferment y envejezca, haste adquirir el preciado sabor y colorido del buen vino. Las bodegas, en general, se construyen en lugares de quietud en terrenos sanos, con dobles techos, dobles paredes y dobles puertas. Son de higiénica ventilación y los pisos como los muros se revocan con morteros hidráulicos. El departamento de las bodegas, part capital del establecimiento, comprende las secciones de elaboración, fermentación maquinaria, deposito y tinlería. La bodega de elaboración está dotada de cierta máquina, llamada demoldora, movida a vapor y colocada, sobre un gran tank metálico, donde se mezcla y refrigera el mosto antes de ser levado, mediante una bomba centrifuga, a la bodega de fermentación. Está comprende para la fermentación del mosto. Grandes piletas de mampostería, provistas de sus respectivas, compuertas y de un diafragma para la sumersión del arroyo, durante el proceso de fermentación. Cada pileta está dotada de refrigerantes, unidos por un sistema completo de canarias, a la máquina refrigeradora, con el objeto de dominar oportunamente las altas temperaturas que alcanzan en ese clima los mostos en fermentación, asegurando de tal manera la marcha normal del proceso. Y, por consiguiente, la calidad de los vinos. En ciertas bodegas de San Juan existen las más vastas, poderosas y completas instalaciones frigoríficas que se aplican en el mundo entero a la vinificación. Una bomba a vapor facilita el trasiego de los vinos nuevos a la bodega de deposito. La bodega de deposito está a un nivel un poco más bajo que el suelo, es semisubterránea. La singular disposición de sus dobles techos y paredes, dotados los techos de poderosos ventiladores, permiten mantener, en los días más ardientes del verano, una temperatura muy baja. Completan las reparticiones indispensables, vastos talleres mecánicos, herrería, carpintería, etc. para la fabricación y reparación de herramientas y maquinaria. Un elegante chalet serve de local a la administración. El establecimiento,
representa un capital de varios millones de pesos. Carlos O. Bunge, Argentina. Chapter footnotes. Equals lugares de quietud, equals quiet places. Variant, equals lugares tranquilos equals, el rodeo y la aparta. La operación de la aparta se efectúa en un rodeo por la gente a caballo. Parte esta se coloca en las puertas que dan paso de un corral a otro, while la restant es la que desempeña la ocupación activa del trabajo. Para esto rodean los de caballo a un grupo de animals, while vaquero encargado de presidir la fina designa uno o varios de ese grupo para ser apartados. Al instante dos o tres jinetes hinden el grupo que entretados han arrinconado en algún angulo del corlón. Colocan sus cabalgaduras rozandos con un costado del animal, que por hier del que se acerca, se abre paso entre los otros, y emprende una veloz carrera en que el jinete les sigue, en amándolo con la voz y sin apartarse una línea hasta de jarlo en otro corral, cuya puerta despejan los que la ocupan para dar paso al animal, volviendo a cerrarla inmediatamente. Pero muchas veces el animal designado retrocede, con velocidad, en su carrera da precipitadas vueltas y, saca lances imprevistos para libertarse de la obstinada persecución del que lo sigue. Hey pues, un gran peligro en seguir al animal en estas diversas evoluciones caprichosas, que ponen en dura prueba la destreza de los jinetes, y el vigor y maestría de los caballos. Para los huesos, el rodeo es un campo de batalla en cual deber les manda desafiar los peligros. Les caídas de algunos y, en la muerte que suelen encontrar en esas caídas, no interrumpen ni modifican el curso de la fina. El herido es transportado por los de pie fuera del campo, y los demás continúan el trabajo, sin arredrarse ante las probabilidades numerosas de correr igual suerte. Alberto Blesgana Chilno. Chapter footnotes. Equals gente de caballo, equals men, farm laborers, or peons on horseback. Equals ponen en dura prueba, equals which are a severe test. Variant, equals ponen a dura prueba equals. Equals las de pie, equals those on foot. Equals correr igual suerte, equals meeting the same fate, en el trapiche. No hay suceso en los ingenios, enlazado de alguna manera con la vida de los negros, que no se refiere alegre o tristemente en sus canciones. Si el bui brioso y bello, que todos se disputaban por tener en su carrera ha muerto, en un día brisante de cangrena, si un taco se ha desfendado, si las coronas del trapiche se han roto, si en los canaverales ha prendido fuego, y con afanoso trabajo ha sido menester adajar aquel mar de lamas, si las crecidas del río han arrastrado el maíz, el arroz o la caña acabada de sembrar en sus margins. Si una seca o unos aguaceros horrorosos amenazan las cosechas, si el cerdo y cebado y pronto a ser vendido, al especulador que recorre la finca si ha muerto de repente sin sabers por que. Si el campanero, que solitario en los campos estaba desmachando palmas, si ha caído. Si ha dado por el mayoral y los perros con algún negro cimarrón. Si la vaca bermeja, si la puca del hocico blanco, si la yegua más hermosa del potrero ha parido, la letra de las canciones lo dirá cuando se esté chepando o cortando caña, cuando se junt o carg en la casa de trapiche, cuando los negros uno enfrente de otro baten en las resfriaduras, con las bombas, la templa que acaba de ser sacada del taco. Lo mismo sucede en habiéndose cambiado el alimento, en habiéndose aumentado o disminuido las horas de trabajo, en habiéndose introducido una máquina un instrumento, un presturcualquiera, que la vez que los asombra, facilita y minor las finas. En enciendo los aguinaldos sobre las cercas y los matorrales, que pronto legarán los ames. En concediéndoseles un pedazo de tierra para que hagan, concluida la zafra sus canucos. En dejandoles desmachar guano, para cubrir los bohios, la ocasión que se mata una res para partirla en rations. La ocasión que se muda el mayoral, que los apuraba demasiado. Suárez Romero, Cubano. Chapter footnotes. Equals la puca del hocico blanco, equals the sow with the white snout. Note the use of the preposition de. Equals en habiéndoseles cambiado el alimento equals when their food has been changed. Variant, equals cuando el alimento les ha sido cambiado, equals, en tren.
En las estaciones nos acasaba el gremio de los vendedores de fruta, hombres, mujeres guayninos previstos de cestos con uvas, duraznos, aceitunas, tortas de manjar blanco o de bizcochuelo, esparagos y calduas de San Francisco. Aquella muchedumbre gritaba tanto, que mas no podía ser. En los andines se movían pesadamente los huesos con mantas de vivos colors, zapatos de taco alto, haciendo resonar las espuelas de anchoradaja. Por las ventanillas de los wagons de tercera clase, asomaban sus rostros tostados, y barbudos esos rotos que componen la masa flotante de los trabajadores de Chile, y que se levan a viaje para uno y otro punto. En la agricultura o en las minas, ora cavando en el norte, ora segando en el sur. A medida que el tren se trajaba las leguas, veamos desfilar a Rengo, con sus vindos, a San Fernando de Estación Oscura y Triste, a Chimbarongo, Curico, Lontae, Cubierto igualmente Divinas, Talca, Linares. Deserlabase paisage tras paisage, animals, prados, bosques y rios, haste la monotonia, haste la saciedad. Origo Luca, Chilno. Chapter footnotes. Equals que mas no podia ser, equals until they could shout, no longer variant. Equals haste mas no poder equals. Equals tercera clase, equals third class. In most Latin American countries, trains are made up of first, second, and third class cars. Equals a viajes equals traveling. Variant equals en viaje equals. Equals si trajaba las leguas, equals the leagues disappeared la balsa. De todos los sitios en que se forman agrupaciones humanas, ninguno que present más ancho campo de observación al curioso que el salón central de la bolsa de comercio. El traje nivelador de, a primera vista, cierto aspecto de homogeneidad que desaparece cuando la mirada sagas ahonda un poco en aquel mar revuelto en que se mezclan y confunden todas las clases. El fastuoso banquero, cuyo nombre solo con ser mencionado hace desfilar por la mente un mundo fantástico de millones, estrecha con su mano pulida la gros reguera del chalán marilero. El humil de comisionista se codia familiarmente con el propietario acaudalado, a quien agilis segan las reglas de la democracia en boga. El Moselvit recién iniciado, en la turbulenta vida de los negocios, pacia por todas partes sus miradas codiciosas. El aventurero procas rose el modesto trade, del simple dependient, con los estorados faldones de su la vida presuntuosa. El insular pedimeter ostenta su bigot, risado a tidra bajo, la mirada aguda del periodista burlón, que prepara su crónica sensacional. Husmindo todas las conversaciones. El anciano enriquecido por largos años de duro trabajo comenta, con la frialdad del egoísmo que dan los años, esa crónica diaria de la bolsa, muchas de cuyas páginas están escritas con sangre. El usurero famélico gira describiendo circulos sinistros en torno de sus víctimas infelices. El doctor se abrió paso, como pudo haste que consiguió legar a la reja, que limita el recinto destinado a las operaciones, vulgo ruta. Agolpabes a aquella reja una multitud ansiosa, estremecida por corrientes eléctricas. Si vean pescuezos estorados en angustiosa expectativa, con la rigidez propia del jugador que espera la salida de la carta que ha de decidir la partida. Ojos desmesuradamente abiertos, siguiendo con fijeza hipnótica los movimientos de la mano del apuntador, el cual, sabido sobre su tarima, anotaba las operaciones en las pizarras que, negras, cuadradas, sinistras, se dibujaban como sombras en la pared del fondo. Salía de la ruta un estrepitoso vocerio, una algarabia de mil demonios. Voces atapladas, roncas, sonoras, de tenor, de bajo, de baritono. Voces de todos los volumines y de todos los metals. Los corredores persian unos energuminos, mas tenían caras de hombres enredados en una discusión de taberna, que de comerciantes en el acto de realizar sus operations. Y no solo gritaban como unos locos, sino que también gesticulaban y equianaban como si estuvieran por darse de bofetadas. Julián Martel, nom de plume of José Mairo, Argentino. Chapter footnotes. Equals de todos los sitios en que, ninguno que, equals of all places in which, none offers. Note the use of que and the subjunctive, variant, equals ninguno presenta equals.
equals el traje nivelador equals, referring to the fact that because of close uniformity in the style of clothing, it is impossible to distinguish from appearance alone the social status of each of a group or body of men. Equals solo con ser mencionado, equals the mere mention of whom. Equals pasia, sus miradas, equals glances on all sides. Equals bigote risado a tidra, equals mustache curled with curling irons. Equals están escritas con sangre, equals are written in blood. Equals si abrió paso como pudo, equals made his way as well as he could. Equals ruta, equals in the stock exchange of Buenos Aires, there is an inner circle, within which only members are admitted and which is divided from the rest of the floor by a circular balustrade. Equals algarabia de mil demonios, equals the wild gabble of 1,000 demons. Equals como unos locos, equals like madmen. Equals dars de bofetadas, equals were coming to fisticuffs, en diligencia. A las tres de la mañana lamo, e la puerta de mi cuarto el mozo del hotel con fuertes golpes, y gritando con apremio. Ya es hora. Ashame aquestas el vestido a toda prisa, entre grandes bestizos y dandom al diablo pork el administrador de las diligencias, hisses salir, tan temprano, el vehiculo. Y pocos momentos después, abrí la puerta de mi habitación, y me dirigí al comedor a tomar algún refrigerio. Cuando bajé al zaguán, estaba listo el carruaje. Los tres tiros de mulas jalaban enganchados. El cochero ocupaba su puesto en el alto pescante, y empanaba con mano firme el abundante manojo de las migrosas riendas. El sot atinia por la brida el par de mulas delanteras, para impedir que partieran antes de tiempo. Y dos mozos alumbraban la escena con otras tantas grusas y resinosas hatches, que despedían tanta las como chispas y espiso humo. Todavía salieron algunas maletas del despacho del administrador, que fueron adicionadas a la henchida zaga o al abultado teco del carruaje. La máquina estaba materialmente estado de carga. En la cavacha, en el pescante, en la parte superior, en el interior, debajo de los asientos, y en el espacio destinado a los pies de los viajeros, por donde quiera había maletas. Concluidos los preparativos, llegó el momento de ocupar nuestros sitios, y lo hicimos los pasajeros con resignación de mártires. La diligencia se llenó en pocos momentos. Éramos once pasajeros, solo un asiento quedó desocupado en la banqueta de en medio, donde no hay más apoyo para la espalda del paciente, que una movable correa que empuja, seed y aparía como instrumento de inquisición. Afortunadamente para mí, había pedido escoger con tiempo un buen número en la banqueta delantera, junto a la ventanilla. Así es que relativamente quedé bien instalado. No falta ningún pasajero, preguntó una voz en la puerta de la posada. Ninguno, repuso el soda. No contento con la respuesta, el administrador que era un español de mi mal genio, subió al estribo de la diligencia, y nos eco al rostro la luz de la linterna que en la mano levaba. Está bien dicho, bajando del estribo en marcha. Sonaron las cadenas de los tiros, rechinó la pesada máquina, vaciló un momento sobre las duras zapandas, hizo el cochero chasquear su látigo descomunal y nos pusimos en movimiento. La diligencia salió con rapidez vertiginosa, hachando furioso, estruendo en el empedrado, y turbando el sueño de los buenos habitantes de Querétaro. Quien la hubiera visto enamada de aquella velocidad, habría creído que poca ventaja podría sacar el vapor. No así yo, que estaba en el secreto, y sabía por experiencia que tales vehículos son rápidos en las poblaciones y tardos en despoblado. José López Portillo y Rojas, Mexicana. Chapter footnotes. Equals con apremio, equals insistently. Equals ya es hora, equals it is time to get up. Equals a custas, equals in this case it means literally on my back. This expression usually means carried on the back or the shoulder as a burden or load. Equals dandom al diablo, equals consigning myself to the devil, cursing myself. Donde quiera, equals everywhere. Equals patient, equals the patient, the sufferer. The author gives this name to the traveler to suggest the discomforts of traveling by stagecoach. Equals no falta ningun,
equals is anyone, missing. Equals no contento con, equals not content with. Equals de mi mal genio equals very bad-tempered. Variance, equals de genio mi malo, malhumorado equals. Equals en marcha equals forward, we are off. Equals poca ventaja, podria sacar el vapor, equals that to travel by steam were but little faster. Equals no asio, equals but I was not of this belief, but I knew better. Equals que estaba en el secreto, equals who had inside knowledge, in this matter. La causa de las vaquiras. Mucho cuidado, seners dijo Toribio, nustro Montero mayor, porque las vaquiras están entempadas, ahora y son peligrosas. Y empiezo a colocarnos en nuestros puntos. Las reses si banaban en los charcos del quebradón, y rosnaban como si to do el invierno estuviera ali. Diries que era un conciliabulo patriótico de incondicionales, que celebraban con el santo fin de repartirse la república. Quesiano había vuelto a tomar la escopta y estaba en el fondo de la quebrada, por el lado de abajo. Toribio la había hecho, aquella concisión, por su extremada habilidad, en la cacería de vaquiras. Yo quedé cerca de él, dominando distan barranco y cubierto por un chipio. Y novicio en el tiro de vaquiras, cre prudent sacar los cartuchos de guaymaros, y sustituirlos con balas rosas. Los perros levantaron las piezas y comenzo el tirodio en la parte de arriba. Y saladas las reses del lecho de la quebrada, si hubiera dado por perdido el lance, si dos de ellas, macho y hembra, no hubiesen corrido hacia abajo. La posición que yo ocupaba no era muy ventajosa. Pasaron por junto, a mi y no pude disparar. Pero me acerqué, a la quebrada y gané el cos. Quesiano había disparado y arado el vaquero. Hirió la hembra, y el macho, como sucede en estos casos, si enfureció y le atacó. Cuando yo doblé el recodo de la quebrada, que me ocultaba los sucesos. Pude ver a Quesiano, luchando cuerpo a cuerpo con el vaquero mientras la otra se revolcaba en su propia sangre. El negro se defendía con el cañón de la escopeta, que despedía chispas en los colmillos del cochino. La caja del fusil estaba hecha anicos, pálido, ceniciento, si ve el negro entre el verde foliage de las barrancas, bajo un toldo de ramas entrelazadas. Socorro, socorro gritaba. El negro retrocedía pidiendo socorro, y el vaquero la cargaba. Dio una embestida el animal y, al saltar atrás el cazador se enredó, en un bejuco huiqueo. Un minuto más y le veríamos un cadáver. Ahora conmigo grité, y el vaquero se volvió hacia mí. Tenía los ojos inyectados, y las encías hechas sangre. Volví a gritar y partió como una flecha. Clavé la rodilla en el fangoso lecho de la quebrada, y la guardé en la boca de mi escopeta. Al ver el obstáculo que acababa de oponerle, erizo las cerdas y se recayó para exaltarme. Pero fue el último esfuerzo que tentó porque le enterré la bala en el corazón. Y llegaban los otros. Pascual, estupefacto, me miraba desde el barranco, con ojos desencajados. Toribio venía llegante por el lecho del arroyo, y tigre, mi fiel tigre, pasó rozandos conmigo y un instante después destrozaba al vaquero agonizante. M. V. Ramiro Garcia, Venezolano. Chapter footnotes. Equals vaquera, equals name given in Venezuela to the peccary or wild boar. Equals con el santo fin de equals with the exalted, solemn, purpose of. Equals inconditionales equals, unreconstructed rebels equals. Reparters la República equals an allusion to local revolutionary politics. Equals las perros levantaron las piezas, equals the dogs raised the quarry. Equals por junto a mí equals by my side. Variant, equals junto a mí equals. Equals cuerpo a cuerpo, equals on even terms, unarmed. Equals la otra, equals note that el otro, la otra, are generally used as correlatives of el uno, la una. Sometimes, as in this case, the latter are understood. Equals hecha anicos equals broken into bits. Variant, equals hecha pedazos equals. Equals un minuto más y, equals another minute and. Equals ahora conmigo equals now, you must reckon with me.
Variant, equals ahorati veraz conmigo equals encias hechas sanger, equals the gums, mouth, all bloody. Equals con ojos desencajados, equals with bulging eyes, en el capital. Piero culquiera de estas fincas, es un verdadero pueblo persiguió al conde, haste al capelán, queles digalamase, suelen ustedes tener, est beidi hasta compuesto de muchas y numerosas casas. Semilla el parque de recreo de una ciudad, y on la sobrepuja. Porque es preciso estar en Cuba para ver esta vegetación, quello limita y rodia. Detrás de la cerca de Limón, vio una ancha calcón doble fila de matas de cocos, naranjas y quimitos. Por más allá se divisen los cuadros de cafitos, cargados de blancas flores que imitan el azahar, cortados a la misma altura, y que divulgan hacia la tierra sus copiosas y redondas ramas. Sobresalen entre los cafitos las matas de platanos, que con sus hermosos racimos ofrecen abundoso alimento, regalo de una tierra providencial. Cortan la finca en secciones regulares espaciosas cals de corpulentos frutales. Vio el maíz, vio la yuca, vio cuanto forma una gran despensa, anti la cual la miseria cesa, y la abundancia la sustituye y la reemplaza. Y como si no fuese bastante el fruto de la tierra, discurren por entre los cafetales bandadas de galinas comunes y de Guinea, o pintadas, grandes perdices de este suelo privilegiado. Las anades, patos y gansos forman, en pos de ellas, la pesada artillería de casa y boca. Los pavos reales electrizan, el air con los reflejos de sus esplendidos colors, y los pavos comunes, ruidosos, tartamudos, llamados aquiguanajos, aturdan el oído con la redoblada descarga de sus graznidos. Y para que aquí no falte nada y si persca, en to do un jardín de aclimatación nuestro jardins, quali solamente un gobierno pude, sostner vio manadas de ovejas, y cabras, y a lo lejos oigo el torpe grunido de mansos cebons. La cuadrilla de perros, que no pierden nunca la pista del negro cimarrón, la vaca de leche y las bueyes de las carretas, los caballos de la molienda del grano y de la volanta y silla. To do esto completa un cuadro de vida y movimiento. Que yo estudio, que yo admiro, porque es la providencia en forma estática y la estática reencarnada en la providencia. Malpica la barca, cubano. Chapter footnotes. Equals digalamase, equals from equals decirmase, to say mass. Equals es preciso estar en Cuba para ver, equals one has to be in Cuba to see, variant, equals hey que estar, equals. Equals por más allá equals further on. Variant, equals más allá, más lejos equals. Equals vio cuanto forma, equals everything necessary to form. Variance, equals to do cuanto forma, to do lo que forma equals. Equals en pos de ellas equals behind them. Variant, equals tras ellas equals. Equals y equals to equals boca, equals eatable. Equals jardin de acclimatation, equals botanical garden. Equals que alley, equals the count is referring to Europe. Equals negro cimarron, equals in olden times a runaway slave. Dogs were specially trained to follow the scent of the fugitives, as police dogs are today. Equals caballos de la molienda, equals horsepower for the crushing of sugar cane. Equals que yo estudio, que yo admiro, equals note the redundance for the sake of emphasis. Variant, equals que yo estudio y admiro, equals, en el comité. Esa noche había gran asamblea. El comité hervía de gente de toda clase. Las piezas interiores estaban ocupadas por los personajes más conspicuos, los miembros de la comisión directiva, con cierto air de suficiencia y de unción que les venía de lo alto. El secretario se había puesto su culo más almidonado y una levita negra que le daba por las pinturillas. Estaba embarazado con sus faldones, que en cualquier movimiento se abrían como percadas. Lucia su medral filer, y su anillo de quispa tenía un campanero tan ancho que le impedía doblar el dedo. Iba de un lado para otro, levando papels, entregando cartas y notas dando explicaciones, escuchando pacientemente las preguntas, que le dirigen y sonriendos con malicia con alguno de su confianza, cuando pasaba por delante de una serie de personajes adustos, graves, que estaban sentados en hilera simétrica, en un rincón de la sala fumando con desahogo,
hablandos a hurtadillas con monosyllabos. Y dirigiendo de tiempo en tiempo, sus ojos desconfiados a la puerta. Tenían el aspecto venerable de los ancianos bíblicos. La buena fe les hace considerar el comité como un templo. Su actitud era la de un testigo, que espera la legada del Jews para prestar su declaración. Habían acudido al llamamiento, trayendo su contingente de influencia. En cambio, habían abandonado su hogar y sus majadas con la despreocupación que les caracteriza. El secretario aprovechaba la confusión para hacer sus excursiones al fondo de la casa, en busca del fulano de los mates, que los tenía cebados, en hilera y por cuyas bambilas pasaba alternativamente sus labios como quien toca las empona. Luego, limpiándose con la manga del levitón, entraba más serio que un obispo en el salón de su dependencia. Un vocerio sordo y molesto llenaba todo el ambiente, especialmente en el interior, donde se respiraba un aire denso y saturado de humo. En los distintos corrillos que se habían formado, se hablaba en voz alta, se discutía, se armaban apuestas y se ponderaban las virtudes y los méritos de los ciudadanos inscriptos en las listas. Eran todos la flor y crema del partido. Ninguna taca podía erguérseles. En cambio, a los que figuraban en la lista contraria, se les aplicaban los dicterios más usuales del vocabulario callejero. Se les presentaba como asirs de otra especie. Esos no querían la patria feliz, engrandecida, sino abierta por los cuatro cantos para satisfacer sus ambiciones y su codicia. Un extraño, al warlo, habría creído que se trataba de enemigos feroces, a quienes era menester negarles el fuego y el agua. Manuel T. Podesta Argentino. Chapter footnotes. Equals hervia de gent equals was crowded with people. The verb equals hervia equals to boil suggests the idea of running over. Variant equals estaba estado de gent equals le daba por equals which reached his equals anillo de quispa equals ring with a very small diamond equals con alguno de su confianza equals with some intimate friend equals a hurtadillas equals slyly, furtively equals su hogar y sus majadas equals their homes and their herds, equivalent to English hearths and homes. Equals el fulano de los mates equals what's his name who serves mate, the servant whose duty it was to serve mate to the people in the clubrooms. Equals como quien equals as if he. Variant equals como si equals la flor y crema equals the very cream of society. Variant equals la flor y nata equals el vocabulario callejero equals in street parlance, viajando en bui. Ya está listo su bui para subir a la Nevada, mi dijo el guía. Estas palabras me hicieron comprender que mi era preciso ensayar, en un camino pésimo, un nuevo elemento de transport. She hasta la fecha había yo viajado en la mula del fraile, o sea pie, en burro, en mulo, a caballo, en carro, en coche, en tren, en boat, en golta, en bergantin, en vapor de rio, en vapor de mar. Pero no me había pasado nunca por la cabeza tener que viajar en bui. Me pareció algo ridículo y depresivo, pero me di como excusa para resignarme el que los egipcios no se creeran deshenrados por adorar al ancien apis, y que además no estaba el camino de la sierra, después de un invierno feroz, para hacer la gracia de saberlo a pie, ni siquiera en mula. El guía me dio algunas explicaciones para mi gobierno. Lo que en el bui serve de bozal y de freno es en hico, que si amara la argala de hierra, que si la pone en la nariz al pobre animal. Cuando si quiera rendar la derecha, si pasa el hico por sobre el cuno derecho, y cuando la izquierda, por sobre el cuno izquierdo. La cincha debe estar muy tensa, porque el animal tiene el lomo muy movedizo. Regularmente si la monta en engarrilla, pero hasta ali no ligo mi filosofía, y la hais poner una silla de fust alto y fuerte. Calzón, el gran calzón, mi baggage, era muy potent, pero el más flemático, testarudo y lerdo que jamás rumio ricos pastos en las dehesas de la sierra. Era imposible sacarlo de su andar lento y acompasado. En balde resultar en los golpes aplicados con el talón y los garrotazos dados en el pescuezo.
Positivamente deploré no habrum calzado mis espuelas para poder rasgar los igers al perezoso animal. Tuval fin que dejarlo andar a su gusto, estimulándolo de vez en cuando con el grito de bui. Lanzado guturalmente, a usanza arhuaca. Florentino Gonaga, colombiano. Chapter footnotes. Equals en la mula del fraile equals, Shankshires ponies, on foot, variant. Equals un retiro a pi y otro caminando equals. Equals en mulo, equals on muleback, compare with a lomo de mulo. Equals no me había pasado, por la cabeza, equals had not entered my head variant. Equals no si me había ocurrido, equals. Equals midi, equals note the reflexive form. Equals un invierno feraz, equals in tropical Spanish America, they call the rainy season invierno. Feraz refers here to the abundance of rainfall, rather than the degree of cold. Equals hacer la gracia de, equals from gracia, a funny, foolish act. Variant, equals hacer la locura de equals. Equals para mi gobierno, equals for my own guidance. Equals el más, que llamas. Equals note this way of qualifying an object which brings effectively together the general qualities of the object, and the particular attributes bearing specially on the subject discussed. Equals en balde, equals in vain, en un velorio. A hizo de la una de la madrugada, el velorio está en su punto. Tres o cuatro jovens, en la puerta de la cal, charlan, disputan, menotian, y hestelanzan alguna pedrada en gato, quetain la malaca rencha de dejarse ver por aquellos contornos. Y al cual, liciertan casualmente, cosando esto sumo regasij al grupo, que no sabe como celebrar el tino, del que tan flaco servicio le acaba de hacer al mecha. Lugo si lega al capítulo de las travesuras y de las maldades, con las que si rinden al suno. Y he aquello de pinturir con un corcho quemado, al que duum en un rincón, y ronca estrepitosamente. Las recitadas empiezan a ser ruidosas, saber to do, cuando a otro que se ha quedado dormido con la boca abierta, le introducen en ella un cabo de tabaco, sin que lo sienta la víctima de la maldad. O bien cuando le ponen un enorme sombrero de tres picos, hecho de un periódico o, lo atan con un panulo a la silla, y enseguida lo despierten con urgencia hashendo que el hombre se asust, trait de levantarse, y con la brusca sacudida impresa la silla, caiga con ella boca abajo, causando gran estrepito. A cuyo ruido todas las mujeres que estaban dormidas en el cuarto se despiertan sobresaltadas, creyendo nada menos que los tecos se desploman. Una vez que se reponen, conocida y hasta celebrada la cosa de la sorpresa que han experimentado, para haller entonces motivo de charla, porque las mujeres no calan sino cuando duermen, si bien las hay que hasta hablan en sunos, pregunta una la hora que es. Otra anade que tain frío. Y alguna, sinchando así como una penida en el estómago, según lo asevera, trata de buscar algo que la conforte. Pero es lo malo, que han concluido ya con to do, los que están en el comedor dejando solo los usos de las aceitunas. Por lo que, no hay otro recurso que hacer chocolate. F. de Paula Gelibert Cubano. Chapter footnotes. Equals a isoda in the neighborhood, at about. Equals en su punto, equals is at its height. Equals tan flaco servicio, equals equivalent to such a doubtful service. Equals aquello de, that of. Equals sombrero de tres picos, equals three-cornered hat. Equals con urgencia, equals insistently. Equals el hombre, equals that individual. A familiar way of referring to man, either when speaking to or about him. Hola, que dice el hombre? Sali a casar con Juan, pero al hombre si le agitaron las munitions y tuvimos que volver. Equals boca abajo, equals face downward. Equals nada menos que, equals nothing less than, at the very least. Equals así como equals something like. Variant, equals algo así como equals. Equals una penida en el estómago equals, Cuba, to be hungry. Equals pero es lo malo, que equals but it is unhappily true that, but it is the sad fact that la fiesta de Guadalupe. Positivamente, el que quiera ver y estudiar un cuadro auténtico de la vida mexicana, el que quiera conocer una de las tradiciones más constantes de nuestro pueblo. No tiene más que tomar un coche del ferrocarril urbano,
que sail de la plaza de armas, cada 10 minutos, conduciendo a la villa una catarata de gente, que si disparama de las 20 wagons, que constituyen cada tren, al llegar a la villa de Guadalupe. Es la ciudad entera de Mexico, que si traslada al pie del santuario, desde la mañana hasta la tarde, formando una muchedumbre confusa, revuelta, abigorada, pintoresca, pero difícil de describir. Ali están todas las razas de la antigua colonia, todas las clases de la nueva república, todas las castas que viven en nuestra democracia, todos los trades de nuestra civilización, todas las opinions de nuestra política, todas las verdades del vicio y todas las máscaras de la verdad, en México. Nadie se exceptua y nadie se distingue. Es la igualdad ante la Virgen es la idolatría nacional. Ali se codia la dama encoptada, de mantilla espanola o de vilo de chantilly, que estamos acostumbrados a ver balanceando saber sus altos tacones en las calles de plateros, con la India enredada de Cuautitlán o d'Azcapotzalco. Ali se confund cubierto de polvo, el joven elegante de culo abierto, de pantalón a la pat de elefant, que luce atractivos femeniles en el zócalo. Con el tosco y barbudo arriero de Ixmiquilpan, o con el indio medio desnudo de las comarcas de Texcoco, de Ecatepec y de Zampango, o con el sucio lepero de La Palma o de Santa Ana. Why no existen ali las considerations socials. Los carruajes de los ricos se detienen a orillas del pueblo, lo mismo que los coches Simons, lo mismo que los trenes del ferrocarril. Todo el mundo se apia y se confund entre la multitud. El milenario va expuesto a ser pisotado por el pordiosero y despejado de su reloj por el pillow. La señorona estruja sus vestidos de seda con los inmundos arambels de la mendiga y con las calzones de cuero del peregrino de tierra adentro. No se puede entrar en el santuario sino en pelones. No se puede circular por la placida sino dejándose arrastrar por una corriente inevitable. En los días subsecuentes, la ciudad santa de Guadalupe que, como todas las ciudades santas y focos de devoción, es un lugar triste y desolado. No presenta de notable más que el inmenso, basurero, en que la deja convertida la devoción de los fieles mexicanos. Ignacio Manuel Altamirano, Mexicano. Chapter footnotes equals Guadalupe equals a village within the federal district of Mexico, where the celebrated shrine of Our Lady of Guadalupe is to be found. Equals no time masque, equals need do nothing more than, has only to take. Equals de tierra adentro, equals from the remote interior. Equals a impellones, equals by pushing and elbowing. Equals focos de equals centers of, sucre. No es que en sucre falter en hotel zonk, de esto hablaré, más adelante pero, yo tenía que atenerme a los bodguns, vulgo picanterias. Las picanterias son establecimientos plebeos, especie de tabernas bolivianas, don se expenden los famosos picantes. Guisos condimentados con ají, locodo y otros batafugos que hacen lora quien no está acostumbrado a tan rabiosos manjares. Son platos fuertes, muy fuertes hechos de carne, pollo, perdiz, boga y papas. De ají que para placar los furores del ají, pimiento picante, si biba mucha chicha. Por esto los bolivianos de la altiplanicie son tan famosos bebedores. Las demás comidas nacionales son el puchero, que más bien es un pot y a la podrida, y el chup, compuesto de papas cocidas en agua o en leche, a las que se añaden espigas de maíz tierno, choclos. Queso, manteca y sal, amén de alguna tallada suculenta, con lo que resulta un plato tan excelente como barato, pues no viene a costar más arriba de dos reales. Sirobeo Español. Chapter footnotes equals vulgo, equals in this case an adverb, vulgarly, in common parlance. Equals a la podrida, equals a classic Spanish dish composed of different sorts of meats and vegetables boiled together. Equals no viene a costar más arriba de, equals doesn't cost above. Variant, equals no cuesta más de equals, el mate. Aunque el art de hacer una buena taza de té es algo sagrado, que solo lo hace la duna de casa en una familia inglesa, el cebar mate bien es, on más difícil, y en algunas familias antiguas, solo lo hacían servientes especiales llamadas cebadoras de mate.
La palabra sebar nos expresa además la idea de mantener, alimenter, sustentar algo en estado floreciente. Si quiere indicar con la phrase, sebar mate, no el acto de llenar el mate con agua caliente, sino mantener ese mate en conditions siempre apetitosas. Es una función tan sagrada como la de las mismas vestales para algunos materos intransigentes. El mate debe ser tomado caliente. Solo así es agradable al paladar. En estas conditions el agua disuelve mayor cantidad de los principios solubles de la hierba, entre los cuales los hay aromáticos, que dan sabor agradable a la infusión. No debe ser bebido, sin embargo, demasiado caliente, pelando, como se dice vulgarmente. En estas conditions el mate es desagradable y la cebadra queda inutilizada. Lo que se expresa diciendo que la hierba se ha quemado. Igualmente el mate frío, es decir, tibio, es detestable, solo serve para producir dolores de vinter. Sin embargo, la misma hierba puesta en maceración con agua fría. Nos da una bebida agradable que no tiene los inconvenientes del mate frío, y que leva el nombre de terror. Si sebar mate es difícil, no lo es menos saberlo tomar con la compostura debida. El que no sabe tomar mate, el chambon, si conoce la legua. Toma el mate de una manera tal, que si los franceses conocieran la estética del matero clasificarían de gauche. Inclina demasiado la cabeza como si fuera a traer la bombilla o a comerse el mate. Los carrillos se deprimen en virtud de la presión atmosférica y arruga la cara de tal manera que causa espanto. Los ojos se salen de sus órbitas, como si tratara de buscar una monda caída en una laguna. Inclina el cuerpo y hace contorsions tales, como si hubis tragado una espina. Espectaculo horrendo que conmueve las fibras más sensibles de un espectador de buen gusto. Pedro Enarata, Argentino. Chapter footnotes. Equals duna de casa, equals the lady of the house, housewife. Equals sebar mate, equals to prepare and serve mate, to infuse and serve Paraguay tea. Equals Dolores de Vinter, equals stomachache. Equals no lo es menos, equals it is no less difficult. Equals si conoce a la legua, equals can be recognized from afar. Equals de tal manera que, equals in such a horrible manner as to. Equals las fibras más sensibles equals del corazón equals, to move the most hardened heart. E la cárcel to do Cristo. Crónica de la época del very inglés. Aquella noche quiso su excelencia convencerse personalmente de la manera como se obedecen sus prescriptions. Después de las once, y cuando estaba la ciudad en plena tinibla, embazos el very en su capa y salió de palacio. A poco andar tropso con una ronda. Mas reconociéndolo el capitán, lo dejó seguir tranquilamente, murmurando, vamos, y aperció aquello también su excelencia anda de galanteo, y por eso no quiere que las demás tengan un arreglillo y se divierten. Y el very encontró otras tres rondas, y los capitanes le dieron las buenas noches, y le preguntaron si quería ser acompañado, y si derretiran en cortillas, y le dijeron libre el paso. Sonaron las dos y el very, cansado del ejercicio, se retiraba y a dormir, cuando le dio en la cara la luz del farolillo de la quinta ronda, cuyo capitán era Juan Pedro Lostano. Alto, quien vive. Soy yo, Juan Pedro, el very. No conozco al very en la cal, después de las 10 de la noche. Al cuarto el vagabundo. Pero, señor capitán. Nada, el bando es bando y, a la cárcel to do Cristo. Al siguiente día quedaron destituidos de sus empleos, los cuatro capitanes. Que por respeto no habían arrestado al very, y los que los reemplazaron fueron bastante enérgicos para no andarse en contemplaciones, poniendo en breve término a los desórdenes. El hecho es que pasó la noche en el calabozo de la cárcel de la pescadería. Como cualquier pelafistán, to do un Ambrosio O'Higgins, Marqués de Osorno, Barón de Balinari, Teniente General de los Reales Ejércitos, y Trigésimo do very del Peru por SM Carlos Roman IV. Ricardo Palma, Peruano. Chapter footnotes. Equals to do Cristo,
equals everyone, no matter how exalted his station, everybody. Equals su excellentia, equals his excellency. Equals en plena, equals in the most complete. Equals de palacio, equals from the government palace. Note the use of equals to equals instead of del, and similarly, the form equals a palacio equals is used instead of al. Equals a poco andar, equals after walking a few steps, soon. Equals ya percio aquelo, equals now I understand that, the previously given order, i.e., to prison with every midnight prowler. Equals de galanteo, equals goes courting. Equals diron las buenas noches, equals past the time of night, wished him good evening. Equals quien vive, equals who goes there. Equals al cuartel el vagabundo, equals note the use of the definite article, which makes the adjective more emphatic. Equals el bando es bando, equals the law is the law, orders are orders. Equals y a la cárcel, equals to the guardhouse, to the lockup. Equals por respeto, equals out of respect. Equals no andarse en contemplations, equals not to stand upon ceremony, to employ harsh measures. Equals paso la noche, equals he spent the night. Equals to do un, equals as exalted a personage as. Equals s, m equals su majestad equals his majesty, tertulias. Pius dure, dichosa epoca y dichosos dias aquelos, enquesi la maba tertulia, al ultimo corredor de los titros. Y tertulianos a los que ali, iben a disputer y a calorar saber el mayor, o menor merito de tertuliano. Y no pork entonces no hubiera cuntos y quismes, sino que la gente no sirianaya ex profiso, per denigrar y infamar al pergimo, pius solo lo hacían cuando bunamente si presentaba la ocasión, por lo cual eran muchos los que escapaban. En aquellos primeros dias de las tertulias unos cuantos religiosos ponían, en las nubes un libro viejo. Pero hoisi hecha por los suelos la honra de hombres y mujeres. En contrabans entonces, alguno u otro defecto, en las obras de los clásicos griegos y latinos. Pero hoisi buscan y disenteren faltas de personas vivientes. Citabans los nombres de los defuntos de siglos atrás para encomirlos. Hoisi recuerden los nombres y apellidos de los que en nuestros dias murieron, para haller su memoria y deslustrar sus pasadas equians. O tempora. O moris, que aquiqui bien esta exclamación. Todavía felices y on felicísimos los dias, en que el nombre de tertulia se dio a reunions dond, por la noche se jugaba la galina ciega, y al escondite, que en estos jugos. No había más inconvenient, sino que alguna nina se dejara vender los ojos por mano de quien ella bien quería. O que si escondis en tal perge dond, estaba cierto y segura que derechito, iban a dar con ella sin necesidad de buscarla. Estos procurados incidents, lejos de ofender la sociedad, supongo yo, como es de suponers, que estrecharian más los vinculos entre las familias, siendo origen y motivo de tal cual matrimonio, pero, que es lo que trae la murmuración, que es el alma de las más de nuestras tertulias. Desatar los lazos más estrechos, denigrar los nombres más bien puestos, insultar les cenizas de los que badgeran al sepulcro, dar apodos de vicios a todas las virtudes. No respetar la soltera, no cuidarse del recogimiento de la viuda, reírse de la buena fama de la casada, hacer mofa del marido. O tempora o moris. Que mejor está aquí la exclamación. J. M. Cardenas Cubano. Chapter footnotes. Equals de Tertuliano. Equals the author plays with words in order to contrast former Tertulianos, theater goers, with the Tertuliano, one of a number of friends belonging to the same set. Equals ex profiso, equals on purpose. Equals cuando, si presentaba la ocasión equals when the opportunity presented. Equals por los suelos, equals trample underfoot. Equals siglos atrás, equals centuries past. Equals todavía felices equals happy still. Variant, equals felices con to do equals, after all has been said, equals las dias, equals. Equals la galina ciega, equals blindman's buff. Equals como es de suponers, equals as must be supposed. Equals tal cual matrimonio, equals this or the other marriage. Equals de las más de nuestras, equals of the greater part of our social reunions, gatherings. Equals los nombres más bien puestos, equals the most highly respected names.
Equals que badgerin al sepulcro, equals the dead. Equals hacer mo fidel, equals to burlesque, to make a mockery of, Bogotá. Pero mi diris las Bogotanos no pacían, no tienen un punto de reunión, un club unical predilecta algo como los Bulevares, Neustracal Florida el Ringstrasse de Vienna, el Unter den Linden de Berlin, el Corso de Roma, el Broadway de New York, o el Park Lane de Londres. She, pero to do en uno. Tienen el Altizano. Altizano es una palabra bogotana para designar simplemente el alto de la catedral, que ocupa todo un lado de la Plaza Bolívar, colocado sobre 5 o 6 gradas, y un ancho de 10 a 15 metros. Ali por la mañana tomando el sol, cuyo ardor mitiga la fresca atmósfera de la altura, y por la tarde de las 5 a las 7, después de comer, el bogotano como las 4. Todo cuanto la ciudad tiene de notable en política, en letras o en posición, se reúne diariamente. La prensa, que es periódica, tiene poco alimento para el reportage en la vida regular y monótona de Bogotá. Con frecuencia el Magdalena se ha regado con exceso, los vapors que traen la correspondencia se verán, y se pasan 2 o 3 semanas sin tener noticias del mundo. Donde tomar la nota del momento, el chisme corriente, la probable evolución política, el comentario de la sesión del Senado. Al Altizano. Todo el mundo se pasia de lado a lado. Una bolsa, un circulo literario, un areopago, una coterie, un salón de solterones, una coulisse de teatro, un forum, toda la actividad de Bogotá en un centenar de metros cuadrados. Tal es el Altizano. Si los muros silenciosos de esa iglesia pudieran hablar, que bien contarían la historia de Colombia, desde las luchas de presidencia, y etiqueta de los oidores, y obispos de la colonia, desde las crónicas del carnero bogotano, hasta las conspirations y levantamientos. Miguel Canet, Argentino. Chapter footnotes. Equals Cal, Florida. Equals the most fashionable street in Buenos Aires. Equals tomando el sol, equals taking the air, promenading. Equals to do cuanto, tiene de notable, equals the best the city can show in. Equals el Magdalena, si ha regado con exceso. Equals the Magdalena has been irrigating too much, i.e. so much water has been taken from the Magdalena for irrigating purposes that it is so low that. Equals la nota del momento, equals the latest news. Equals sesión del Senado, equals in most of the Spanish-American countries, sesión means sitting. A congressional session is called periodo. Equals luchas de presidencia, y etiqueta. Equals this refers to the continual petty, squabbling over points of etiquette and precedence during the colonial period. El bautizo. Las costumbres sencillas van degenerando poco a poco. Antes daba gusto bautizar un chiquillo de uno y otro sexo, porque se celebraba el acto como si fuera el santo del patrono d'un pueblo. Se invitaban a las familias amigas y a los jóvenes habilidosos capaces de recitar una oda si mano vin. Se repartían mondas en cintas o en cartulinas y se bailaba. En fin, el día del bautizo era un día grande. Por eso decía un dentista, ahora años, que el nacimiento d'un niño en Cuba es un hecho altamente significativo. Y ese debía ser, porque el niño dejaba de ser judío para convertirse en cristiano. Si laboraba el pecado original con un poco de agua, sal y aceite, como si se tratara de preparar una lechuga. El hero en general, preso en tratanta falla, en cades y faldelan, laraba en cuanto sencha, que el cura le echaba la sal en la boca, y se dormía en cuanto legaba de la iglesia, y la madrina le decía a su madre. Usted me lo intrigo judío y se lo divulgo cristiano. Y mientras el chico dormía a pierna suelta en su cama después de haber recibido algunos besos de los concurrentes. Empezaban a bailar en la sala y a tomar dulces y helados. Después que uno es grandecido y piensa en estas cosas, le entra uno cierto desconsuelo porque eso, de que por uno toman helados. Licores y dulces los demás mientras, que el hero si acaso chupaba el dedo de la criandura. Es cosa triste. Yo no sé cuántas cintas de bautizo, sin mondas, guardo desde que asisti a tomar la cerveza cada vez que cristianaban a un semejante.
Y nadi sablo que mi recrea registrar estas reliquias, como yo las lamo. En la manera de doblar las cintas estriba uno de los mayores atractivos, Persian con decorations de una legión cualquiera. Pero hoy el registro civil el bautizo va perdiendo su importancia por más que todavía hoy serve para borrar el pecado original, pero ya no es lo que era antes. Hoy los bautizos apenas se celebran. Unos dicen que es por la situación del país, pero es porque la religión va perdiendo terreno. Wenceslas Galvez, Cubano. Chapter footnotes. Equals daba gusto, equals it was pleasant, it was a pleasure. Equals el santo del patrono de un pueblo. Equals it was customary to give towns and villages the names of saints, called thereafter their patronos. The anniversary of that particular saint is set apart in the local calendar for celebration. Equals si a mano veen, equals if thought desirable, if desired. Mondas en cintas, o en cartulinas. Equals refers to the old custom of distributing specially stamped souvenir medals of gold or silver among the guests at a child's baptismal feast. Equals undiagrammed equals a great occasion, a red letter day. Variant, equals undia de dias equals. Equals para converters en cristiano. Equals it is a common saying that the child is a Jew before being baptized, and a Christian after the ceremony has been performed. Equals el pecado original, equals original sin, the sin of Adam. Equals in tratanta faja, equals in many innumerable wrappings. Equals a pierna suelta, equals in blissful unconsciousness. Equals pork iso de que, es cosa trist, equals because all that business of eating ices while is rather a sad thing to contemplate. Equals si acaso equals at the most, perhaps. Variant, equals a lo sumo, si algo chupaba, era el dedo de la criandura equals. Registro civil, equals the Bureau of Vital Statistics. A government institution for the registration of births and deaths and the performing of civil marriages. Equals por masque, equals although. Equals va perdiendo terreno, equals is losing ground. Los carnavales de antaño. Al que la tarde, si vea venir, en una u otra dirección, una comitiva, precedida y seguida de una turba de muchachos. Eran los jugadores de alto tono, la juventud dorada de Montevideo, que salía a jugar por lo fino, con cascaras de cera y cartuchos de confites. Era de verlos, tan ufanos y alegres, con sus garibaldinas azules o rojas, pantalón blanco, boda de charol e la granadura, lujosa faja de seda, y en la cabeza una boina graciosamente achatada hasha un lado. Ali era el salir aperieradamente las senoritas a los balcons armadas de sus jarros, echando agua con una mano sobre aquellos peripustos donceles, y defendiendos con la otra de los proyectiles que ellos les erjaban, con toda mesura, a berjar, para no lastimarles. Aqueaquis pius, no si cobard, decía una dirigiéndose a alguno de los campeones. Me acercaré si usted me tira, esa flor quetain en la cabeza. Alava, venga recogerla. Que la flor bajo los balcons, aperierbase el caballero a levantarla, y cuando con una amable sonrisa iba a saludar a la duna, recibía en el rostro un torrent de agua que le enseguida y hagaba. Disgracia que él trataba de disimular diciendo con toda galantería. Como ha de ser, no hay rosas en espinas. Y así seguía el jugo por largo rato, ellos aguantando un diluvio de agua que los dejaba ensapados. Y ellas recibiendo los huevos de cera, que se estrelaban en sus manos, perfumándolas con exquisitas esencias, no sin que de vez en cuando se oís a alguna gritar. Puff está pedrido. Cuando ambos beligerantes quedaban y rendidos de la refriega, empezaba la parte galante de la fiesta. Los caballeros erjaban a manos linas cartuchos de confis, y aje era el gritar y manotar de los chicuelos, que estaban a los desperdicios, lanzandos en masa sobre la vereda cuando algún cartucho no legaba su destino. Impugndos, patendos por agarrar la codiciada presa, mientras los jugadores hacían toda clase disfusos para berjar las coronas que en cambio de los confites les levían. Retribuyendo ellos todavía el obsequio con cajas especiales,
de antemano destinadas a fulana y azutana. A quins las enviaban por medio de sus servients. No atreviendos a cor el alber de que al erjarles, que essen, entre la turba multa de repisos, que andaban a casa de gungas. Muchas veces, cuando las heroínas estaban ya muy tranquilas haciendo el recuento de los regalos, y narrando los episodios del combate, si vean de repente sorprendidas, invadidas por un grupo de intrépidos que iban a librar batalla dentro de sus propias trincheras. Gritos, cerramientos estrepitosos de puertas, vidrios rotos, répliques de las jugadoras a un rincón, y protestas de los dueños de la casa tal era el comienzo de la lucha. El campo de batalla era la sala prudentemente disimulada desde el día interior, sin alfombra, sin cortinas, sin ningún adorno, en fin, más que la gran tina del bono colmada de agua, el bono de ciento, la tinaja, los tacos grandes de la cocina. Y todo cuanto cacharro pudiera servir para tener mucha agua a mano. Repustas las ninas del susto, emprendian el ataque previstas de sus jarros, pues buen cuidado tenían de no dejar sus armas para que el enemigo las aproveche. Defendientes los hombres como podían, con las manos, con los sombreros, con lo cuales que al alcance, pero generalmente acababan por quedar vencidos. Porque es irresistible una carga de jugadores de aces, que se calientan en la refriega y ya no mueren para atrás, argando agua mientras tienen agua, y concluyendo a jarazo limpio cuando ya no tienen con que majar. Escarientes las exaltantes como podían, perseguidos hasta en la escalera, por la servidumbre que hasha de reserva a las patronas. Pero frecuentemente sucedía que el menos listo o el más aturdido quedaba solo, encerrado dentro de un círculo femenino que, no por serlo, era menos terrible, y entonces pagaba él a calaverada por él, y por sus compañeros. Estaba atard con un jarro de agua en los ojos, aquella la plastin casquetindol un bal de lino en la cabeza, la otra la pelisca de un brazo, tirnia la demasa la de las orges, hasta que, entusiasmadas de veras, cargan las cuatro con él, y a pesar de sus menatadas y patelios, le zambulan dentro de la tina, y de buna gana la hegarian si la oportuna intervención del dueño de la casa, no pusis fin a la gresca. Como saldría de mojino y que acontecido, el zarandero exaltante. Es cosa que, yo el lector sobradamente se imaginará. Daniel Munoz, Uruguayo. Chapter footnotes. Equals carnaval, equals carnival. Name given to the 3-day celebration preceding Ash Wednesday. During this time, numerous lively skirmishes took place in the streets between young men and women, in which they squirted water or perfume at each other. Besides the ordinary receptacles for holding liquids, a variety of syringes and rubber bulbs were manufactured for use during these contests. Particularly popular in former days was the pomo, a tube almost exactly like the tubes used today as containers for toothpaste. The eggs mentioned by the author were of wax and filled with water. Real eggs, however, were sometimes used. In the large cities, squirting water was forbidden about 20 years ago, but the custom still persists in the country districts. Equals al la equals at dusk, at nightfall. Equals de alto tono, equals of the best families, high class. Equals juventud dorada, equals gilded youth. Equals por lo fino, equals in order to be in style, as the last touch of elegance. Equals boda de, granadura, equals patent leather boots, grenadier style. Equals ali era el, equals there was, there could be seen. Equals con toda mesura, equals aimed with care. Equals para no, equals so as not to, in order not to. Equals a la va, equals there it goes. Equals como ha de ser, equals how else could it be, it can't be helped, never mind. Equals no sin que, equals although. Equals a manos linas, equals by the handful. Equals que estabina, equals to whom fell the leftovers. Equals correr el alber de que, equals to run the risk of there. Equals la turba multa, equals the riotous crowd. Equals a causada, in search of lucky finds. Equals libros batella, equals to give battle. Equals tina del bono, equals a portable bathtub. Equals bono de ciento, equals sits bath. Equals no murin para atrás, equals do not think of retreating. Equals a jarazo limpio, equals with the empty pitcher.
Equals de veras equals thoroughly aroused or excited. El luto. Ya han pasado dos meses y las niñas están cansadas del encierro. Y habrán algún tanto y por un momento. Un postigo, para ver algo de la cal y war el órgano, que toca en la esquina, o en otra parte. Que bonita danza, Luisa. Que bonita. Y abrazada una hermana a la cintura de la otra, principian un sedazo. Ninas, por Dios grita su madre todavía no es tiempo. Maldito luto dice Luisa. Maldito contesta Elena. En estos momentos entrada. Emelina, la vecina de al lado, que tiene reunión en su casa con motivo del bautismo de un niño. Vecina le dice a la madre de las niñas, traigo un empino con usted. Si está en mi mano. Yo lo creo. Esta tarde si botas a mi decido y es precise, que Luisa y Elena vayan a divertirse un rato. Impossible el ludo. Y van a morirse las pobres niñas de tristeza. Hasta cuando han de sufrir. Es preciso, vecina, que considera usted que son jovens, y que to do no ha de ser penas en este mundo. Además, en casa no hay más que una reunión amistosa, de familia, algunas muchachas del barrio y nada más. Si bailará con la música del piano y si cantará, por jovens decentes, alguna casita. Que tiene eso de particular. Es verdad, Emelina pero el ludo que tiene que ver el ludo. Además las niñas no van a bailar ni a cantar. Que dirán los que las ven. Eso tiene remedio, estarán ocultas en el primer cuarto y desde ali lo verán to do. Pobrecitas. Y los de la cal que las ven pasar a su casa de Emelina. Eso también tiene remedio, que si visten ahora que es medio dia, y nadie las ve. She mamá dice Elena. She mamá dice Luisa. Y usted también va, vecina aneda, Emelina a la viuda. Yo exclama está admirada las niñas, pase, que al fin son jovens, pero yo, que lo cura. Mamá, si tú no vas, yo tampoco dice Luisa. Na yo tampoco agrega Elena. No tienen ustedes, más que vestirse de blanco, y echarse, un panulo negro por los hombros propuso de Emelina. Eso no, exclaman todas de ludo riguroso. Todavía no es tiempo para otra ropa. Como quieren, contesta de Emelina pero pronto, vamos pronto, a comer en casa, de modo que estén ustedes a la antes del bautismo. Y si vicen de ludo riguroso, y de una carrerita, pasen a casa de la vecina. No sin advertir antes a los criados, que tengan buen cuidado de no abrir los postigos de la ventana. Y que no canten ni permiten ruido. Que es eso? Les pregunta en la cal un amigo importuno, señalan doles el traje. Mi pobre Juan contesta la viuda. Mi papedo Annie Delina. Mi pedrecito exclama Luisa. Pues les acompaño en su sentimiento, dice el importuno, dijandoles libre el paso. Valerio Cubano. Chapter footnotes. Equals maldito ludo, equals confound, or damn, morning. Maldito, is a familiar expression in Spanish which is not under the social ban to which its English counterpart is subjected. Equals la vecina de al lado, equals the next door neighbor. Equals si está en mi mano, equals if it is in my power. Equals to do no ha de ser penas, equals grief is not the only thing. Equals jovens decents, equals respectable young people. Equals que si visten, equals let them dress now. Equals medio dia, equals middle of the day. Equals las niñas, pace, equals the children may possibly go. Equals ludo riguroso, equals the deepest mourning. Equals de una carrerita, equals raced, ran. Equals tengan buen cuidado de, equals be very careful to. Equals les acompaño en su sentimiento, equals you have my sympathy, I condole with you, el bambuco. Para apreciar el bambuco debidamente, es menester warlo en instrumentos de cuida, bandola, tipple y guitarra, y si a esto si la agrega pandereta y chacho, el efecto es irresistible. Este último instrumento consiste en una caña delgada de guadua, de 45 centímetros de longitud, cerrada en sus extremos con pergamino y unos cuantos granos de maíz, adentro. Produce un sonido seco y nervioso, y serve para marcar el compás.
Hasha un lado del espacio libre servia de salón, colocarance una docena de muchachas guapísimas. Irán les perges. En esto se adelanto uno de los mozos, si dirigió a una de ellas, y a guisa de invitación hizo una lidravenia. Que hermoso par de figuras. Él, fuerte, musculoso, de modelos desembrazados como todos los habitantes de las tierras cálidas, ella, garbosa y elástica, el pecho morbido, el tal simbrador, morna como andaluza, de mejillas frescas y ojos negros. La muchacha, con un brazo en jerez, quedó el otro sosteniendo la falda, avanzó sonriente y magnífica, y se detuvo. El galán se apartó, y entonces empezaron verdaderamente los movimientos vivos y agitados de esta danza. Principia el hombre con un paseo hacia la perja, como para invitarla a la cid y la sigue. Y hacia los manillos de la música, ejecutan varias figuras en que, y si return destinosos, y si buscan y si acercan. Pero al tiempo de encontrarse la mujer de una media vuelta y huy entonces el hombre la sigue siempre, hasta que, después de un zapadio final si return, y una nueva perja ocupa el puesto. José Miguel Rosales, Colombiano. Chapter footnotes. Equals instrumentos de cuerda, equals stringed instruments. Equals tierras cálidas equals, or equals calients. Equals name given in tropical America to the low coastlands, river plains, and valleys. Equals brazo en jerez, equals arms akimbo. Equals una media vuelta, equals a half turn, el dia de muertos en mi pueblo. En los hogares del pobre, en las calles y plazas de mi pueblo, en los senderos que conducen a la huerta y a la montana. Hey, antes de llegar el dia de muertos, un movimiento inusitado y extraordinario. Diríais que se prepara una gran fiesta en la cual deben tomar parte todos los corazones. Por donde quiera se ven ramos y coronas de flores. Cirios de blanquísima sierra, tindecillas donde se venden frutas secas. Pan blanco sin levadura salpicado de manchitas rojas y azules, taquers de maíz y pastas dulces de leche, para las ofrendas que deben ponerse en los sepulcros el dia de November. El ambiente se perfuma con las rosas y esencias traídas de los bosques, y en el atrio de la parroquia, en las puertas de las casas. Enormes ramas verdes indican que va a renderse culto a la memoria de algún muerto. Entretanto, levantéis en la humilde nave de la iglesia el catafalco para la misa de difuntos. Monumento fúnebre, triste y severo, que servirá para avivar más y más en los corazones de los asistentes, el fervor piadoso y la unción de que han menester en sus oraciones. Victoriano Agros, Mexicano. Chapter footnotes. Equals el dia de muertos equals, or equals de difuntos, equals All Souls Day. In Catholic and Anglican churches, November 2nd is devoted to honoring the memory of the dead, and it is rigorously observed in all Catholic countries by all classes of society. Equals Missa de Difuntos, equals the special Mass on All Souls Day. Equals que han menester, equals which they needed. Variant, equals que necesitan equals noches del Colón. Las noches del Colón, las noches de los grandes estrenos, de las grandes funciones de gala, de los grandes debuts, como todo el mundo, yo había naturalmente oído hablar de todo eso. Sabía por las jurat, por los boden, por los clemenso, que comparadas con ellas las noches de la opera parisiense resultan menos luminosas y menos estreladas. Sabía que sus millers de espectadores representan, en los días de lino, la masa más considerable de navias pecheras y de brazos marmorios que se vi en el mundo. Pero todo esto, quizás por la misma solemnidad de su renombre, perciem de lejos hecho más para sorprender que para seducir, y pensando en ello imaginabem algo como un vano alarde de magnificencia argentina destinado a apader al universo. Pero fae el entreacto, el primer de los entreactos, lo que para mí constituyó el verdadero espectáculo de la noche. Que luz, que esplendor, que lujo, todos los esmaltes y todos los oros de las decoraciones palidician ante aquel derroche de matices vivos. Y no era un derroche de joyas, no era una riqueza fácil y de gusto dudoso lo que constituía tal iluminación. Menos pedrerias creo, haber visto, en la formidable sala, que en cualquier teatro de Montmartre. Eran las esmaltes frescos de las mejillas,
Eran los alabastros de las manos, eran los zefiros y las turquesas de las pupilas, eran los mármoles de las gargantas, y eran, además, los oreos reflejos de las cableras rubias y las sombrías mages de las cableras negras. Y eran, en fin las gasas, los tulis, los encajes, lo que hasha el cuadro mil veces más grandioso, y más gracioso. Y más rico también, que todos los que hasta entonces había yo visto. She ni en la Opera de Paris, ni en el Real de Madrid, ni en el Covent Garden de Londres, ni en ninguna parte nunca, pero nunca, tan bello, tan inmenso florecimiento había animado ante mis ojos las clásicas corbels de un teatro. Todo era impeccable, y al mismo tiempo todo era amable. Un grand y discreto y dulce soplo hasha angular los talos de mil matices, sobre el fondo, rosa de los cortinages, y el oro grave de las molduras. Era la vida, era la noble vida de todo un universo femenino. Y por una especie de milagro, que honra a los argentinos. Hubierais dicho que los hombres se habían puesto de acuerdo para desaparecer, poco a poco, haste no dejar en los palcos, sino los ramelites de damas color de abril, de damas flores. En el gran panorama que habría hecho larga y místicamente palpitar el alma del caballero Lohengrin. Enrique Gómez Carrillo, Guatemalteco. Chapter footnotes. Equals las noches del Calán equals. Equals las Huret, los Baden, los Clemenceau. Equals the article here suggests the plurality implied by the existence of many other authors of the type of those mentioned. Compare with los Whittiers. See Roman 17, 12. Dias de Lino equals the days when the theater is crowded. Equals Niveas Pecheras equals immaculate shirt fronts, refers to the men in the audience. Equals vano alarde, useless boasting of, idle boasting of. Equals a pater equals astound, from the French. Variance equals sorprender and candeler equals. Equals to do's los aros equals all the gold. Variant equals to do el aro equals. Equals de gusto dudoso equals of doubtful taste. Nunca pero nunca equals never no never. Equals corbet equals from the French. A clever play upon the words corbel, the architectural term for the supports of the various tiers of seats, and corbel, a basket of flowers. Equals de to do un, equals of a whole. Equals si habían puesto de acuerdo para, equals they had agreed to. Cabalgata. A medida que van descendiendo si acreciente el calor, si gigante la naturaleza. Un bienestar intenso, un regocijo palpitante, vigoroso, pers filtrarse un mismo tiempo en la savia y en la sangre, en los árboles y los corazones. Si acercan al río, cruzan el puente entre un redoble de cascos. Salen a una planada cubierta de árboles frutiles, en donde el río blanco y el río negro se encuentran, si abrazan confunden sus aguas en el estrépito de sus ondas. Todos, en una explosión de libertad y de entusiasmo, cantan, estalan encarcajadas, corren por la planicie, hacen jurar los caballos empapados en sudor, remolinean en grupos apretados, arrancan a manos linas sartos de flores, descajan los racimos de pomerosas, se embriagan en la fragancia de los limoneros, se errajan panados de azahares, y hacen rodar por la grama el aro de las naranjas. Las emanaciones potentes de la tierra penetran en los pulmones, el vigor tropical sub a la cara y, unido a la alegría de la fiesta. Les enciende las scenes, los envuelve en una atmósfera vibrante que a las arterias pulsaciones de fiebre. La excitación de la alegría los fatiga, la tensión del entusiasmo se afloja, la energía para el placer se ablanda, la voluntad se desli, y entonces un bajo de sopor. Una onda de languidez y de ternura los envuelve, los penetra, los sumerge dulcemente. Lorenzo Mariquin, Colombiana. Chapter footnotes. Equals un redoble de cascos, equals resounding hoofbeats. Equals a manos linas equals by handfuls, la quina. La quina, fabricada generalmente con una caña peculiar de las montanas, del Perú. Mide media vara de largo y 2 tercios de pulgada de diámetro. Abierta por sus dos extremos, con la embocadura formada por un recorte en forma de rectángulo. Pero cuyo lado superior está eliminado y el apuesto está cortado,
como en los clarinets, hacha el ulterior y en forma de chaflón, tiene cinco agujeros en la parte superior y uno al costado, por cuya razón solo produce semitonos fúnebres. Los indios introducen algunas veces una parte de la quina en canteros de barro, hordados ex profiso. Por medio de esta operación, las melancólicas voces de la flauta americana adquieren una resonancia y una tristeza imponderables. El yaraví o jaraví, que se canta acompañado por la quina, existe como está en la época de la dominación de los incas. Los tocadores de quina ejecuten dos inolvidables para el cuales capas de percibir dentro de tan imperfecto instrumento, el alma salazante del indio triste. Una de las quinas leva el canto y otra el acompañamiento, o la primera es una especie de reclamo, al cual responde la segunda a la distancia. Es imponderable la sensación que produce el diálogo de las flautas, cuando se la escucha en la montana. Espera como el camino de la vida, y en una noche nebulosa como el destino del músico destachado. Santiago Estrada, Argentino. Chapter footnotes. Equals quina, equals reed flute used by the Peruvian Indians. Recuerdos de Tibicuy. Salió bien pronto la procesión. El pueblo se prosternó respetuosamente, y no se oía sino el canto sagrado, el alegre tenido de las campanas, y el tamboril y el pito de la danza, que iba bailando delante del Santo Sacramento. Entonces empezó a arder en castillo de pólvora, preparado para la primera estación. Dos indios de la danza fingeren que con los rostros contra la tierra. Al cesar el ruido de la pólvora, volvieron a levantarse y continuaron ágiles y alegres su incansable danza. Pero cuantas veces se quemaron castillos o rutas, ellos repitieron aquella expresiva pantomima. Confieso que no pude resistir la impresión que me causó aquella escena. Mis lágrimas corrieron al ver la inocente y cándida alegría con que los descendientes de los antiguos dueños del suelo americano renuevan en una pantomima tradicional la imagen de su destrucción. El recuerdo ominoso y amargo del tiempo en que sus abuelos fueron casi exterminados y vilmente esclavizados por aquellos hombres terribles, que en su concepto manjaban el rey. En el transcurso de más de 3 siglos estos, hijos degenerados de una raza valiente y numerosa, ignorance de su origen, de sus derechos y de su propia miseria, celebran una fiesta cristiana contrahachando momentáneamente los usos de sus mayores y siren representando el terror de sus padres en aquellos días ciegos, en que sus opresores los aniquilaban para former colonias europeas sobre los despojos de una grand y poderosa nación. Josefa Acevedo de Gómez, Colombiana. Chapter footnotes. Equals del Santo Sacramento equals the Holy Sacrament, the host carried in the procession. Variant equals el Santissimo equals Castillo de Pólvora equals fireworks. El Pachero y el Asado en el Plata. El Pachero ha cuidado como resumen de todo que el ama de casa tiene mano. Carne de buey, espigas de maíz tierno, zapallo, papas zanahorias, tomates, arroz y pimientos se dan cita en la marmita y aparecen en la mesa, en una mezcolanza abundante y burguesa, al que hacer los honors sin escrupulo. Sin que nos metamos a criticarlo, este plato español ha conquistado su carta de naturaleza y se ha convertido en plato nacional. Es también el plato cotidiano. Es tal vez este su defecto, pero es también seguramente su mérito. Dichosos los pueblos que pueden comer el pachero dos veces al día quages, el que quiera de esta monotonia muy alimenticia. El pachero es en suma el gran recurso culinario del país. Contiene la solución del problema de la vida para todos, y todos pueden procurárselo, satisfaciendo el apetito de toda su familia con 20 centavos próximamente. Las mismas gentes ricas tienen a este modesto plato nacional tal y pigo, que cuando viajan por Europa, la ausencia del pachero destruye en parte el encanto que produce la cocina sabia. Y si consideran dichosos si logran encontrar en alguna parte el recuerdo de la patria ausente y del hogar abandonado en medio de los cálidos vapores que aquel exhala. Este plato nacional tiene por todas partes un compañero obligado, el asado. Pero es preciso que este asado reúna ciertas conditions. Primeramente es preciso
para lenar las condiciones de saber decido, quel pedazo si cortado, en las partes firmes de la pierna del buey, ali donde la carne es más resistent. El carnero en la ciudad está enteramente prescrito y nunca ha sido admitido a figurar, bajo ninguna forma, sobre la mesa de un criollo, respetuoso de la tradición. Animal largo tiempo destinado, no se ha levantado a los ojos de los criollos del largo, abandono, en que vegetaba hace en un cuarto de siglo. Por el contrario es muy buscado de los extranjeros, y por esta cosa el consumo aumenta extraordinariamente. En los campos hay que contentarse con él, pues no se puede por todas partes sacrificar el ganado mayor para la alimentación. De todas las partes del carnero, la más destinada es la pierna y, en realidad no dejan de tener razón para ello. El rebaño se cría en libertad en una vasta extensión, que no es nunca menor de 250 hectáreas. Por ali corsuguisa, marcha y circula sin conocer nunca, ni aun en el invierno, el reposo del establo. Estas grandes marchas dan a la fibra de esta parte carnosa una resistencia poco agradable y en gusto diferente de la del carnero, criado en países donde la propiedad está muy dividida y donde es de regla la estabulación. Emilio Darroch Francais. Chapter footnotes. Equals puchero, equals a classic dish in Spanish-speaking countries, composed of meat and vegetables boiled together, the equivalent of a New England boiled dinner. It is also called cocido, hervido, cazuela a la podrada. Equals sin escrupulo, equals without stint, heartily. Equals sin que nos metamos a, equals without presuming to criticize. Equals la cocina sabia, equals good cooking, wholesome food or diet. Equals muy buscado de, equals very much sought for, very much liked by, variant, equals buscado por, equals. Equals no dejan de, equals are not without. Equals a su guisa, equals to their heart's content. Equals es de regla, equals it is customary, el hojalater. Dotado nuestro tipo de una actividad siempre crescent, recorre con sus ladas to dos los pueblos de la isla, sin dejar en el intermedio una hacienda, un barrio, un caserío, una sola choza que no visite. Concluida una expedición, vuelve al instante emprender otra, sin detenerse más tiempo que el necesario para completar su nueva carga de embudos, cafeteras y farolles. Cual otro judio errante impulsado por la secreta voz de su codicia anda sin cesar, levando el cargamento en las espaldas, a guisa de caracol. Y no se limitan sus funciones a comprar, por ejemplo, una lata en 4 reales para venderla después en 4 duros. No cenar. Además de esto suele dedicarse a soldar lo despegado, remendar lo roto y a enderezar entuertos y aboligeres, siempre que se le pague como corresponde. También suele comprar calderas, palas y sartines viejas en una parte de la isla, para venderlas por nuevas en la otra, si es que no logra colocarlas en la misma parte donde las adquirió. No está bien averiguado si el hojalatero come, bebe, fuma y satisface, en fin, las demás necesidades de la vida. Pero lo cierto es que no se permite gastar dinero en cosas tales. No quiere esto decir que las desprecie, ni que de ellas se prive en absoluto. Que no es el tan discortés y mal criado para negarse a comer con quinlan vida, ni a fumar un tabaco cuando se la ofrece, ni a tomar una copa cuando hay alguno que la convide y pague. Paisano, al fin, diverti y dynasty, nuestro tipo tiene también sus ribetes de filarmónico, y cuando camina por despoblado suele tocar la sinfonía, cantando al mismo tiempo en alta voz el himno de Garibaldi, el adio de la partenza, o el alma enamorada. Su language no es italiano ni español, aunque participa de ambos. Es una graciosa mezcolanza de palabras españolas italianizadas y viceversa, formada por el para su uso particular. Puede decirse, pues, que habla en hojalatero. Manuel Fernández Juncos, Puertorriqueño. Chapter footnotes. Equals enderezar entuertos. Equals this expression is usually employed in a figurative sense. Equals entuerto, equals grievance, wrong, affront. Equals siempre que, equals always provided. Variant, equals con tal que equals. Equals venderlas por nuevas,
equals sell them as new. Equals lo cierto es que equals it is clear that. Variant, equals la verdad es que equals. Equals no se permite, equals note the use of reflexive. Equals no quiere esto decir que, equals this does not mean to say that. Variant. Equals esto no significa que equals. Equals mal criado equals ill-bred. Variant, equals mal educado equals. Equals fumer un tabaco, equals to smoke a cigar. Equals tomar una copa, equals to take a drink. Variant, equals echar un trago equals. Equals al fin, equals nevertheless. Mi educación. Tenía mis libros sobre la mesa del comedor. Apartabelos para que servieran el almuerzo, después para la comida, en la noche para la cena, la vela se extinguía a las 2 de la mañana. Y cuando la lectura me apasionaba, me pasaba 3 días sentado registrando en el diccionario. 14 años he puesto después en aprender a pronunciar el francés, cuando he hablado hasta 1846, después de haber legado a Francia. En 1833, estuve de dependiente de comercio en Valparaíso, ganaba una onza mensual, y de ella destinaba media para pagar al profesor de inglés Richard. Y dos reales semanales al sereno del barrio para que me desperdes a las 2 de la mañana a estudiar mi inglés. Los sábados los pasaba en vila para hacerlos de una pieza con los domingos. Y después de mis y medio de lecciones, Richard me dijo que no me faltaba y sino la pronunciación, que hasta hoy he pedido adquirir. Fuime copiapo, y mayordomo indigno de la colorada, que tanta plata en barra escondia a mis ojos, tradujo volumen por dia la 60 de la colección completa de novelas de Walter Scott. Y otras muchas obras que debe a la oficiosidad de Mr. Eduardo Abad. En 1837, aprendí el italiano en San Juan, por acompañar al joven Rossin, cuyos talentos comenzaban desde entonces a manifestarse. Ultimamente en 1842, redactando el Mercurio, me familiaricé con el portugués, que no requiere aprenderse. En Paris me encerré 15 días con una gramática y un diccionario, y tradujo 6 páginas de alemán, a satisfacción de un inteligente a quin dilección, dejandom desmontado aquel supremo esfuerzo. No obstant que crea haber cogido y la estructura del rebelde idioma. Domingo F. Sarmiento, Argentina. Chapter footnotes. Equals me pasaba, equals note reflexive form. Variant, equals pasaba equals. Equals en vela, equals without sleeping. Variant, equals sin dormir equals. Equals para hacer los de una pieza, equals to make them a part of. Equals que no me faltaba yacino, equals that I lacked only the pronunciation. Equals que hasta hoy he, equals which to this day I have not. Note that the phrase is affirmative in form although negative in meaning. Equals hasta hoy he pedido, equals. Equals mayordomo indigno de la colorada. Equals the latter was the name of the mine in which Sarmiento served as foreman or manager. Equals a volumen por dia, equals a volume a day. Variant, equals a razón de un volumen por dia equals. Equals Dr. Guillermo Rossin, equals who later became one of Argentine's greatest statesmen. Equals comenzaban desde entonces, equals were then just beginning. Equals El Mercurio equals this was, and is still, one of the great dailies in Chile. Equals a satisfacción de, satisfactory to the satisfaction of, el liner. Sus ocupations principales son la crianza y pastoreo de los ganados, la pesca y la caza. Si bien algunos cultivan pequeñas portions de terreno para obtener raíces comestibles. Esta vida activa y dura, sus marchas continuas y su necesaria frugalidad, desarrollan en ellos gran fuerza muscular y una agilidad extraordinaria. Pobres en extremo y privados de toda clase de instrucción. Carecen de aquellos medios, que en las naciones civilizadas aumentan el poder y disminuyen los riesgos del hombre en la fina de la vida. Apoyo sobre el caballo, que ha domado el mismo, el dinero, a veces en pilo, casi siempre con malísimos aperjos, en las escape y destrument el toro más bravio, o lo deriva por la cola, o a usanza spinola, lo capia con singular dinero y brio. Un conocimiento perfecto de las costumbres y organización de los animales del agua y de la tierra.
les hein senato no solo a precavers de ellos, sino a erstrar sus furores. Acostumbrado al uso constante de la fuerza y de los artificios, para defender su existencia contra todo lineage de peligros, es, por necesidad, astuto y cauteloso. Pero injustamente si la ha comparado en esto a los beduinos. El lanero jamás hace traición alque en él se confía, ni cares de fi y de honor como aquellos benditos del desierto, debajo de su techo recibe hospitalidad el viajero. Y ordinariamente si le vi rechazar con noble orgullo el precio de un servicio. Rafael Maria Baralt, Venezolano. Chapter footnotes equals lanero, equals name given to the inhabitant of the plains, particularly in Venezuela. Equals si bien, equals even although. Equals pobres en extremo, equals extremely poor. Variant, equals extremidament pobres equals. Equals en pilo, equals without saddle, bareback. Equals a usanza española, equals after the Spanish fashion. Equals to do lineage do, equals every kind of, la mujer hispanoamericana. El sentimiento de la maternidad domina, en la mujer de la Hispanoamérica. Cierta filosofía pretende que ese sentimiento no es más que instintivo. Que no se encuentra con el carácter de pasión, más que en la mujer primitiva, y del que se despoja la mujer de la civilización refinada. Elevándose así por encima de la vulgaridad de sus congeners, y limitando sus ambiciones a la reproducción, por raros ejemplares, de sus altas cualidades de raza. La mujer no se ha contaminado con estas doctrinas. Cifra una especie de orgullo, en rodars de una numerosa descendencia. Por una extraordinaria condición de su naturaleza cada vez sea más rejuvenecida después de las dolorosas pruebas de la más alta función social, primer en importancia, en un país donde solo el aumento de población puede asegurar su civilización. En el plata no dominó la influencia del cura. Este si hala muy lejos de desempeñar el papel que, a causa de la mujer, ha conquistado en los otros países católicos. Los conventos de monjas son raros y las profesiones no abundan, al contrario de lo que en Chile sucede, donde las comunidades de mujeres se multiplicaron desde el origen de la colonia. Serviendo asilo a las mujeres, demasiado numerosas para una población masculina constantemente diezmada por la guerra con los arcanos. La inmigración proporciona continuamente a Buenos Aires un gran número de hombres adultos, siempre bastante considerable en relación al de las mujeres indígenas. Las pocas mujeres que generalmente con el carácter de esposas trae la inmigración llamadas ni han hoy día han legado al 10% total de los inmigrantes. Emilio Derrox francés. Chapter footnotes equals cierta, a certain school of philosophy, certain philosophers, el triste y la vitalita. El triste que predomina en los pueblos del norte, es un canto frigio planadero, natural al hombre en el estado primitivo de barbarie, según Rousseau. La vitalita, canto popular con coros, acompañado de la guitarra y un tamboril, a cuyos redobles se reúne la muchedumbre y va ingresando el cortillo y el estrépito de las voces, mi perseridado de las indígenas, por lo he oído en una fiesta de indios en Copiapo en celebración de la Candelaria. Y como canto religioso, deep sur antiguo, y los indios chilenos no lo han de haber adaptado de los españoles argentinos. La vitalita es el metro popular en que se cantan los asuntos del día, las canciones guerreras. El gaucho compone el verso que canta, y lo populariza por la asociación que su canto excite. Chapter footnotes equals según Rousseau, equals according to Rousseau. Equals la Candelaria, equals Candlemas 2D of February. Variant, equals Fiesta de la Purificación equals. Equals los asuntos del día equals everyday matters, everyday happenings el gaucho. Entrechen individuos agrupados en el campo, si conocerá inmediatamente a un verdadero gaucho por más pobre que él sí. Su caballo ensalado con esmero, tuzado y acepelado. Su persona limpia, sus prendas de vestir colocadas con gracia sobre el cupo. Sus cabelos y barbas largos, pero peinados y cuidados, y en fin, aquel atrevido y simpático a la vez, que pers decir a todos. Yo soy el dueño de la tierra,
ustedes no son más que gringos, es lo que le conocer. El gaucho solo es amigo de sus amigos, es decir de sus iguales, y a los demás o los respeta o los desprecia. Los respeta si son intelligentes o bravos, los desprecia si son simples, cobards o hablantines. Por lo general el gaucho es reservado y comedido con las gentes que no conoce, el temer de decir algún disparate que le deje en ridículo, le contiene de hablar ante extraños. Como él mismo lo dice, no de conocer su yugo a dos tierns, lo que equivale a expresar que solo acostumbra a abrir juicio sobre lo que sabe y ante personas que trata de continuo. La guitarra y el canto lo divierten sobremanera, y es capaz de escuchar sin fastidio durante una noche a un guitarrista. Para alabar o para vituperar las personas o las cosas, tiene recursos de lenguaje, giros poéticos, expresiones originales que hieren los sentimientos, penetrando de un modo especial en la inteligencia. Sin cuidarse de completar sus frases, las anuncia por medio de comparaciones y de referencias, que a pesar de sus sencillas vulgar, tienen comúnmente un alcance profundo. Así para expresar que un hombre es valiente, dice él, es como las armas, que un hombre es vivo, que es como la luz, para hablar de una mujer linda, es como las estrellas, para indicar un caballo rápido, es como aguila, para elogiar a un individuo firme que no cede los embates de la mala fortuna, es como cuadro. Cuando habla de su caballo la lama mencarán, a su mujer la china, a sus amigos a parceros. A los muchachos del campo, cherubones. Si el entusiasmo alguna aventura heroica, que le cuentan demuestra su admiración por el hero con esta exclamación. Ah, crialo! Si el ner algún lance en que un jinete bien montado, evito un sablazo o una lanzada, le dando el caballo, dice que sosleo el pingo. No dice tom usted, sino vele. Al mate la lama el verde, a los trajos de cana o de ginebra gorgoritos, al telegrafo eléctrico, el quismoso, al fercar el encinal de admiración, el barbero. Pero donde goda to do el repertorio de sus dichos, es en la enumeración de las cualidades de un caballo que estima, y así dice. Es acidito para andar, es el peón de la casa, es mi credito, es seguidor en el camino, es liberal por donde lo busquen, a donde quiera endereza, etc. En la conversación familiar, y cuando desea mostrarse cariñoso, si con las cuestan presento con algún amigo cuyo recuerdo le exalta emplea términos de su invención o diminutivos, que den una flexibilidad singular a las palabras. Y si a un hombre entendido en el baile o en la guitarra, o más sobresaliente en el jugo, el canto o las carreras de caballo, la lama, tora. A un amigo de valor personal reputado, si es viejo la lama, vieito quibra, y si es joven indio crudo. A un parendero que para poco en su casa, le denomina hombre gacho, si pregunta su nombre alguno, y est respond, soy fulano para servir a usted a la réplica, para servir a Dios. Si entra a una pulperia y le convida un extraño. Gracias, amigo, a pagar lo que gust. Cuando de las cenas don per cercano, no dice más a la sino, más al asido. Cuando si despide de los que estima, no dice adios, sino adiosito. Cuando quiere afirmar que no conoce absolutamente nada don asunto, dice, no sé cosísima ninguna. Sabres él también en buscar el lado ridículo de las cosas, y sus satiras son a veces divertidas, pero las más de las veces sangrientas. Del hombre que sale poco de su casa dice, como peludo en la cuva, al individuo de ciudad la lama macharango, al extranjero gringo, y en algunos casos nación. Tiene refrains particulars de su cosecha para caracterizar todas las circunstancias de que si ven acuelos, a quins profesa odraza. Cuando alguno o algunos individuos que no son de campo si presenten a participar del asado que hay en el fogón, el gacho que se bien que van a estropar la carne, dice, y quieren los chamangos. A su enemigo lo lama satrada. Al caballo de su enemigo matango. A las armas de un enemigo armas solas. Las tres grandes pasions del gaucho son, el jugo napes, tabahuayqueras, las mujeres y la guerra. Sus vicios son, el mate, el cigarro y el baile. El jugo acorta los largos días de holganza campestre, las mujeres suaves en la esperanza de su carácter seral, y la guerra ejercita su espíritu aventurero. Cuando no juga, enamoro pelea,
Fuma, toma mate, o baila. Sumodo de dormir es un misterio, y haste persquel suno no fus para el una necesidad. Tine el mas completo desprecio por los dormilones, isiis quedalos queduamen siesta antes del medio dia, dice, duamen la siesta del burro, y cuando quier satirizar a alguno que ha sido desgraciado en la guerra, dice que lo agarran durmiendo. El poncho, mi superior a la capa espanola por la facilidad en cubrirse con él, y la desenvoltura en que deja los movimientos. El carapaque avantaja al pantalón, para el hombre que está todo el día a caballo, la bota de potro, fabricada por él mismo, con un curo de ese animal, y comodamente dispuesta para no estrechar. El panulo del culo que serve de adorno y además de filtro para tomar agua en los arroyos y canadas, por cui razón siempre es de seda. El lazo, les voladores y el facón, que serven para defenderse del hombre y de los enemigos. El recado con todas sus pilches que constituyen la silla y la cama del viajero, hacen que el gaucho, ese vestido y pertrechado, leave consigo a donde quiera que vea, sus menesters, su casa y su fortuna. Francisco Baza, Uruguayo. Chapter footnotes. Gaucho, the half-breed native of Argentina and Uruguay, who in character corresponds somewhat to our Western cowboy. This type is almost extinct, but much of its spirit still survives. Por más pobre que, no matter how poor. Prendas de vestir, articles of clothing and personal adornment. Y, aquel equals and that, variant equals y, is equals. De ja and ridiculo, make him seem ridiculous. No do conocer su jugo, does not show his hand of cards, reserved, taciturn. Abrir juicio, to pass judgment upon. Variant, expressar una opinión, es como las armas, he is like the trusty steel. Es como la luz, he is as quick as a flash of light. Es como cuadro, as firm as a squadron of troops. Chino, in the River Plate region a half-breed, white and Indian. Unjanit bien montado, rider mounted upon a good horse, well mounted. Sasleo el pingo, to rein the horse in obliquely to avoid a blow or an obstacle. Pingo, a fine saddle horse. El verde, referring to the color of an infusion of mate. El quismoso, the tattler, the tale-bearer. El barbaro, bold, daring. Acidito para andar, from acido, clean, neat. A horse which is ready to be taken to any public concourse without fear of its soiling the floor. El peón de la casa, alluding to the general usefulness of the horse. Liberal por don lo busquin, referring to the willingness of the horse to make extra trips on any kind of road. Por don lo busquin, to respond to whatever is expected of him. A dond quiera endereza from enderezar, to start walking or running. De valor personal, physically brave. Vieito quibra, old, tried, and true. Quibra is an adjective which embodies all the positive qualities of a gaucho. Que para poco en su casa, who is very seldom at home. Fulano, para servir a usted so-and-so to serve you, a polite response to who are you, or what's your name. Para servir a Dios, to serve God, not me. A pagar lo que gust, provided I pay for what we drink. Como peludo en la cuva. Peludo means here armadillo, alluding to this animal's habit of hiding in its hole. De su cosecha, of his own making, original with him. Chimango, a small bird of prey. Armas solas, with no man behind the gun. La siesta del burro, alluding to the fact that donkeys sleep most of the time, awaking only to eat. Variant, la siesta del perro, el recado con todas sus pilches, rustic saddle with all its trappings. El lacho guapetón. El lacho guapetón, tipo puramente chileno y casi olvidado en el día, era entonces la viva encarnación del caballero andante de los siglos medios. Con poncho y con botas arrieras,
tanto por su modo de vivir cuanto por sus gustos y sus tendencias. Como él buscaba aventuras, como él buscaba guapos a quins vencer, entuertos que enderezar, derechos que entortar y dinchelas a quins agradar. Unas veces con comedimientos y otras veces sin ellos, pues los hubo discomedidos y falons además. Así como el caballero andante no perdonaba torneo donde pudis lucir su galardia y el poder irresistible de su lanza. Primero faltaría el sol que faltara el lacho guapetón en las trillas, en los rodeos, en las corridas de caballos y en cuantos lugares hubis muchachas que enamorar. Chicha que beber, tenadas que war, cagalos que obsequir, generosidad y garbo que lucir, y pechadas y machetazos que dar y recibir. Aunque no fus por otro motivo, que por haber rehusado, beber en el mismo vaso. Vicente Perez Rosel's Chilno. Chapter footnotes. Equals lacho guapaton, equals a sort of cowboy who goes about with a chip on his shoulder. This type is common throughout the entire Spanish-speaking world. Equals lacho equals a spirited young man, equals guapaton equals from guapo, brave. Equals la viva encarnacion, equals the exact image. Equals botas or rieras, equals high cowhide boots worn by cattle drivers going through the mountain passes. Equals primero faltaría el sol que, equals the sun would fail in his orbit before. Equals muchachas que enamorar, equals girls to make love to. Note use of relative equals que equals. Equals aunque no fus por otro motivo que por haber, equals were there no other reason than that of having. Note the use of por before an infinitive. Roman 3. Algunos prohombres de Hispanoamérica, Bolívar. Era un ser exceptional. Tenía decao graco la sabiduría y la virtud. La audacia de gamnon y el perfil heroico de los hombres de la gironda. To do era para y excels, en aquel vestigo extraordinario pertenecent a la raza tan reducida de los predestinados, en aquel arcángel majestuoso, que perche iluminado por la victoria y bendecido por el destino. Sus cartas, sus discursos, sus proclamas, ponen de relieve al hombre de cerebro fecundo y centelente quejizo, de la palabra antorcha, y del pensamiento luminoso penacho. Acaso nadie, teniendo como tenía Bolívar tan multiples ocupations que apenas se le daban tiempo para tomar la pluma o amalgamar ideas, pudiera producir tanta hermosura tanto parafo, sorprendente por la forma y por el fondo, tantas metáforas y imágenes preciosas. Acampanaba al hecho, la expresión. Ponía la bomba y prendía la meca, anaya el material y le añadía el explosivo, tras de la arenga, la arremetida. Y así paso su vida de visionario y divident, mostrando y digandos ver, dando ideas y practicándolas. La persuasión y la discreción del hombre de estado. Las sencillas de Cincinnati, la impetuosidad del guerrero estoico, la serenidad del hombre inconmovable, la mirada del aguila y la guerra del león, la bondad de la paloma y la dulzura del ruiseñor, cada cosa en su oportunidad. Fiero cuando se necesitaba atacar, magnanimo cuando la clemencia se imponía bello, en el rasgo vigoroso, y en la sonrisa suave. Imponent sin dejar de ser humano. Militar que con solo clavar los ojos encendidos dictaba una proclama y ordenaba un exalto. Era un león que careciaba no habrá en millers de años, temperamento, ni fuerza, ni carácter, ni entereza, que sobrepujan las cualidades extraordinarias de aquel adulto del ideal, que tenía los resorts de la concepción y del hecho encarnados en sí. Apto para mandar y apto para ejecutar. Lucho con el desinterés y la pasión de un evangélico, sacerdote, bajado de los cielos para salvar los pueblos. Bolívar era el hero in column que reunía todas las cualidades del genio, sol, y si pudo levar a las nations de la roca, tarpea al Capitolio. Miguel es Carbonel Cubano. Chapter footnotes. Simón Bolívar, general and statesman, born in Caracas, later president of Venezuela, and founder of Greater Colombia, Venezuela and Ecuador, and Alto Peru, and Bolivia. Called the Liberator because he conducted the last battles of the Revolutionary War, 1780–1830. Equals Los Hombres de la Gironda equals the Girondists, a famous political party during the French Revolution. Equals Ponen de Relieve equals reveal. Variants
equals destacan, violan equals quae penasi equals that he hardly, that he scarcely. Variant, equals quae no ladaban tempo sino para equals sin dejardecer equals but not lacking. Variant, equals sin ser por eso inhumano, equals con solo clavar los ojos, equals with but a single glance. Equals de la roca tarpea al capitolio, equals metaphorically, from death to life. Note the inversion of from the Capitoline Hill to the Tarpeian Rock. Retrato de San Martin. San Martin, como ser físico, pasia una figura argante, altava y en to do militar. Había nacido soldado y murió soldado. Alto, morno ancho de pecho, rigido como un sable, su espesa cabellera negra quea on en su edad madra, en enérgicas guedages saber su frente eitzada, según si dejaba ver en un retrato casi juvenil. Que de él se conservaba en la sala del gobierno de la antigua Mendoza. En su vejez peinaba empero, sus canas cortadas militarmente, con la laneza del cuartel. Su nariz era agualna, su barba salient, su boca enérgica, si bien en sus últimos años su espiso bigot, completamente cano, disimulaba la languidez de sus pliegues y la piedad de su dentadura. Su vida entera persia, empero, concentrarse en sus ojos, de un negro brillante y sombrío, en que todas las pasiones persian teners de relampagos, como en los de aquel admirable tipo de belleza guerrera. Su capitán favorito, Las Heras. Benjamin Vicuna McKenna, Chilno. Chapter footnotes. José de San Martin, Argentine general and statesman, liberator of Chile and Peru, 1778-1850. Equals había nacido soldado, equals he was a born soldier. Variant, equals era un soldado nato, equals la sala del gobierno, equals the audience hall or the executive room in the government house. San Martin y Bolívar. El sol que calentó la cuna de San Martin es tibio, en comparación, del que ardió sobre la de Bolívar. Están opulento y mamado en una ciudad capital. Aquel en la severa economía del hogar de un soldado, en una aldea sumptuosa, al régimen monacal de la célebre sociedad de Jesús. El uno tiene por maestro y mentor a un visionario, cuya razón disgranada no conoce freno, al apetito de las novedades. El otro se educa en un colegio austero, bajo la disciplina del compás y la escuadra del geometra. El hijo de Caracas pasia su primer juventud por las plazas de las ruidosas cortes de la Europa extranjera. Mientras el nativo de las misiones gasta sus tiernos años en los campamentos de los ejércitos de un pueblo desgraciado, invadido por un usurpador injusto, y que defiende su independencia esfuerzos de patriotismo y de virtud. Ambos al fin son víctimas del ostracismo. San Martin se retempla y prolonga en el sus días por la resignación magnánima y la digna espera en la justicia futura. Mientras que Bolívar, a semejanza del gran desventurado de la fábula, se deja devorar las entrañas por el buitre de la desesperación. Juan María Gutiérrez, Argentino. Chapter footnotes. Equals la célebre Sociedad de Jesús, equals the Society of Jesus, the Jesuit order. Equals al apetito de las novedades, equals the appetite keen desire for news, knowledge. Equals a esfuerzos de by sheer force of. Variant, equals a fuerza de equals José F. Rivera. Hablanos de Rivera las cualidades nativas de nuestra raza. Desde la astucia del autóctono hasta la caballerosidad del hispano. Y to do cuanto tiene relación con nuestra naturaleza. Desde las estrellas, en cuyo resplandor titilante, se bonan, en las noches, las miradas del viajero. Hasta la mata de hierba cuyas flores marchita la planta del rastrador. Hablanos de Rivera el pasado, con su cortillo de heroísmos. La tradición con su secuela de enseñanzas. La crónica con su séquito de venerables vetesteses. La fama con sus sonorosos voceros. La inmortalidad con sus eternos pregons. Hablanos de Rivera el criollo, rebeldo to do yugo la vida campesina, modalidad de una estirpe que se va. La guitarra rasguida bajo el toldo de las enramadas o en las carpas de los campamentos. La trova plebhelina, como la flauta del dios Pan, de selváticas armonias.
Hablanos de Rivera la fábula tejida por la imaginación del gaucho, tan vivas como la fantasia del Arab del desierto. La conseja de los abuelos referida al calor del hogar. La anecdota picante que si hoy en las estancias. El chascarrillo agudo que entre risas vuela. Y hasta las leyendas populars quismian más de un idilio con el chinerio campero. Y madrigales en las tenoriadas del ilustre partijan. Daniel Martinez Vigil, Uruguayo. Chapter footnotes. José F. Rivera. A famous Uruguayan general who distinguished himself in the Revolutionary War and who afterwards became a powerful political leader. Al calor del hogar, by the warm fireside. La anecdota picante, the spicy, pointed anecdote. Partijan, a term applied to one whose skin is almost brown variant. Pardo, dark-skinned Francisco Bilbao. Un filósofo de 20 años, de cabeza olímpica y palabra elocuente escritor y tribuno poderoso. Francisco Bilbao, conmueve al pueblo chileno, en 1844. Con su obra de crítica fundamental, la sociabilidad chilena. Publica su hermosa obra en un periódico que es una predestinación. El crepúsculo. Exclama con arrogante convencimiento y altiva independencia. Sociedad, que has hecho de nuestro pasado, de la herencia gloriosa de la revolución. Somos ciudadanos de nuestro tiempo y de nuestra patria, y venimos a pedir cuenta de nuestro destino y de nuestro porvenir. Los espíritus reaccionarios si sintieren conmovidos y si alarmaran con el levantado pensamiento del valiente reformador y lo proseran para amortizarlo. Lo leveran al jurado y lo acusaran de blasfemo, de inmoral y de sedicioso. Él se defendió vigorosamente en un alegado que ha pasado a la historia como el más notable que se ha hecho en América de la soberanía de la razón y del pensamiento. Su libro fue quemado en la plaza pública por mano del verdugo y sus cenizas se aventaron a todos los horizontes. La Inquisición resucitó por un momento para destruir la obra de un genio vindicador y rebelde, y que no podía aniquilar a su autor. De aquella piedra brotó la luz de la verdad y la razón, y se esparció por el espacio de la América, alumbrando a las generaciones a través de las edades. El reformador salió prescripto de su patria y fue al Perú y al Ecuador a combatir por la abolición de la esclavitud. Escribió el Evangelio Americano y redactó La Voz del Nuevo Mundo, descansando de sus fatigas y luchas imponderables en la hospitalaria tierra argentina que le brindó hogar, patria y una apacible tumba. Pedro Pablo Figueroa, Chileno. Chapter footnotes. Francisco Bilbao, a famous Chilean writer, 1823-65. Que ha pasado a la historia, which has become a part of history. A todos los horizontes, to the four winds of heaven. Variant, a las cuatro puntos cardinales or del cuadrante y que no, since they could not, Sarmiento. El esfuerzo de Sarmiento tendió siempre, más que a reformar las instituciones y la legislación, a transformar las costumbres y las ideas del pueblo. La noción de gobierno, esto es, la de una entidad tutelar y directiva, nacida del consenso general, digna de respeto, necesariamente fuerte y obligatoriamente honesta, empezó a entrar en el alma nacional cuando, después de predicarla durante 40 años, Sarmiento la encarnó en la presidencia. El marco todos los rumbos definitivos. Al maestro, la cultura que se refleja en el espíritu del niño que educa al agricultor, la obligación de alabar la tierra, en su fina sagrada, con la aplicación de los métodos y instrumentos más perfeccionados. Al ganadero, la adopción de las razas superiores. Al comercio, la actividad y la honradez. A los administradores de la cosa pública, las manos limpias y impecables. Al ejército, por fin, en páginas y actos que no debimos olvidar. El campo circunscripto, pero glorioso, de su acción legítima, el estudio y la preparación constante para responder al alto y noble fin de su institución. Miguel Cané, Argentino. Chapter footnotes. Domingo F. Sarmiento,
1811–1888, an Argentine statesman, writer, and educator who was president of Argentina. La cosa pública equals public affairs, Maceo. Y por último, sentado en un banquillo de madera, frente a una mesita de campana, y rodeado de algunos jefes y officials, estaba un hombre. Elevada era su estatura, fuerte y bien hecho su cuerpo, su tez cabraza, su mirada estaba llena de inteligencia y viveza. Las hermosas y vernales facciones de su rostro expresaban en aquellos instantes serenidad y reposo. Cubría el labio superior negrísimo bigote, tenía el resto de la cara limpio de barba. Representaba tener 45 años, poco más o menos, y estar en la plenitud de sus fuerzas físicas y intelectuales. Su vestido era sencillo, y en cuanto a las prendas del trade, semejante al de los demás jefes. Levaba pustet revsada sobre el ancho pecho una banda con 3 estrellas, la cabeza desnuda y poblada de dedos, y negros y abundosos cabelos, y en la boca un tabaco y una leve sonrisa de triunfo. Había super de obstáculos que insuperables persian, nublado los cielos con el humo de pueblos, beatais y canaverales, en humo convertidos, sentido retemblar las capas atmosféricas, y las del suelo, con el rugir estruendoso de la metralla de los canons, y de las descargas de los fusiles. Y con solo algunos miles de hombres había burlado, y a las veces combatido y derrotado, columnas valerosas, desmoralizado al enemigo, y asombrado al mundo. Aquel hombre, gran por sus extraordinarias cualidades y digno de admiración, aquel hombre to do el que esto lilo saber Antonio Maceo. El Rodriguez and Bill Cubano. Chapter footnotes. Antonio Maceo, a noted Cuban soldier and patriot who was killed during the Revolutionary War of 1898. Equals nublado los cielos, en humo convertidos equals the skies darkened, converted into smoke, note reversion of regular order. This refers to the fact that during the last war with Spain the Cubans set fire to immense areas of cane, together with the adjacent ranches and villages, to prevent their serving as cover and sustenance for the enemy. Bartolomé Miter. Tuve la fortuna de conocer intimamente a este ilustre americano, en 1883, cuando vino a Chile por última vez, no en campana política sino en gira de placer, para visitar a sus viejas amistades. Se alojó entonces en la casa quinta de don Benjamin Vicuna McKenna, su amigo su compañero de aventuras políticas en 1851, y de trabajos literarios posteriormente. Desde los corredores de esa casa, asistió a la ovación que le hizo Chile. Entonces lo vi por primera vez y sentí el atractivo de su hermosa figura de adulta, con pobladas patillas y sedosa melena, blanca y negra. Volví a ver al padre de la Argentina contemporánea. En 17 años, muy poco había envejecido. Pude, otra vez, admirar su hermoso rostro, suave y varonil, curtido por todos los vientos y todas las glorias de la América, con su ancha frente en la cual una bola de yo la estampa de una estrella. Toda su expresión, simpática y genial, bajo la sombra movediza de su gran chambergo. Lo vi ejerciendo verdadera fascinación sobre el pueblo argentino, por el unido y dotado de glorias. La veneración lo rodaba, cuando salía en un simple carriage del Quiller, a pasar por el Parque de Palermo. Y si castigaba a los políticos venals, que van en carriage deslumbrantes. Buenos Aires saludaba en su rostro brincido, como comenzado a convertirse en estatua, el reflejo de los grandes días de la patria. B. Vicuna Subercaso, Chilno. Chapter footnotes. Bartolomé Miter, a noted Argentine general, statesman, historian, and poet, 1821–1806, who became president of Argentina. En gira de placer, on a pleasure trip. Casa quinta, country house, country place. Una bala de yo la estampa, a bullet had left its mark. A reference to the scar left in his forehead by a shot received in the war with Paraguay. Carriage del Quiller, rented or hired carriage. Variance Simón, coche de punto José Pedro Verla. Verla fue un benefactor luminosísimo de su país,
Hascendo por este loque este nunca le pegará, a su memoria altísima. A su solicitud y por su intermedio, si constituyó la primer comisión de instrucción pública, o si quiere, el primer Consejo General de Educación, con que hemos contado. Bajo su agita las escuelas mixtas, fueron creadas de un modo pleno, el cuerpo docente se organizó de buena manera, y todos nuestros sistemas de enseñanza se rejuvenecieron y se modernizaron. Ni on fae inútil al golpe, que sento a la enseñanza universitaria, que instintivamente reacciono, eligiendo otros rumbos y encuadrandos en otros procederes. Era enemigo de la memoria. Introdujo en nuestras escuelas, lo que nunca será bastante lodo, las lecciones prácticas sobre objetos. Si preocupo, y no se enganaba al preocuparse, en recoger y en difundir los datos de la estadística escolar, fundándola y manteniéndola con solicito empeño. Los ciclos escolares, las inspecciones, la higiene, los principios en que se fundan el art y la práctica de enseñar, todo lo abarca, y todo lo discute, y todo lo selecciona, y todo lo reglamenta, aquel incansable y enérgico propagandista. Fue un hombre de ciencia, un hombre de bien, un hombre de trabajo y un hombre de ideal, aquel hombre grave de estilo ampuloso, de cerebro fuerte y de ademán severo que entró en los fríos de la noche sin fin el 24 de octubre de 1879. Carlos Roxlo, Uruguayo. Chapter footnotes equals José Pedro Verla, equals a noted Uruguayan educational reformer, who died in 1879. Equals OCC Quiere, equals that is to say, or if you prefer the term. Equals Consejo General de Educación, equals General Council of Education. This and similar names are given in Spanish America to the national or state boards of education. Equals el cuerpo docente equals the teachers, the teaching force. Variant equals el magisterio equals. Equals lecciones, sobre objetos equals object lessons. Variant equals lecciones de cosas equals a Gallicism. Equals ciclos escolares equals school grades. Equals hombre de ciencia equals a scientist, a man of understanding. Equals hombre de bien equals a good man, a man of integrity. Equals los fríos de la noche sin fin equals the chill of endless night, death, Bernardino Rivadavia. Consiste la principal gloria del azar. Rivadavia en haber colocado la moral en la región del poder como base de su fusa y permanencia. Y en comprender que la educación del pueblo es el elemento primordial de la felicidad y engrandecimiento. Sobre estas columnas fundó una administración que todavía no conoce rival en estos países. Y part de cuyas creaciones, como puntos luminosos, han lucido hasta en las negras horas del gobierno barbaro, que por tantos años mantuvo detenido el carro del progreso argentino. Su razón fue elevada, su carácter recto y firme, sus intentions intacables. Nadie ha hecho más que él en favor de la civilización y de la legalidad en estos países. Nadie ha amado con más desinterés y más lisaña, más deberes al pueblo. Nadie ha respetado más que él la dignidad de los compatriotas. Tuvo la conciencia de nuestras necesidades y se desveló por satisfacerlas. Trajo a su rededor todas las inteligencias, dio las impulso y las preparó en teatro útil y brillante dirección. Buscó en el extranjero las ciencias de que queremos y las aclimató en nuestro suelo. Compensó y alentó los servicios y las virtudes. Pració las arts y confío más en el poder de la razón que en el de la fuerza. Su mérito es tan positivo, como su gloria será eterna. Juan María Gutiérrez, Argentino. Chapter footnotes equals Bernardino Rivadavia, equals an Argentine statesman, 1780-1875, who, while President of the Republic, founded the first public primary schools in Spanish America. Equals El Carro del Progreso, equals the wheels of progress. Equals más de veras equals more truly, more sincerely. Variance equals con más sinceridad equals or equals verdad equals más sinceramente equals. Equals tuvo la conciencia de he felt, he was conscious of, he comprehended fully. Variant
equals Sintio nuestras necesidades equals Juan Montalvo. El Ecuador era, en tiempos de Montalvo, nido de clericals, y el fanatismo gobernaba. La conciencia nacional, más que la argada, persia muerta, y Montalvo no dio descanso a su pluma voltairiana, combatiendo al clero, duno y sener de su patria. Su pluma policroma y erudita recorrió todos los campos de la literatura. Filósofo idealista, escritor sereno de reposado estilo, polemista indignado, periodista brillante, crítico sincero. Temperamento bravio, evangelico, forjado per el bien y per el martirio, consagró su vida a la patria. Su gesto era siempre hermoso y justiciero en defensa de sus altos intereses. Fue el gran perseguido de su época. La tiranía detesta los iluminadores de conciencias y misioneros de la verdad, y cuando no hala medio para silenciarlos, reduciéndolos a la impotencia, los persigue, los insulta, haciéndolos vivir errantes como los israelitas a través del desierto melancólico, de nostálgicos ideals. Pero el genio triunfa al cabo de los protervos, como las aguilas alterosas de los reptiles de la charca. Los paladins de la libertad, y el fue uno de ellos, han sido siempre desterrados. Pero los grandes luchadores dominan destellillos. El verbo salvando la distancia, enciende y redime, inyecta fusa a los oprimidos y espanto a los opresores. Y si Martí dio vida a un pueblo, y si Montalvo hizo temblar a los tyrannos. Miguel es Carbonell Cubano. Chapter footnotes equals Juan Montalvo, equals a philosopher, reformer and writer of Ecuador, 1833-1889. Equals en tiempos de in the time of, variants, equals en los días de, en la época de equals. Equals no dio descanso gave no rest, his pen did not cease, variants, equals no dio en paz, no dio paz a equals. Equals pluma voltairiana. Equals writings inspired by Voltaire's ironic scoffing at religious hypocrisy. Equals duno y sener equals, lord and master. Equals el gran perseguido equals the most persecuted man. Variant, equals el hombre más perseguido equals. Equals Piero el genio triunfa, de los protervos equals but genius triumphed over vicious ignorance. Variants, equals al fin y al cabo equals, José Martí. Yo admiraba altamente el vigor general de aquel escritor único, a quien había conocido por aquellas formidables y líricas correspondencias que enviaba a diarios hispanoamericanos, como La Opinión Nacional de Caracas, El Partido Liberal de México, y, sobre todo, La Nación de Buenos Aires. Escribía una prosa profusa, llena de vitalidad y de color, de plasticidad y de música. Si transparentaba el cultivo de los clásicos españoles, y el conocimiento de todas las literaturas antiguas y modernas. Y, sobre todo, el espíritu de un alto y maravilloso poeta. Fui puntual a la cita, y en los comienzos de la noche entraba en compañía de Gonzalo de Quesada por una de las puertas laterales del edificio en donde debía hablar el gran combatiente. Pasamos por un pasadizo sombrío, y, de pronto, en un cuarto lleno de luz, me encontré entre los brazos de un hombre pequeño de cuerpo, rostro de iluminado, voz dulce y dominadora al mismo tiempo, y que me decía esta única palabra: Hijo. Era la hora de percer ante el público, y me dijo que yo debía acompañarlo en la mesa directiva. Y cuando me di cuenta, después de una rápida presentación a algunas personas, me encontré con ellas y con Martí en un estrado, frente al numeroso público que saludaba con un aplauso simpático. Martí tenía esa noche que defenders. Había sido acusado, no tengo presente si de negligencia, o de precipitación, en no sé cuál movimiento de invasión a Cuba. Es el caso, que el núcleo de la colonia la era en aquellos momentos contrario. Mas aquel orador sorprendente tenía recursos extraordinarios, y aprovechando mi presencia, simpática para los cubanos que conocían al poeta, hizo de mí una presentación ornada de las mejores galas de su estilo. Los aplausos vinieron entusiásticos, y él aprovechó el instante para sincerarse de las sábadas acusaciones, y como ya tenía ganado al público, y como pronunció en aquella ocasión uno de los más hermosos discursos de su vida,
El éxito fue completo y aquel auditorio, antes hostil, le aclamo vibrante y prolongadamente. Concluido el discurso, salimos a la calle. No bien habíamos andado algunos pasos, cuando y que alguien la llamaba, Don José, era en negro obrero que se le acercaba humilde y carinoso. Aquí le traigo este recudido, le dijo, y le intrigo una lapicera de plata. Vi usted, me observo Marty, el carino de esos pobres negros cigarreros. Ellos se dan cuenta de lo que sufro y lucho por la libertad de nuestra pobre patria. Luego fuimos a tomar el té a casa de una su amiga, dama inteligente y afectuosa, que la ayudaba mucho en sus trabajos de revolucionario. Ali escuché por largo tiempo su conversación. Nunca he encontrado, ni en Castellar mismo, un conversador tan admirable. Era armonioso y familiar, dotado de una prodigiosa memoria, y ágil y pronto para la cita, para la reminiscencia, para el dato, para la imagen pasé con el momentos inolvidables, luego me despedí. El tenía que partir esa misma noche para Tampa, con objeto de arreglar no sé qué preciosas disposiciones de organización. No la volví a ver más. Rubén Dario, Nicaraguense. Chapter footnotes. Equals Jose M. Marti, equals the apostle of the Cuban Revolution, who, dying in 1895, did not live to see the fruit of his labors. Equals entre los brazos, equals in the arms. Equals pequeño de cuerpo, equals small of stature body. Equals la mesa directiva, equals in this case, the platform reserved for the speakers. Equals me di cuenta, equals I became aware, I noted. Variant, equals kai en la cuenta equals. Equals tenía, que equals had to was obliged to. Variant, equals si vea en la necesidad de, equals. Equals no tengo present, equals I do not recall. Equals es el caso, que equals the fact was, however it may have occurred. Equals al poeta, equals who knew me as a poet. Note the author's reference to himself in the third person. Equals no bien equals hardly, scarcely. Equals est recudido. Equals diminutives are often used to convey an idea of affection. Equals si dan cuenta de equals take into account, bear in mind, comprehend. Equals a casa de una su amiga, equals sometimes the possessive suya take the above form. Variant, equals a casa de una amiga suya equals. Equals pronto para la cita, equals quick and ready to quote, with an apt quotation. Equals me despedí, equals I took my leave, note reflexive form. Equals no sé qué, equals I don't know what, Hidalgo y Morales. Como en aquellos tiempos, es decir, bajo la dominación española, en las que hoy son repúblicas independientes, no se abría para los americanos otra carrera que la del sacerdocio. Morales recibió las órdenes y sirvió varios curatos. En el desempeño de su ministerio paroquial manifesto, siempre gran celo por el cumplimiento de su deber, y mediante sus esfuerzos logró dotar de iglesias a varios de los curatos que sirvió. El memorable grito de independencia lanzado en $16 de septiembre de 1810, por los primeros patriotas mexicanos encabezados por Hidalgo, cura del pueblo, no pudo dejar de encontrar simpático eco en el corazón de Morales. Así fue que cuando, en el mes siguiente ligo Hidalgo a Valladolid, al frente de un ejército patriota, y se apoderó sin resistencia de la ciudad, Morales fue uno de los primeros en ponerse a su lado y pedir un puesto en que sacrificarse por la libertad de su patria. Hidalgo le confió la dirección del movimiento revolucionario del sur, que Morales debía extender y organizar a fin de fortalecer la causa republicana en todo el país. J. Abelardo Núñez Chilno. Chapter footnotes. Equals en aquellos tiempos equals in those days. Variants, equals en esos días por aquellos años equals. Equals recibió las órdenes equals was ordained. Variants, entro a ejercer el sacerdocio, abrazo la carrera eclesiástica equals. Equals el grito de Dolores equals the proclamation of Mexican independence which started the War of Independence. Equals no pudo dejar de, he could not fail to find. Variants equals tenía que, había de equals. Equals así fue que equals, and this is why. Variants,
equals de modo que, por lo que equals. Roman 4. La literatura hispanoamericana los primeros pasos. Antes que la civilización cristiana penetrara en América, era ya muy estimado en ella el talento poético. Algunos príncipes mexicanos difundieron las máximas de la moral, lograron su esplendor dequido, y celebraron los primores de la naturaleza bajo las formas de la poesía. Cuando la lengua de Castilla se arraigó en la parte meridional de nuestro continente, sus hijos enriquecieron a la mater patria, no menos con los tesoros de su suelo, que con sus aventajados talentos, que fecundiza el sol ardiente, y desarrolla una naturaleza grandiosa, y magnífica. Por entonces el sonido de las liras americanas se perdía entre el gran concierto de las españolas. El hilo de agua, por decirlo así, se engolfaba sin dejar huella en el mar a cuyo aliento contribuía. Pero la revolución política que convirtió a los virreinatos en repúblicas, encordó con bronce aquella lira. Y como la única ocupación de los brazos fue el manillo de la espada. Y la victoria la exclusiva inspiratriz del ingenio, el carácter de la poesía, durante la lucha de la emancipación, fue puramente guerrero. Desde entonces hasta los días actuales toma la poesía otra dirección en América. Juan María Gutiérrez, Argentino. Chapter footnotes. Equals por entonces equals at that time. Variant equals por ese tiempo, entonces por aquel entonces equals. Equals hilo de agua equals the tiny stream. Equals dejar huella equals leaving a trace or sign. El romanticismo. Cal fae el campo donde spigaran los cultores del art a quins agasajaba la mano carinosa de la libertad. A quins ofrecen sus ricos presents todas las ciencias humanas y que tenían su choza en la región más bella, variada, majestuosa y esplendida de la América Meridional, el de la poesía lírica. El romanticismo, soltando las bridas a todos los impulsos, indemido y voluntarioso, gozo de su libertad a sus anchas. Como pintando la esplendida naturaleza, que cantabra los oídos, y deslumbraba los ojos a los bardos. Recogiendo las viejas leyendas nacionales linas de las dulces tristezas, y santas alegrias de remotos y sencillos tiempos. Londo las humanas ciencias, y prediciendo los grandiosos destinos, que el porvenir reserva un pueblo joven. No, cediendo a las emociones personales y íntimas, se encerró dentro de la tabeda del sentimentalismo más congajoso. Canto penas propias o loro distichas agenas, derechando en un mar de lágrimas las fuentes de la inspiración, que debiera consagrar a temas más altos, más grandes, más viables. Santiago Vega Guzmán, Boliviano. Chapter footnotes. Equals el romanticismo. Equals the Romantic school of writers, which started in France at the beginning of the 19th century as a revolt against the traditions of the classicists. Equals soltando las bridas, equals giving free rein. Equals a sus anchas equals at pleasure, at will. Variants, equals a su placer, a su albedrío, a su antojo, equals. Equals no equals not at all, not by any means. Equals tabeda equals hermitage, a place of seclusion, retreat. From Thebes, to which place the first Christian anchorites went in quest of solitude. Equals las fuentes de la inspiración, equals the sources of inspiration. El regionalismo. La mayoría de las obras de la literatura americana de la última época responden a una honda preocupación territorial. Como es el estudio de nuestro medio y de nuestra evolución orgánica. Quen nuestra vida americana sobran asuntos de positivo interés, lo han demostrado de antiguo, no solo esas novelas o poemas románticos, hoy célebres, que se llaman Maria y Amelia, y que se deben a la pluma de dos poetas hondos y sinceros, Jorge Isaacs y José Marmal. Lo demuestra también, por otro concepto, ese modelo de sátira político-social que se llama Blasgil. Que sin desdenar el saber clásico del estilo, nos dijo como reflejo de la vida colombiana el literato presidente José Manuel Marquín. En nuestros días, es muy variado y extenso el panorama de la novela en América, donde bien es verdad que algunos escritores como Enrique Rodríguez Larreta,
El discutido autor de la gloria de Don Ramiro, eligen o prefieren temas exóticos. La mayoría de los que al género novelesco se dedican ha sabido encontrar en el marco de las costumbres nacionales asuntos múltiples que esperaban ser explotados. Isi Carlos Reales y Eduardo Acevedo Díaz en Uruguay, Francisco Sicardi, Roberto Pero y el Fecundo Acantos en la Argentina, Emilio Rodríguez Mendoza en Chile, Manuel Díaz Rodríguez en Venezuela, Manuel Zeno Gandia en Puerto Rico, Federico Garcia Gotti y Chilio M. Sestero en la República Dominicana, Federico Gamboa y Carlos González Pina en Mexico. Isi por último, en Cuba, Jesus Castellanos, que siguiendo las huellas de predecesores valiosos, como Cirilo Villaverde y Nicolás Heredia. Es quien ha sabido señalar mejor, de manera más definida y precisa, el marco de la novela típicamente cubana. Max Henriquez Urena, Dominicano. Chapter footnotes. Blas Gil, nom de plume of José M. Mariquin. Alluding to the fact that José M. Mariquin, the noted Colombian writer, statesman, and philologist, was president of his country from 1900 to 1904. La Gloria de Don Ramiro. A work which, although written by an Argentine, depicts the life and people of Spain in the 16th century. Siguiendo las huellas, following in the footsteps. For the benefit of those who desire to know more about the Spanish-American writers who have excelled in the description of national life and customs, the above, which includes only contemporary writers, may be extended by including the following, many of whom wrote a generation ago. In Argentina, Pastor Obligado traditions, José Mayer, Julian Martel, Manuel T. Podestá, Emma B. de la Barra fiction. In Chile, Miguel Luis Amanegui, Enrique del Solar traditions, Alberto Blest Gana, Luis Arrigo Luco, Zorbabel Rodriguez fiction. In Peru, Ricardo Palma traditions. In Mexico, José María Roa Barcena, Justo Sierra traditions. Victoriano Salado Alvarez, Ireneo Paz, José Portillo y Rojas, Rafael Delgado. In Ecuador, Eduardo and Juan de León Mira. In Guatemala, José de Batters y Montufar traditions and José Milla fiction. In Costa Rica, Fernández Guardia and Aquils Echeverria. In Venezuela, Rufino Blanco Fombona. Algunos literatos ilustres de Hispanoamérica. Andrade, Olgario v. 1838-1884. Olgario v. Andrade es el poeta objetivo por excelencia, es el cantor de las cumbres, a cuyos ojos no tienen valor las cosas pequeñas o vulgares. La epopea andina de Quejes, Rhapsod al Condor Solitario, el tormento del pensamiento encadenado, al que nation los buiters de la envidia. El hecho portentoso del descubrimiento de un mundo, encuentran en su paleta colors nuevos, y en su lira sons heroicos y graves. Andrade esculp versos, en el granito y despierta los ecos de los cerros andinos, haciéndolos vibrar con sus epítetos sonoros. Pocos poetas en América han mostrado, por la misma época, el desenfado y la audacia del cantor de Prometeo y de la Atlántida, en la elección de la metáfora y del símil. Diríais que el poeta ha querido crear con sus estrofas, formas y conceptos nuevos dignos de la magnificencia del objeto cantado. Anónima. Altamirano, Ignacio Manuel 1833-1893. No tiene la historia americana, un rival tan brillante, que oponer a este artista de la palabra y de la idea. Que haya brotado espontáneo y luminoso, como un astro majestuoso y desconocido en la tenebrosa inmensidad avizalando los mundos, de la raza indígena y de sus más remotas comarcas. Sin imitar las asperezas de su raza, si pulió con el refinamiento del progreso, revelando ternezas ingenuas y descubriendo bríos civilizadores invencibles y prodigiosos. Aportó a la cultura de su patria los guiamines poderosos de su estirpe, como elementos nuevos, puros y fecundos de un desarrollo maravilloso, que encerraba todos los encantos y las fuses latentes de la naturaleza de su raza. Pedro Pablo Figueroa, Chileno. Amanegui, Luis 1828-1888. La parte más valiosa que hay en la personalidad múltiple de Miguel Luis Amanegui, isla del propagandista tenas de las glorias del pasado chileno.
Isla del escritor de actividad asombrosa en la aclaración de todos los puntos obscuros del aire. Isla del biógrafo, fecundo y generoso, inmortalizador de tantas glorias de nuestra historia. Isla del obrero, infatigable de la verdad histórica, y de la ilustración social de Chile. Jorge Hunicus Chilno. Equals Barros Arana, Diego equals, 1830-1907. Diego Barros Arana es la personalidad de mayor consistencia científica en el campo de las ciencias históricas de Chile, el último glorioso sobreviviente del gran triunvirato de nuestros investigadores del pasado. Amenequi, Vicuna McKenna y Barros Arana. Su obra se distingue principalmente por su gran consistencia científica. La historia general de Chile es la síntesis suprema de nuestros grandes progresos en la literatura histórica ad narrandum. Es el gran monumento, que al fin del interesante camino de nuestra producción intelectual se levanta para decir que la obra gloriosa de exhumación de todo el pasado nacional está, por fin, terminada. Jorge Hunicus Chilno. Equals Bello, Andrés equals, 1781-1865. Andrés Bello, que aunque nacido en Venezuela vivió y murió en Chile, es uno de esos personajes que honran a todo un continente, y que si grandioso respeto y las simpacias de cuantos la tratan, y onda quelos que solamente la conocen por sus escritos. Es una de esas fisonomias dignas de estudiarse, por cada uno de sus rasgos revela la inteligencia más completa y la virtud más acendrada. Es un espíritu ingenioso, un escritor elegante y castizo, que recuerda los bellos tiempos de la literatura española. Su talento, poderoso y fecundizado por el estudio, ha recorrido todos los ramos del saber humano. Y por esto ha escrito con la misma maestría sobre historia, sobre derecho de gentes, sobre gramática, sobre métrica, sobre astronomía. Y ha resuelto los más arduos problemas de matemáticas con la misma facilidad con que ha escrito bellísimas odas. Torresquecido colombiano. Equals Blessed Gana, Alberto equals 1831. Las novelas de Alberto Blessed Gana parecen escritas de propósito para vindicar a la sociedad chilena de su tan gritada y compadecida esterilidad. Todas las figuras que dibuja en sus cuadros no tienen un pie, ni una pulgada más que cualquiera de los vecinos de nuestra buena capital. Cuanto les rodea es prosa. El mundo en que viven, los círculos que frecuentan son los mismos que frecuentes, tu, lector, y yo. Mundo insípido, círculos don la vulgaridad está la orden del día. Don si bastas a mucho, si juga malila y cada uno se ocupa en martirizar a los demás. En una palabra, cada uno de esos cuadros es un daguerrotipo de nuestra sociedad, solo si iluminado con los colors de un rico estilo. Presenta siempre ante los ojos del lector al hombre moral. Son sus sentimientos, sus ideas, sus pensamientos, sus pasiones en lucha, sus impresiones más fugitivas las que hacen todo el gasto. Y que delicadas de observación, que mervelosa facultad de adivinación, en algunas escenas, que pinceladas tan maestras y felices para comunicar cuerpo, vida y movimiento al personaje que retrata. Cuando se termina la lectura de una novela de Blessed Gana, uno cree haber conocido a sus personajes, haber vivido en su intimidad. La ilusión es completa. Justo Artiga Lempart, Chilno. Equals Calcano, Julio equals 1840. Miembro don Julio Calcano de una familia verdaderamente ilustre de Venezuela. Por cadado a su patria numerosos individuos, que la han enaltecido con sus talentos, con sus virtudes, con los servicios valiosos que la prestan, ha representado dignamente, en larga vida enaltecida por grandes merecimientos, el lucido papel a que le lamaban los precedentes de su casa. Y a los tambores de sus predecesores, añadió los que supo conquistar el propio valor. Su cooperación, tan incesante como inteligente, a los trabajos de las más importantes corporaciones venezolanas y de no pocas extranjeras. El decidido empeño con que ha cooperado también a que otros realizaran labor fructuosa. La variedad de sus talentos y la amplitud de su cultura. Todo ello hace de él una personalidad conspicua, merecedora de respeto y estimación. A. Rodríguez Garcia, cubano.
Caro, José Eusebio equals, 1817–1853. José Eusebio Caro fue el más lírico de todos los colombianos, por lo profundo y intenso de su vida afectiva, la cual expreso con rara franqueza, y viral arrojo en versos de forma insolita. Que bajo una corteza, que puede percer espera y dura, esconden tesoros de cierta polla íntima y ardient. A un tiempo apasionada y filosófica, medio inglesa y medio española, que antes y después de el ha sido rarissima en castellano. La extraña y selvática grandeza de la polla de Caro precede entramente de la grandeza moral del hombre, que fue acabado tipo de valor y dignidad humana. Marcelino Menéndez y Pello, Español. Caro, Miguel Antonio equals, 1843–1909. Miguel Antonio Caro, digno hijo del ilustre Dien. José Eusebio Caro, es bien conocido por sus trabajos literarios, no solo en Colombia sino en España, donde personas competentes consideran su traducción de las obras de Virgilio como la mejor que se ha hecho en lengua castellana. Si como poeta es notable, como prosista elegante, y correcto y como escritor erudito no hay quien le superi en América. A él, en primer término, si digo que haya quedado en desuso el espíritu anti-español, que no era natural y espontáneo sino simple moda, fomentada oficialmente cada año por los discursos patrioteros de 20 de julio, y tal resultado se obtuvo con el establecimiento de las relaciones diplomáticas con la mater patria, con la propagación de la buena literatura castellana y con la fundación de las academias americanas. Que tanto han contribuido a estrechar los lazos de amistad entre España y las repúblicas hispanoamericanas. Miguel Cané, Argentino. Echeverria, equals. J. Echeverria habla la lengua de los hombres rurales de Costa Rica. Una ráfaga del air que acarició las molinas de Martin Fierro o de Santos Vega ha pasado por allá. El canto brota del terreno como las flores y frutos autóctonos. De más decir que Echeverria no ha tenido nada que ver con princes propias o ajenas, no ha contribuido a hacer odioso el legendrino, no ha tenido jamás ningún resticurismo lírico, ni si crea un pistanudo genio. Taina, tenor hizo todavía, Dios mío, tain un corazón armonioso, sensible y lleno de alegría y de ternura. Ha sufrido las terribles de la escasez, y está padeciendo las amarguras de la enfermedad y, sin embargo, no hay en él un solo instante de pesimismo y, como buen pajero natural, de su decir rítmico, celebrando las cosas lindas de la vida, y despertando la sonrisa en los labios de los que escuchan su música jovial. Rubén Dario, Nicaraguense. Gutierrez González, Gregorio equals, 1826–1872. Gregorio Gutierrez González es el más popular de los poetas colombianos, cuyas estrofas andan en boca de gente que no sabe leer. Cuando los cantos de un poeta han ido más allá del campanario de la aldea, y vagado en el de las horas, y han sido repetidos por el murmurio de los arroyos, y reproducidos por el eco de las colinas, y antes que aplaudidos en los palacios del rico, han alegrado las vigilias en las cabanas de los pobres, y resonado en tierras remotas, entonces está medio ganado el pleito de la fama. Salvador Camacho Roldán, venezolano. Hernández, José equals, 1834–1886. José Hernández, indiscutablemente es el que posee el cetro de la polla criolla argentina entre los clásicos. Rudo en el lenguaje de una rudeza natural, escribió el gaucho Martin Fierro, completado más tarde con La Vuelta de Martin Fierro. Poemas que son un exponente nítido del espíritu criollo, amino para la charla, que suele matizar con sentencias y imágenes tanto más poéticas cuanto no pertenecen al género metafórico, de que tanto se abusa en los tiempos que corren. Hernández fue poeta a su manera. Quercia de es, que decir tan celebrado en Estanislao del Campo, pero dominaba en absoluto lo que este rara vez logró, la agudeza filosófica de los dichos populares. Como dice José M. Estrada, Martin Fierro es el tipo culminante del gaucho, es decir, el producto más completo de una sociabilidad injusta, operando sobre una naturaleza ingenuamente poderosa y activa.
Noel de Lara, Argentina. Isaacs, Jorge 1837–1895. La Maria de Jorge Isaacs, El Poeta Colombiano, es admirable, pero que es. No encontramos en ella ni un soplo de Shakespeare ni un soplo de Dickens, ni menos, y por fortuna, un soplo de Dumas. Maria es una nina de culqueer pies, de culqueer sociedad con tal de ser nina. Efrain es un joven capaz de pensar y cur fuertemente, pero a quien conocimos, en el crepúsculo de su virilidad, amando como todas las naturales de su temple, cuando no han sido labradas por el razamiento brutal de la traición, ni de ninguna de las miserias arrogantes y agresivas que sombrían los caracteres. Amando explosivo y angélicamente, el titro de sus amores es nuevo y esplendido. Nuevo para el art, esplendido para la pasión. Pero ni los graves perfiles del caca, ni la indefinida serenidad de la pampa prestan elemento al drama, cuando no intervienen en el patiens que si chocan y si anuden, y cuyo desarrollo se desenlaza en la catástrofe o en la suprema delicia. Esta lucha no existe en la Maria. El grupo de sus actors es un grupo hermoso, demasiado monotono, en su belleza para que pueda llenar las condiciones dramáticas de la novela. Que tremenda cosa sería la vida sin la perspectiva, más o menos lejana y tétrica, de la muerte como podrían resultar la virtud y la fuerza, sin el contraste del vicio y de la debilidad. José Manuel Estrada, Argentino. Lillo, Eusebio 1826–1900. Eusebio Lillo, cuyas poesias brotan de su alma como caudivantes notas de las curas de un laud, es el poeta de las flores, del amor y de la libertad, que canta el insuno sin fin del ideal de la belleza maravillosa. En la humilde y perfumada violeta, en la oculta y misteriosa madreselva en el dorado junco, en la rosa encendida y espléndida, la fuente caudalosa para sus poemas de musical ternura. Las aves y los ríos, el mar y la mujer, el amor y la libertad, le brindan temas fecundos y prodigiosos para sus cantos de melodia infinita. P. Figueroa Chilno. Marmal, José 1871. Amelia, esa obra maestra de José Marmal, es un libro esencialmente portino, y americano por extensión. Para juzgarlo es preciso un criterio nuestro, argentino, pues siempre valdrá mucho más para los conoctores del titro de los hechos, que para los que ignorando los caracteres, las costumbres y la topografía del cuadro apliquen en su examen elementos generals de crítica, y subordinen el conjunto, como obra de arte, a los preceptos de escuela. Bajo este aspecto no sería difícil que en muchos puntos flaquis la Amelia, porque su estilo no es rigurosamente académico, ni el plan del drama está trazado con precisión. No obstante, lo que alia pers rebelde la exigencia artística, es muchas veces lo que mejor expresa un carácter o acaba de acentuar un acontecimiento. Así resulta que si tiene defectos de estructura literaria, superabunda de importancia histórica y de interesantes episodios. En resumen, Amelia es la novela más extensa, más dramática y de mayor interrecutes histórico que haya producido hasta nuestros días la literatura del Río de la Plata. M. A Peleza Argentina. Almedo, José Joaquín 1780–1847. La obra maestra de José Joaquín Almedo es, sin duda, La Victoria de Junín, Canto a Bolívar. Desde el principio hasta el fin de poema hay bellezas de primer orden, valencia, elevación, descriptions felices, contrasts oportunos, y siempre una versificación armoniosa y sostenida. Son de notarse los rasgos descriptivos que el poeta ecuatoriano de Bolívar, con quien se encuentra antes de empezar la batalla. La descripción de la pelea entre los dos ejércitos, la cual transporta al lector al campo de los combates, donde vía cada guerrero a la cabeza de los bravos, que le han recomendado, embishando, cargando, arrollando, distinguiéndose cada cual en la lid según su valor y ardimiento donde o el silbido de las balas, el estridor de los aceros, el grito de los que luchan, el alarido de los que can, el atimbre que redobla. El clamor de la trompeta que excita a la pelea,
y el relincho de los fagosos corcels, y vi sanger a torrents y montones de cadavers por donde quiera que vuelve los ojos. M. Torres Quesido Colombiano. Equals Pama, Ricardo equals 1833. Si océan es necesario leerlo en la montana, a tennyson junto un buen fuego, en una confortable silla inglesa, a Beaumarchais, en Paris y a Tasso, en Florencia, sostengo que Ricardo Palma hay que leerlo en Lima. Para el extranjero el título casi no ha cambiado. No conozco una ciudad que tenga un colorido más americano que esta. En cuanto a los personajes, fíjate un poco la atención y la mirada gesta que los ojos adquieren aquella potencia óptica que, en la leyenda limana, hace salir la figura de las telas y animarse los mármoles y bronx, y veréis encarnarse el personaje tradicional, y pasarse con toda tranquilidad por esta noble ciudad de los reyes. Ese es mi encanto en los libros de Palma. La limna que vuelve tarumba al mismo veri en persona, con una mirada o enquist, la he visto ir salir de Santo Domingo, con los ojos como escuas, bajo el encage del manto, con un pie capaz de desaparecer en la juntura de dos piedras. Y aquel andar que hubiera hecho persignarse al mismo San Antonio. To dos viven, el reverendo padre franciscano, redondo, satisfecho regordit con la ancian en el semblante, que de la digestión tranquila el zambito físico, pacuit, sonrient y decidor. El indio patient y manso. Miguel Canet Argentino. Equals Rodo, José Enrique equals, 1872. José Enrique Rodo es un filósofo digno de figurar en las filas de los más célebres, como William James, Boutru y Bergson. Para cuantos de mis lectors, será su libro equals Ariel equals, como para Milo Hasido, una revelación. Es, de todos modos, extraño que mientras ligan en abundancia libros europeos, las obras latinoamericanas son escasísimas en los escaparates de las librerías santiaguanas. Rodo es un psicólogo y observador de primer orden, es al mismo tiempo un moralista y un poeta. De la combinación de tan valiosos y variados elementos nace una filosofía muy humana y escrita en estilo humanísimo. Marsilio Ticino y los platónicos del Renacimiento Hilarion en el escritor uruguayo más que un discípulo, uno de sus iguales. Un humanista eximio. Omer Ameth Chilno. Equals Sarmiento, Domingo F. Equals 1811-1889. Facundo o Civilización y Barbary, que escribió Don Domingo F. Sarmiento, es el libro argentino por excelencia. La nota poética y pictórica más alta que haya dado la literatura americana. Sus capítulos vibrant entusiasmo, épico y de unción patriótica. Pasan de la anecdota aparentemente puro al concepto sociológico y filosófico. De la descripción del medio y la psicología de los hombres que de ese medio derivan. Es el libro de un pensador y de un poeta, del más grand poeta que hayamos tenido. Enrique García Veloso, Argentino. Equals Verona, Enrique José equals, 1855. Eitzer en ciertos hombres un caudal tan vasto de actividades, y suelen ejercitarlas tan útil y sabiamente, que el animo, perplejo ante la obra multiforme por ellos realizada, no acierta a comprender de qué manera, en el estrecho marco que significa una vida humana, puede caber un programa tan vasto y tan vario. Tal ocurre con la personalidad de Enrique José Verona, cuya significación en el desenvolvimiento intelectual de Cuba es de notoria trascendencia en tan diversos como importantes aspectos. Literato, periodista, orador, poeta, filósofo, profesor, hombre público, Enrique José Verona ha dejado por doquier, en la vida de su país, la firme huella de su paso. Es imposible recordar la historia de Cuba durante casi medio siglo. O, cuando menos, desde 1880 hasta los días que corren, sin encontrar el nombre de Enrique José Verona asociado, de un modo u otro, a los acontecimientos más salientes que se sucedieron en tan agitado y tormentoso periodo. Carlos de Velasco, cubano. Equals Villaverde, Cirillo equals. Antes, mucho antes que para de desplegues el estandarte del realismo en novelas como El saber de la Tiruca, Cirillo Villaverde, presidiendo por iluminaciones de su temperamento de artista,
seguindo a secas sus intuitions. Criba en unrincando America una novela, en que ponía a contribución los mismos elementos, que luego utilizó el arcaico, y servantesco paisajes de Montañés, Cecilia Valdés. Faje más lejos en que parada, pues no se limitó su innovación a reproducir, tal como era en el mundo real, la psicología de cada personaje, sino que luego, subordinando las partes al to-do. A una síntesis profunda y suprema en que pone de relieve. Como un filósofo que de análisis en disección ha legado a la meta de una hipótesis compendiosa. Las leyes históricas del periodo más ominoso de la colonización española en Cuba. M. de la Cruz Cubana. Zorrilla de San Martin, Juan 1857. Tabaré el poema de Juan Zorrilla de San Martin, el escritor uruguayo, perse inspirado por el medio ambiente, por la naturaleza magnífica de la América del Sud, y por sentimientos, pasiones y formas de pensar que no son sencillamente españoles, sino que además de serlo, se combinan con el sentir, el discurrir y el imaginar del indio bravo, concebidos, no ya por mera observación externa, sino por atavismo del sentido intimo. Y controversión en su profundidad, donde quien sabe penetrar lo suficiente, y descubrir al ángel, aunque él esté empecatado, y descubrir la alemana Monterez, aunque él se suave y culto. Eloís que en tabaré se sint y se conoce que los salvage son de verdad, y no de convención y emanados y contrahechos, como, por ejemplo, en Atala. Juan Valera, Español. Chapter footnotes. These pen portraits of a few of the many notable Spanish-American writers are presented here not only as models of expression, but with the purpose of acquainting the student of Spanish with certain names that are identified with the literary progress of Spanish America. These excerpts are given in alphabetical order. Olgario V. Andrade, an Argentine poet and journalist. El Nido de Condors, The Condor's Nest, is a poem in which is related La Epopea Andina, the crossing of the Andes under the leadership of San Martin. Prometeo and Atlantida are two of Andrade's poems. The latter is an ode to the future of the Latin race in America. Ignacio M. Altamirano, a Mexican writer, politician, and statesman. Artista de la palabra an artist in words, a master in the use of words. A reference to the fact that Altamirano was of Indian parentage. Miguel Luis Amanegui, a noted Chilean writer and statesman. Del ayer, of yesterday. Variant, del pasado Diego Barros Arana, a Chilean writer and historian, who was for many years the rector of the University of Chile. Ad narrandum, a Latin phrase meaning in narrative style. Andrés Bello, a Venezuelan philologist and lexicographer. To do un continent, a the whole continent, an entire continent. La inteligencia más completa, a well-balanced mind of high order. Derecho de gens, the fundamental rights of the people. Alberto Blest Gana, a noted and versatile novelist and poet. De Nostra Buena Capital. Buena here has an affectionate meaning, our good old capital. Que frequentes, tu, lector. The second person is used by the author in addressing the reader. A la orden del dia, the fashion. Solo only, variant aunque passions en lucha, conflicting passions. Que hasten to do el gasto which are set forth. De no pocas extranjeras, of not a few foreign ones. José Eusebio Caro, a Colombian general, statesman, and poet, 1817-1853. A un tiempo at once, at the same time. Variant a la vez Miguel Antonio Caro, a Colombian writer and statesman. Digno hijo del, a worthy son of. Caído en desuso, fallen into disuse. 20 de Julio, Colombia's National Independence Day. Academias Americanas. In most of the Spanish-American republics, academies have been established, corresponding to the Royal Academy of Spain,
to which are referred all questions referring to letters and language. Equals Aquils J. Echeverria. Equals a contemporary Costa Rican poet and novelist. Equals de Martin Fierro. Santos Vega. Equals the two most popular heroes in the Gaucho romances by Argentine writers. Equals a tenor eso. Dios mío. Equals would to God we had that. Ah, if we only had that. Equals Gregorio Gutierrez Gonzalez. Equals a Colombian poet and statesman. Equals Andin en boca. Equals pass from mouth to mouth, by word of mouth. Equals vagado en elasta. Equals wandering on the wings of. Variant. Equals flotando en elasta. Equals. Equals Jose Hernandez. Equals an Argentine poet, author of Martin Fierro. Equals Posi el cetro de la poesia criolla. Equals he wields the scepter in Creole, poetry. Equals los tiempos que corren. Equals the present time, nowadays. Equals fae poeta a su manera. Equals he was a poet after his own fashion. Equals ease gay decir. Equals or equals gaya ciencia. Equals the art of poetry. Equals dichos populares. Equals common sayings, proverbial sayings. Equals Jorge Isaacs. Equals a well-known Colombian poet and novelist. Equals con tal de. Equals provided that. Variant. Equals siempre que si. Equals. Equals la Maria. Equals note the article before a Christian name when the latter is used as a title. Equals Eusebio Lillo. Equals a Chilean poet. Equals obra maestra. Equals masterpiece. Equals Jose Marmal. Equals an Argentine poet and novelist. Equals los preceptos de escuela. Equals academic precepts. Equals no seria difícil que. Equals it would not be surprising if. Variant. Equals seria possible. Equals. Equals superabunda de. Equals superabundance of. To abound in excess. Equals en resumen. Equals recapitulating, finally. Variants. Equals para terminar. Finalmente. En resolución. Equals. Equals Jose Joaquin Almedo. Equals an Ecuadorian poet. Equals desde el principio hasta el fin. Equals from beginning to end. Variant. Equals de punta a cabo. Equals. Equals son de notarse. Equals should be noted. Equals a torrents. Equals in torrents. Variants. Equals arroyos de sangre. Rios de sangre. Equals. Equals Ricardo Palma. Equals a Peruvian literary critic, historian and philologist. Equals la ciudad de los reyes. Equals Lima. Equals volver tarumba. Equals to drive one crazy. Variant. Equals sorber el cis. Derretir. Equals. Equals Jose Enrique Rodo. Equals a Uruguayan writer born in 1872. Equals de todos modos. Equals in any case, anyway. Variant. Equals si lo que fuera. Equals or equals como fuera. Equals. Equals con todo. Equals. Equals Domingo Faustino Sarmiento. Equals an Argentine writer and statesman. Equals en el estrecho marco, que significa una vida humana. Equals within the narrow limits, which mark a single lifetime. Equals tal occur. Equals such is the case, this happens. Variant. Equals eso occur. Equals or equals pasa. Equals or equals sucede. Equals. Equals Enrique Jose Verona. Equals a well-known Cuban writer and educator. Equals por doquier. Equals everywhere. Variants. Equals por todas partes. Doquiera. Equals. Equals Cirillo Villaverde. Equals a Cuban novelist. Equals a secas. Equals dryly, without enthusiasm. Equals a contribución. Equals utilized. Equals pon de relieve. Equals places in high relief, emphasizes. Equals de análisis en disección. Equals analysis by dissection. Equals llegar a la meta. Equals to reach the goal. Equals Juan Zorrilla de San Martin. Equals a Uruguayan poet. Equals formas de pensar. Equals ways or methods of thinking. Equals que no son sencillamente españoles, sino que más de serlo. Equals which are not only Spanish, but are, in addition. Variant. Equals que no solo son españoles, sino que demás. Equals. Equals de verdad. Equals really, truly savages. VL ideal americano. Ambas Americas. Cuando si eco sobre el torrentos, y ancho naiguer el puente colgante, quais hoy asombro de los ingenieros. La gran dificultad estaba solo en pasar una maroma de la una a la otra orilla. Después de enciados todos los medios, cohetes, globos, balas, etc., logros pasar al fin un hilo.
El puente estaba con esto echado. El hilo levo una cuerda, la cuerda un cable, el cable una cadena. Y si intentamos echar un hilo sobre el ancho, abismo que separa a ambas Americas. Y si una mano solicita del bien wreckage, y fijar la el otro cabo. Habrimos comenzado a construir el robusto cable, que debe unir la actividad intelectual de ambos continentes. Establecida la comunicación, nuestros mensajes harán adquiriendo mayores dimensions y veridad, y llegaremos a tener, como los Estados Unidos, órganos que satisfagan a todas las necesidades de la vida intelectual y material, tal como nos la imponen los progresos modernos. Seguirles entonces, como un desenvolvimiento necesario, la transmisión, por los libros que esos conocimientos encierran traduciéndolos al castellano. De las ideas que forman hoy, por decirlo así, el caudal común de la humanidad, y que no por todas partes penetran en la América del Sur, por falta de caminos y agencias adecuadas. Domingo F. Sarmiento, Argentina. Equals puente colgante, equals suspension bridge. Equals una mano solicita del bien, equals a hand solicitous for the general good. A friendly hand. Equals la vida, tal como nos la imponen los progresos modernos equals life, as shaped as thrust upon us by modern progress. Nuestra America. Rivadavia, el de la corbata siempre blanca, dijo que estos países se salvarían. Y estos países se han salvado. No se ha raro en la mar también nuestra América levanta palacios, y congrega el sobrante útil del universo oprimido. También de la selva, y leva el libro y el periódico, el municipio y el ferrocarril. También nuestra América, con el sol en la frente, surge sobre los desiertos coronada de ciudades. Y al repercer en esta crisis de elaboración de nuestros pueblos los elementos que lo constituyen, el criollo independiente es el que domina y se asegura. No el indio de espuela, marcado de la fusta, que suya del estribo, y le pone adentro el pie, para que se ve más alto a su cenar. Pero por eso vivimos aquí, orgullosos de nuestra América, para servirla y honrarla. No vivimos, no, como siervos futuros, ni como aldinos deslambrados, sino con la determinación y la capacidad de contribuir a que se la estim por sus méritos, y se la respete por sus sacrificios. Porque las mismas guerras que de pura ignorancia la echen en cara los que no la conocen. Son el tambor de honor de nuestros pueblos, que no han vacilado en acelerar con el abono de su sangre el camino del progreso. Y puden ostentar en la frente sus guerras como una corona. José Martí, Cubano. Chapter footnotes. Equals Rivadavia, el de la. Equals that is, equals el de la equals. Equals arado en la mar, equals applied to any fruitless task or enterprise. Equals el indio de espuela, equals the oppressed, downtrodden Indian. Equals marcado de la fusta, equals bearing the marks of the whip. Variant, equals marcado por equals. Equals para que se ve más alto, a su center, equals, so that his master may be seen the greater, even greater. Equals no vivimos, no, equals note repetition for the sake of emphasis. Equals que de pura ignorancia, equals which from pure ignorance, of the circumstances or causes. Equals echen en cara, equals cast in their teeth, for which they are blamed. Equals tambor de honor, equals a patent of honor or nobility. America. Cuando se estudian de cerca y sin pasión puro los hechos. Si reconoce que no hay razón, que no hay justicia alguna en exigir de los americanos, del sur lo que no han podido conseguir en igual tiempo sus propios padres. En ninguno de los pueblos meridionales de la misma Europa. Los americanos del sur no puden haber adquirido en menos tiempo, mejores costumbres, que sus maestros ellos han resuelto en principio todas las dificultades sociales y políticas de nuestro tiempo, y sus gobiernos están basados en las máximas de la verdad y la justicia. Les falta práctica, y está se adquirir en el ejercicio de la libertad. Las ambiciones turbulentas que agitan de tiempo en tiempo a estos hombres no son eternas. Ellas pasarán en la América del Sur como pasarán en Francia, como pasarán hacia tiempo en Inglaterra.
Que motivo racional he para que si noci. Solament los hombres que permanecen en la servidumbre son los que no legarán jamás a ser libres. Entretanto no son sus trastornos, como suele pintarlos la pasión de los extraños, ininterrumpidos. Ha mucho tiempo que, fuera del campo de batalla, no se derrama en esos pueblos sangre alguna por causas políticas. Depuestas las armas, los hombres contienen sus resentimientos de partido, y se guardan entre sí las consideraciones de la amistad. El trabajo, escaso antes de la revolución por las trabas sin cuento que lo agobiaban, se ha desarrollado bajo el imperio de la libertad, lejos de decar las grandes ciudades, se mejoran y prosperan. Los caminos de hierro comienzan, y en algunas repúblicas gozan de importancia. Sus ríos caudalosos, de origen desconocido y de navegación peligrosa, se exploran en todos sentidos. Su suelo fecundo repone con prontitud las males de sus guerrillas pasajeras, y su comercio proporcional a su población, aumenta con rapidez y sin interrupción. Evidentemente, todas sus rentas, bien o mal distribuidas por los estados, vuelven a la circulación, y el trabajo se sostiene y aumenta. La América del Sur posee escritores y poetas de primer orden, oradores elocuentes y diplomáticos versados en el derecho de gentes, de una habilidad y de una lucidez incontestables. La ayuda de todas las repúblicas juntas no es para imponer miedo a ningún hacendista, y todo el mundo tiene la convicción, tanto en Europa como en América, de que para enjugarla en pocos años, no tanto necesitan los sudamericanos de un largo periodo de paz completa, como de costumbres morigeradas en todos los ramos de la administración. La ambición vulgar demando, los compromisos de una política interior bastarda, y el desorden consiguiente en el manejo y empleo de las rentas, son las causas principales del descrédito. Exagerado a veces por el interés y por la pasión, que de vez en cuando se une al nombre de algunas de estas repúblicas. Su escasa población relativamente a la extensión de sus vastísimas comarcas, y la índole, los hábitos y la poca instrucción en los ramos más útiles del trabajo, que caracterizan a la gran mayoría de sus inmigrantes, agravan un tanto la situación. Más todos estos inconvenientes carecen de raíces profundas. La gran crisis de la libertad está consumada. Las costumbres de la vida pública penetran en el corazón del pueblo, los soldados indomables de la independencia, abrumados por la edad, vayan al sepulcro o abandonan con las esperanzas de sus ambiciones las riendas del gobierno. Las nuevas generaciones, más ilustradas y menos avisadas en la vida de los campamentos, buscarán nuevas soluciones a las dificultades de la política, y asentarán el porvenir de la patria americana en la instrucción de las masas, en la actividad del trabajo, en las luchas viriles y inteligentes de la opinión, asegurando así la paz y la prosperidad interior. ¿Acaso a fines del presente siglo, los hechos infecundos y dramáticos de sus guerras intestinas pertenecerán a la leyenda? Como los hechos de su gran transformación se inscribirán definitivamente en la historia. Ramón Balderiati de Castro, puertorriqueño. Chapter footnotes. Equals de cerca, equals at first hand. Equals sus propios padres, equals their own forefathers, ancestors. Equals las considerations de la amistad, equals friendly considerations, friendly relations. Equals trabas sin cuento, innumerable obstacles. Variant, equals incontables, equals. Equals de vez en cuando, equals every once in a while, from time to time. Equals abrumados por la edad, equals bowed or burdened with years. Equals vayan al sepulcro, equals go down to their grave. Equals las riendas del gobierno equals the directing of the government, the helm of the ship of state. Variant, equals el timón del estado equals. Equals menos avisadas a, equals less accustomed to. Equals pertenecerán a la leyenda equals will become legendary, rather than historical. Augurios. La isla de Cuba, entre las dos Américas, a la boca del Golfo Mexicano, siendo el centinela avanzado del archipiélago,
punto intermediario del comercio en Dianola llano, en quellos pueblos asiáticos y los pueblos americanos y europeos se comunican por caminos más breves con sus muchos y bellos puertos, sus innumerables right chulos, sus campos cubiertos de verdor perenne, sus privilegiados frutos, sus ferices terrenos. Su cielo encantador, su benigno clima, no se detendrá sin duda en la marcha que ha emprendido. Mil leguas de ferrocarril se entretejerán de punta a punta de la isla. Las rutas de los barcos de vapor surcarán, dia y noche las aguas espumosas del mar muchos ríos se canalizarán. Los terrenos pantanosos se dessecarán y sobre ellos crecerán las zonas plantas. No habrá espacio que no esté sembrado de cana, de café o de tabaco. La población se decuplará. Al lado de cada puerto se levantará una ciudad elegantemente delineada y construida. Se abrirán, donde ahora hay caminos intransitables, largas y bellas calzadas. Se echarán sobre los ríos mucha number de soberbios puentes. Se introducirán todos los días máquinas y instrumentos para sacar de la tierra los frutos que etzora. Se mejorarán las razas de todos los animales útiles. Las siembras mismas se harán con aquel orden y aquella simetría que son un indicio claro de los adelantos de los pueblos. Las grosas chozas de nuestros labradores se convertirán en graciosas habitaciones rodeadas de árboles y de flores. Todos los artículos se abardarán y se pondrán al alcance de las clases más pobres. El viajero que descienda a las playas cubanas y visite las poblaciones y las campinas. Así como el que hoy, después de 30 años de ausencia se admira de como camina esta tierra privilegiada, envidiará no haber nacido bajo sus cebas y sus palmas. Durá en su patria con feliz vive el hombre aquí, y miles de familias cansadas de trabajar en tierras ingratas y ansiosas de paz y de orden, cruzarán los mares, pisarán el suelo hospitalario que les recibe con los brazos abiertos, discutirán unas pocas yugadas de terreno, fabricarán su albergarán los granos en los cercos. Y, en breve, nunca más les faltará el alimento. A. Suárez y Romero Cubano. Chapter footnotes. Equals a la boca del, equals at the entrance, mouth. Equals en dia no lejano, equals at no distant day, before long. Variant, equals antes de mucho, equals, el porvenir de America. Abierta por la emancipación la clausura de 3 siglos, la América proclama la fraternidad y llama a su seno a todas las nations. La inmigración, que primero afluyó al norte, hoy se dirige a las orillas del Plata, para defenderse luego en el resto del continente. Ahora bien, una región que en el corto espacio de algunos kilómetros ofrece, con frecuencia, al viajero que la visita, las temperaturas de todos los climas y todos los accidentes topográficos imaginables. Una región tal modifica incesantemente las razas, produciendo infinitos matices, cada uno de los cuales posee aptitudes especiales. En época no muy remota será, pues, la América morada de hombres de todos los pueblos, que poniendo en la labor común los progresos y aptitudes peculiares de su raza, darán a su civilización un carácter amplio, vario, universal, de cualquier la del antiguo mundo. Y no es ya una muestra de ello, esa nueva y vigorosa civilización, que en el norte se levanta en medio de ciudades, que se improvisan, por la aglomeración sabida de inmigrantes, que hablan todas las lenguas. Fraternidad de la familia humana, fusión de pueblos, desarrollo amplio simultáneo, a la vez que armónico, de las facultades y aptitudes de todas las razas. He hay los rasgos principales que caracterizan la civilización americana. José María Santabanes, Boliviano. Chapter footnotes. Equals la clausura, que duró de 3 siglos equals. Equals orillas del Plata, equals the shores of the river Plata. Variant, equals el Río de la Plata equals la Europa en el Nuevo Mundo. Los países de América tienen motivo para ser petulantes y confiados en su futuro. El pasado les de derecho a serlo con su enseñanza. Su historia nos demuestra que esos países no han cesado de ser progresos desde esos primeros establecimientos fundados por los europeos. Ellos han adelantado bajo todos sus sistemas,
bajo te dos sus gobiernos, con las peores institutions. Como colonias lo mismo que como estados independientes. Luego deben su desarrollo, natural y espontáneo, a una fusa vital de que están dotados, por la naturaleza de sus conditions de existencia, excepcionalmente favorables. Como su nacimiento y existencia de estados civilizados, deben también su crecimiento y progreso a la acción de la Europa. Que los formó en servicio de su propio desarrollo y progreso. Esa acción vital del viejo mundo en el nuevo, ha obrado sin interrupción antes de ahora por la mano de los gobiernos y de los pueblos europeos, y después de abolida la autoridad de los gobiernos europeos en América, por la acción inmediata y directa de la sociedad europea, que no ha sido sino más grande desde que ha sido libre su yugo transatlántico. Juan Bautista Alberti, Argentina. Chapter footnotes. Equals confiados en su futuro, equals sure of their future, with confidence in their future. Equals luego, equals therefore. Equals por la mano de equals through the agency of. Variant, equals por conducto de, por intermedio de equals, la influencia francesa en la América Latina. Si la influencia española fue un punto de partida, la influencia francesa fue un punto de contacto, donde se incendió el porvenir. Se puede decir que Francia realizó la conquista de América con sus libros. Los pueblos impatientes de vida, que se elegiban de la vieja España como una bandada de adolescentes de una reunión de abuelas, encontraron en el espíritu cautivante y primaveral de la nación de Enrique, Roman for la expresión de audacia, de la ironía, de la precisión, de la incredulidad y del fuego, que los consumía interiormente. Por una coincidencia difícil de explicar, dado el elegimiento y la falta de intercambio, el pensamiento francés traduce casi todos los matices nacientes del alma latinoamericana y se superponía tan exactamente a sus anhelos, que en determinados casos pertenecido en la región y elaborado por ella. Francia era la libertad política, religiosa, financiera y gesta gramatical. Francia era la vida triunfante, sin prohibitions ni cortapisas. Francia era el deseo confuso de avanzar, ganando terreno a la noche hasta las cimas más altas que podía concebir el espíritu humano. La América del Sur se dio intelectualmente a Francia con la ingenuidad de una virgen, se convirtió en su discípulo respetuoso. La imitó hasta en sus errores y, desde lejos, modestamente, conscient de su pequeñez, auto su destino al de que la nación portentosa, que percha reunir todas las excelencias y realizar todos los sueños. Los beneficios de la influencia francesa son visibles en la literatura latinoamericana. Pues está cabro una flexibilidad, una amplitud, una frescura, un atrevimiento, una independencia y sobre todo una atrayente novedad de estilo que, en aquellas épocas en que la producción literaria era insuficiente y elemental, anuncia la concisión, la brevedad, el matiz y la fusa de hoy. El buen gusto, el sentido de la oportunidad, la elegancia y la sutileza para descubrir círculos concéntricos interiores son características que solo ofrece la literatura francesa. Transportadas a nuestros países, renovaron la sangre de la literatura española, dilayaron su pasadez, poderen sus floraciones excesivas y transformaron su aspecto. Como una mujer delicada metamorfosia en boudoir, propicio a la galantería el frío salón, vetusto de un castillo con historia. Manuel Ugart, Argentina. Chapter footnotes. Equals punto de partida equals, the starting point. Equals ganando terreno a la noche equals, gaining ground from, or dissipating, the darkness of night ignorance, Maseco de Pueblos. La América Latina, no es en buenas cuentas una definitiva familia étnica, que en algún momento de su historia pudo haber formado una sola nación. Ante todo, la disposición geográfica del territorio americano, que va desde el Río Grande a la Tierra del Fuego, no permite fácilmente la cohesión de muchos millones de hombres en una misma comunidad de ideales sociales, artísticos, religiosos. El hombre es hijo de las condiciones climatéricas en que vive.
y a lo largo de la América Latina hay individuos que si tustan dos meses al sol, y otros que tiratin de frío, y hay recios escaladores de montanas, y miseros paludicos de los pantanos. To do lo contrario de lo que ocurre en los Estados Unidos donde el territorio es un trapecio casi llano, extendido de mar a mar, con uniformes conditions de suelo y air, apenas contradichas débilmente en el termómetro. La formación étnica es todavía más complicada, alternando el indio y el español que es por sí solo otro maseco en los dos primeros puestos, pero no sin que influirá también en la distribución el negro, present aquí y allá, saber to do en las entelas. Dandos el caso de la congregación de tres razas bien determinadas, y nada comunes entre sí. Con el resultado natural de inmensas diferencias, según domain el español como en Chile, el negro como en Haití, o el indio como en México. Lo común, pues, no es la raza, como tampoco lo es la religión, y que encontraríamos en los Estados Unidos más católicos, que en siete repúblicas latinas juntas. Es más que nada el idioma, vinculo importantísimo, aunque no definitivo, y es además el tipo de la civilización, casi exclusivamente español y calcado en el modelo del madrileño ministerio de ultramar. Si es verdad que el indio y el negro han representado numéricamente un gran contingente de fuerza americana, no lo es menos que siempre vivieron supeditados al amo, que era el aventurero español, y luego a su hijo, el criollo de sangre europea, que heredaba la civilización superior y con el mando. La población blanca de cultura española ha sido, por consiguiente, la que ha impreso a la América el tipo de ideología con que apers en los tiempos contemporáneos, sin que el negro ni el indio hayan conseguido más trascendencia en las mezclas que añadir algunos estigmas de superstición, pereza o agresividad, a los que trajeron con su sangre de presidio los primeros conquistadores. Pero ha persistido de una manera absoluta esa extensa hegemonía del tipo español de civilización sobre los otros estratos inferiores. Esto es lo que se jala hoy, en brazas de agua en el Brasil, también en parte de la América Latina, empieza a influir el elemento alemán. La Argentina absorbe diatrás de media población de la Italia meridional. Colombia y Venezuela buscan en Francia sus orientaciones intelectuales. México recibe los efluvios salutíferos del utilitarismo yanqui. La América es un campo abierto a las más heterogéneas razas y actividades. Quien puede asegurar que al correr de medio siglo perdura en estas regions tropicales y meridionales este exclusivismo de la fisonomía cultural española. Castellanos cubano. Chapter footnotes. Equals a lo largo de, equals throughout the length of. Equals que el español, es por sí solo equals who the Spaniard is himself, variant, equals que es en she, equals. Equals aquí y allá, equals here and there. Equals dandos el caso de, equals resulting in, the resulting fact being. Equals Ministerio de Ultramar, equals the colonial office. The ministry or department in Spain which had charge of the administration of the Spanish colonies. Equals no lo es menos que, equals it is no less true that, it is equally true that. Equals en brazas de agua, equals buried 100 fathoms deep, very deeply rooted. Note the mixed metaphor. Equals al correr de medio siglo, equals in half a century from now. Variant equals al cabo de medio siglo, cuando vaya corrido medio siglo equals, los extranjeros en América. Vengan en hora buna acuelos que penetran al seno de la República por el pórtico siempre abierto del preámbulo constitucional, dispuestos a labrar su propio bienestar, contribuyendo al engrandecimiento común al amparo de leyes cuya generosidad solo podría compararse a la del cerco dialecto, que retribuye sin usuras el sudor de las frentes. Vengan en hora buna esos inmigrantes sanos y buenas, que incorporan nuevos globulos rojos a las arterias de la República y de cada uno de los cuales podría decirse, perfrazando un concepto ajeno, que es como una letra en el gran abecedario del progreso nacional. Vengan en hora buna esos extranjeros como Burmeister,
como Jacques, como Berg, como Good, como Grausek, que han ilustrado el pensamiento de varias generaciones argentinas, y cuyo paso por los bufetes de la publica enseñanza nos permite afirmar que la república diluida en la triunfal policromia de un potente organismo joven, es americana por el rigido concepto de su propia autonomía, española por su tradición y por su lengua, alemana por su ejército, inglesa por la pujanza de sus grandes capitals, francesa por sus tendencias literarias y italiana por el hondo y permanent amor a las cosas altas y las cosas bellas. Vengan en horbuna esos extranjeros, cuyos apellidos nos han servido para bautizar todos los accidentes geográficos de la costa patagónica. Y vengan, por último, esos otros cuyas figuras, esculpidas en el bronce o en el mármol, cubren pedazos del caro suelo nativo. Pero esos otros, lividos, sobre cuya ignorancia ha echado raíces la noción indeterminada y confusa de un superlirismo feroz. Esos otros, malahora quela en que rumbin a esta playa. Y bien venida la ley que los repudia en nombre de un derecho al bienestar que, si puede ser invocado por ellos, con mil veces más razón ha de poder invocarlo un pueblo entero. Belisario Roldán, Argentino. Chapter footnotes. A reference to the closing words of the introduction to the Argentine Constitution, which provides that the rights therein sanctioned shall be enjoyed by ourselves, our posterity, and everybody in the world who wishes to live on Argentine soil. Southern Argentina, although it is made up of 5 national territories, is still called Patagonia, in much the same way that a certain group of eastern states is called New England still. A reference to the law barring undesirable immigrants from the Argentine ports, El Quintero de la Doncella. Debimos formular claramente, al país, lo que ha de ser, en esta América de las esperanzas humanas. La unidad de tierra y de raza, la predestinación que comporta, al abrirlo, la expansiva facilidad de los vientos marinos, agents de toda civilización feliz, su situación interoceánica. La riqueza colosal, la ausencia de prejuicios, la democracia y la hospitalidad, señalan a esta América como uno de los futuros imperios universales a cuya formación pers tender la especie. Nuestro país debe ser en el justo y el civilizador. Si hay un destino humano que realizar aquí, adelantémonos a cargar con su responsabilidad y su peso. Quien tenga el mérito del esfuerzo inicial, tendrá también la recompensa. La patria hostil de los riscos permanentes, no es, por fortuna, la nuestra. En esa misma jactancia de producción ganadera y agrícola, de fortuna fácil, de hartra para los hombres del mundo, está patente el deseo de ser útil. Espiritualicémoslo, y ya tenemos formulado su destino. La justicia es una sed y la civilización una siembra, asegurar al país, al continente la justicia de su derecho y de su espada. Tiende el vínculo de sus reales y de sus aguas transientes, en nudo fraternal, así como el buen labrador forma para toda la familia el has de espigas. Viva de hacer el bien por su dicha inherent. Veo ofertando en noble gratuidad, don si menester, el Quintero lino. La luz de su astro heráldico la del concepto de la justicia, a la que aspiran por igual el árbol formidable, y la brisna encorvada bajo su gota de rocio. Es si el espíritu argentino sobre la América. Es si la aseguir para mañana el sufragio de los justos sedientos, que no en vano acudieron a su Quintero. Leopoldo Lugones, Argentino. Chapter footnotes. An allusion to the full-rayed sun in the Argentine flag and coat of arms. La América Latina. Si la influencia española fue un punto de partida, la influencia francesa fue un punto de contacto, donde se incendió el porvenir. Si puede decir que Francia realizó la conquista de América con sus libros. Los pueblos impatientes de vida, que se elegiban de la vieja España como una bandada de adolescentes de una reunión de abuelas, encontraron en el espíritu cautivante y primaveral de la nación de Enrique, Roman for la expresión de audacia, de la ironía, de la precisión, de la incredulidad y del fuego, que los consumía interiormente. Por una coincidencia difícil de explicar, dado el elegimiento y la falta de intercambio, el pensamiento francés traduce casi todos los matices nacientes del alma latinoamericana
y si superponia, tan exactamente a sus anhelos. Que en determinados casos pertenecido en la región y elaborado por ella. Francia era la libertad política, religiosa financiera y gesta gramatical. Francia era la vida triunfante, sin prohibitions ni cortapisas. Francia era el deseo confuso de avanzar, ganando terreno a la noche hasta las cimas más altas que podía concebir el espíritu humano. La América del Sur se dio intelectualmente a Francia con la ingenuidad de una virgen, se convirtió en su discípulo respetuoso. La imito hasta en sus errors y, desde modestamente, conscient de su pequeñez, auto su destino al de la nación portentosa, que perche reunir todas las excelencias y realizar todos los sueños. Los beneficios de la influencia francesa son visibles en la literatura latinoamericana. Pues destacabro una flexibilidad, una amplitud, una frescura, un atrevimiento, una independencia y sobre todo una atrayente novedad de estilo que, en aquellas épocas en que la producción literaria era insuficiente y elemental, anuncia la concisión, la brevedad, el matiz y la fuerza de hoy. El buen gusto, el sentido de la oportunidad, la elegancia y la sutileza para descubrir círculos concéntricos interiores son características que solo ofrece la literatura francesa. Transportadas a nuestros países, renovaron la sangre de la literatura española, dilayaron su pesadez, poderen sus floraciones excesivas y transformaron su aspecto. Como una mujer delicada metamorfosia en boudoir, propicio a la galantería el frío salón, vetusto de un castillo con historia. Manuel Ugart, Argentina. Chapter footnotes. Equals punto de partida equals, the starting point. Equals ganando terreno a la noche equals, gaining ground from, or dissipating, the darkness of night ignorance, Maseco de Pueblos. La América Latina, no es en buenas cuentas una definitiva familia étnica, que en algún momento de su historia, pudo haber formado, una sola nación. Antitudo, la disposición geográfica del territorio americano, que va desde el Río Grande a la Tierra del Fuego, no permite fácilmente la cohesión de muchos millones de hombres en una misma comunidad de ideales sociales, artísticos, religiosos. El hombre es hijo de las condiciones climatéricas en que vive, y a lo largo de la América Latina hay individuos que se tustan 2 meses al sol, y otros que tiritan de frío, y hay recios escaladores de montanas y miseros palúdicos de los pantanos. Todo lo contrario de lo que ocurre en los Estados Unidos donde el territorio es un trapecio casi llano, extendido de mar a mar, con uniformes conditions de suelo y air, apenas contradichas débilmente en el termómetro. La formación étnica es todavía más complicada, alternando el indio y el español que es por sí solo otro maseco en los 2 primeros puestos, pero no sin que influyera también en la distribución el negro, present aquí y allá, sobre todo en las Antillas. Dandos el caso de la congregación de 3 razas bien determinadas, y nada comunes entre sí. Con el resultado natural de inmensas diferencias, según domain el español como en Chile, el negro como en Haití, o el indio como en México. Lo común, pues, no es la raza, como tampoco lo es la religión, y que encontraríamos en los Estados Unidos más católicos, que en 7 repúblicas latinas juntas. Es más que nada el idioma, vínculo importantísimo, aunque no definitivo, y es además el tipo de la civilización, casi exclusivamente español y calcado en el modelo del madrileño ministerio de ultramar. Si es verdad que el indio y el negro han representado numéricamente un gran contingente de fuerza americana, no lo es menos que siempre vivieron supeditados al amo, que era el aventurero español, y luego a su hijo, el criollo de sangre europea, que heredaba la civilización superior y con el mando. La población blanca de cultura española ha sido, por consiguiente, la que ha impreso a la América el tipo de ideología con que aparece en los tiempos contemporáneos, sin que el negro ni el indio hayan conseguido más trascendencia en las mezclas que añadir algunos estigmas de superstición, pereza o agresividad,
a los que trajeron con su sangre de presidio, los primeros conquistadores. Pero ha persistido de una manera absoluta esa extensa hegemonía del tipo español de civilización sobre los otros estratos inferiores. Esto es lo que se hala hoy en brazas de agua en el Brasil, también en parte de la América Latina, empieza a influir el elemento alemán. La Argentina absorbe diatrás de media población de la Italia meridional. Colombia y Venezuela buscan en Francia sus orientaciones intelectuales. México recibe los efluvios salutíferos del utilitarismo yanqui. La América es un campo abierto a las más heterogéneas razas y actividades. Quien puede asegurar que al correr de medio siglo perdura en estas regions tropicales y meridionales este exclusivismo de la fisonomía cultural española. Castellanos cubano. Chapter footnotes. Equals a lo largo de, equals throughout the length of. Equals que el español, es por sí solo equals who the Spaniard is himself, variant. Equals que es en she, equals. Equals aquí y allá, equals here and there. Equals dandos el caso de, equals resulting in, the resulting fact being. Equals Ministerio de Ultramar, equals the colonial office. The ministry or department in Spain which had charge of the administration of the Spanish colonies. Equals no lo es menos que, equals it is no less true that, it is equally true that. Equals en brazas de agua, equals buried 100 fathoms deep, very deeply rooted. Note the mixed metaphor. Equals al correr de medio siglo, equals in half a century from now. Variant equals al cabo de medio siglo. Cuando vea corrido medio siglo equals los extranjeros en América. Vengan en hora buna aquelos que penetran al seno de la República por el pórtico siempre abierto del preámbulo constitucional, dispuestos a labrar su propio bienestar, contribuyendo al engrandecimiento común al amparo de leyes cuya generosidad solo podría compararse a la del cerco dialecto, que retribuye sin usuras el sudor de las frentes. Vengan en hora buna esos inmigrantes sanos y buenas, que incorporan nuevos globulos rojos a las arterias de la República y de cada uno de los cuales podría decirse, perfrasando un concepto ajeno, que es como una letra en el gran abecedario del progreso nacional. Vengan en hora buna esos extranjeros como Burmeister, como Jacques, como Berg, como Good, como Grausek, que han ilustrado el pensamiento de varias generaciones argentinas, y cuyo paso por los bufetes de la República enseñanza nos permite afirmar que la República diluida en la triunfal policromia de un potente organismo joven, es americana por el rígido concepto de su propia autonomía, española por su tradición y por su lengua, alemana por su ejército, inglesa por la pujanza de sus grandes capitals, francesa por sus tendencias literarias y italiana por el hondo y permanente amor a las cosas altas y las cosas bellas. Vengan en horbuna esos extranjeros, cuyos apellidos nos han servido para bautizar todos los accidentes geográficos de la costa patagónica. Y vengan, por último, esos otros cuyas figuras, esculpidas en el bronce o en el mármol, cubren pedazos del caro suelo nativo. Pero esos otros, lividos, sobre cuya ignorancia ha echado raíces la noción indeterminada y confusa de un superlirismo feroz. Esos otros, malahora aquela en que rumbin a esta playa. Y bien venida la ley que los repudia en nombre de un derecho al bienestar que, si puede ser invocado por ellos, con mil veces más razón ha de poder invocarlo un pueblo entero. Belisario Roldán, Argentino. Chapter footnotes. A reference to the closing words of the introduction to the Argentine Constitution, which provides that the rights therein sanctioned shall be enjoyed by ourselves, our posterity, and everybody in the world who wishes to live on Argentine soil. Southern Argentina, although it is made up of 5 national territories, is still called Patagonia, in much the same way that a certain group of eastern states is called New England still. A reference to the law barring undesirable immigrants from the Argentine ports, El Quintero de la Doncella. Debimos formular claramente, al país, lo que ha de ser, en esta América de las esperanzas humanas. La unidad de tierra y de raza.
La predestinación que comporta, elaborar la expansiva facilidad de los vientos marinos, agents de toda civilización feliz, su situación interoceánica. La riqueza colosal, la ausencia de prejuicios, la democracia y la hospitalidad, señalan a esta América como uno de los futuros imperios universales a cuya formación pers tender la especie. Nuestro país debe ser en el justo y el civilizador. Si hay un destino humano que realizar aquí, adelantémonos a cargar con su responsabilidad y su peso. Quien tenga el mérito del esfuerzo inicial, tendrá también la recompensa. La patria hostil de los riscos permanentes, no es, por fortuna, la nuestra. En esa misma jactancia de producción ganadera y agrícola, de fortuna fácil, de hartura para los hombres del mundo, está patente el deseo de ser útil. Espiritualicémoslo, y ya tenemos formulado su destino. La justicia es una sed y. La civilización una siembra, asegurar el país al continente la justicia de su derecho y de su espada, tiende el vínculo de sus reales y de sus aguas transientes en nudo fraternal, así como el buen labrador forma para toda la familia el has de espigas. Viva de hacer el bien por su dicha inherent. Veo ofertando en noble gratuidad, don si menester, el cantarolino. La luz de su astro heráldico la del concepto de la justicia. A la que aspiran por igual el árbol formidable, y la brisna encorvada bajo su gota de rocio. Es si el espíritu argentino sobre la América. Es si la aseguir para manana el sufragio de los justos sedientos, que no en vano acudirán a su cantero. Leopoldo Lugones, Argentino. Chapter footnotes. An allusion to the full-rayed sun in the Argentine flag and coat of arms. Vocabulary. Note: no modern language textbook vocabulary, no matter how extensive or complete it may be in its application to the text it covers, can take the place of a dictionary, and the vocabulary which follows is no exception to this rule. Each student using this textbook should provide himself with a good Spanish-English English-Spanish dictionary in a not too abridged edition, and should, in addition, have access in the classroom to the latest authorized edition of the Diccionario de la Lengua Castellana, published by the Royal Academy of Spain. In preparing this vocabulary, the author has kept clearly in mind the previous preparation and equipment in Spanish of the students for whom this book is intended. Such students will be familiar with the rudimentary principles of Spanish grammatical construction before beginning to read this text, and will have acquired a fairly extensive working vocabulary in that language, which should include a considerable proportion of the nouns, adjectives, verbs, and adverbs most commonly used in simple everyday speech. Such words have, therefore, been excluded from this vocabulary, except in cases where, because of unusual idiomatic construction or other variation from ordinary usage, it has seemed desirable to include them. As a rule, only one form of a word has been translated in the vocabulary, and this is particularly true of verbs, in which the infinitive has had preferential attention. Throughout the vocabulary, the English translation is the equivalent in each case of the corresponding term in Spanish equals in the sense in which it is used in the reading text. Particular care has been taken to avoid altogether, where possible, or to give last, those misleading translations which, because of close resemblance or identity in spelling not in meaning are eternal stumbling blocks in the acquirement of a foreign language. Few synonyms in English are given, since exercise in Spanish variants, rather than in English synonyms, is what the student needs. It should be noted that no attempt has been made to include in the vocabulary words from the idiomatic phrases and expressions explained in the footnotes throughout the reading text, except in the few cases where the meaning cannot be readily gained from the context. Similarly, many Spanish Americanisms are not included because their meaning is either obvious or has been sufficiently explained in the reading text. Vocabulary. Equals abaceria equals F grocery. Equals abarcar equals to clasp, to include. Equals abarots equals MPL, groceries. Equals abastecer equals to provide necessaries, to purvey. Equals abatir equals to throw down, to cut down, to lower, to descend, to stop, refill, to dishearten. Equals abigarado,
A equals variegated motley. Equals ablandar equals to soften. Equals abogado equals M, lawyer, attorney at law. Equals abolidura equals F, dent. Equals abonado, a equals holder of a season ticket. Equals abonar equals to pay, to subscribe to fertilize. Equals abono equals M, subscription fertilizer. Equals abrasante equals burning, scorching. Equals abrumado, a equals weary, burdened. Equals abundamiento, a mayor equals moreover. Equals acabar equals to finish, to end equals to have just, equals por equals to end by. Equals acalorarse equals refel, to grow warm, to become excited. Equals acanlado, a equals cinnamon colored. Equals acariciar equals to caress. Equals a carrier equals to carry. Equals acaso equals M, hazard, chance, equals si por equals if by chance. Equals acaudalado, a equals rich, wealthy. Equals acianar equals to gesticulate. Equals acetuna equals F, olive. Equals acendrado, a equals purified, refined. Equals acendrar equals to purify, to refine. Equals accentuar equals to emphasize, to accent. Equals acceptante equals M, he who accepts. Equals acerca to equals about, relating to. Equals acercarse equals refel, to get near, to approach. Equals assertor equals to hit, to succeed. Equals aciego, a equals unfortunate, sad. Equals aclaracion equals F, explanation. Equals acoger equals to receive refel, to take refuge, to resort to. Equals acogito equals C equals acoger equals. Equals accommodar equals to attack, to undertake. Equals accomodato, a equals well-to-do. Equals acondicionar equals to pack. Equals acontecimiento equals M, event. Equals acosar equals to pursue closely, to vex. Equals acostado, a equals lying down. Equals acrecenter equals to increase, to grow. Equals acretor equals M, creditor. Equals acreolars equals refel. SB, A, to become acquainted with the customs of a country in which one is a newcomer. Equals acuirla equals F, watercolor. Equals acutir equals to have recourse to apply to. Equals acurrucado, a equals muffled up. Equals achatado, a equals flattened, C equals a chatter equals. Equals a chatter equals to flatten. Equals achura equals FSB, A, intestines, viscera. Equals adelanter equals to pay beforehand, to advance, to loan money, refel, to step forward, to get ahead. Equals adelanto equals M, advance, progress. Equals ademon equals M, gesture. Equals ademaz equals in addition to, moreover. Equals adurazar equals to dress. Equals adios equals goodbye. Equals adiosito equals SB. A, an intimate, affectionate form of equals adios equals. Equals admitter equals to accept, to receive. Equals addund equals where. Equals aduana equals F, custom house. Equals adular equals to flatter. Equals adusto, a equals austere, gloomy, intractable, sullen. Equals advertir equals to take notice, to advise, to warn, to discover. Equals affamato, a equals celebrated, noted. Equals aficion equals F, inclination. Equals aficionado equals M, amateur. Equals afflager equals to loosen, to relax. Equals afferrado equals lined. Equals afforar equals to line. Equals agarrar equals to grasp, to seize, to take. Equals agasager equals to receive well, to treat kindly. Equals agavilladora equals F, an agricultural machine which reaps and binds grain in sheaves, steam reaper and binder. Equals agentia equals F, office, bureau equals maritima equals, office of a steamship company equals de colocations equals, employment bureau equals de mensajeros equals, district messenger office equals de transports equals, express office equals de mudanzas equals, moving van office equals de alquilers equals, real estate office equals de cambio equals, money changer's office. Equals agile equals, nimble, ready, rapid, light. Equals agio equals, M, speculation. Equals agonizante equals, a dying person in the death throes. Equals aggressivo, a equals hostile.
Equals agricola equals agricultural. Equals agrimenser equals M surveyor. Equals agua equals F equals dulce equals fresh water equals S servidas equals waste waters sewage. Equals aguacate equals M alligator pear or the tree which bears this fruit. Equals aguener equals to bear, to sustain, to endure, to hold out. Equals agara equals M a species of fox found in SA. Equals agardar equals to await, to look for. Equals aguardiente equals M brandy equals decana equals rum. Equals agudeza equals F witty saying, shrewdness, subtlety. Equals agudo a equals witty. Equals aguilno a equals aquiline. Equals aguinaldo equals M a Cuban vine which blooms about Christmas time. Equals agudi equals M agudi a species of small rodent. Equals aguzado a equals pointed, keen, sharpened, stimulated, excited. Equals ahinco equals M ardor, earnestness, zeal. Equals ahendar equals to sound, to penetrate, to dip into, to become acquainted with. Equals ahura equals now equals bien equals well, granted, nevertheless. Equals mismo equals just now equals por equals for the present. Equals diste equals from now on equals hasta equals until now. Equals ahora equals to save. Equals ahuhural equals or equals ahuhut equals a giant tree of Mexico. Equals air equals M air equals libra equals fresh air. Equals agi equals M the dwarf red pepper of the West Indies. Equals ajo equals M garlic. Equals ala equals F wing equals de sombrero equals hat brim. Equals alabar equals to praise. Equals alambicado a equals said of a line of business subjected to keen competition, in sharp competition. Equals alar equals pertaining to wings. Equals alargado a equals elongated, lengthened. Equals alarido equals M shout, howl. Equals albricoke equals M apricot. Equals alberg equals M lodging, shelter. Equals albor equals M dawn. Equals alboroder equals to disturb. Equals alborodos equals MPL. SB A popcorn, noisy demonstrations. Equals alkins equals M scope, reach equals al equals within reach. Equals alcantarilla equals F culvert, drain, underground sewer. Equals alcanzar equals to attain, to reach, to overtake, to comprehend. Equals alcoba equals F alcove, bedroom. Equals elysion equals F alloy. Equals allegado equals M allegation, complaint, statement by the plaintiff of his grievance. Equals allegamiento equals M aloofness, distance, strangeness. Equals allegandrino equals M alexandrin, a classic form of verse. Equals alenter equals to encourage. Equals aletargado a equals in a state of lethargy. Equals aletargars equals refel, to fall into a state of lethargy. Equals aleteo equals M clapping of the wings. Equals alfiler equals M pin equals decorbata equals scarf pin. Equals algarobo equals M a tree belonging to the leguminous family. Equals algazara equals F shouting, a noisy expression of joy. Equals algo equals something, somewhat M a something. Equals algodonero equals M cotton plant. Equals alguno a equals some, any pl, some, certain ones, a few equals no, equals not any, equals nigh, no, equals whatever. Equals allocates equals M fine pointed pincers. Equals allicient equals M inducement. Equals aliento equals M breath, spirit, vigor equals de largo equals requiring much time to accomplish, long-winded. Equals alemana equals F insect or animal pests. Equals alivire equals to lighten, to mitigate, to relieve. Equals aljibe equals M cistern, reservoir. Equals almacene equals M warehouse, SB, A grocery. Equals almendra equals F almond. Equals alondra equals F lark. Equals alpaca equals F a ruminant of South America bearing a certain kind of wool. Equals alrededor equals around, roundabout. Equals alteroso a equals abs, high, tall. Equals altiplanicy equals FSB, A plateau, high tableland. Equals altisonante equals high sounding.
Equals altivo, a equals haughty, proud. Equals alto equals m, a piece of high ground. Equals altizano equals m, a height of land, a hill. Equals altura equals f, height, top of a hill. Equals allusivo, a equals, suggestive, making allusion to, alluding to. Equals alza equals f, rise. Equals alzada equals f, height of horse. Equals ala equals there. Equals alicido equals sb, a, dim, from equals ala equals. Equals ama equals f, mistress of the house equals de casa equals housewife, housekeeper. Equals amagamiento equals m, suggestion. Equals amalgamer equals to mix, to put together, to construe. Equals amanado, a equals possessed of an evil spirit. Equals amargura equals f, bitterness, sorrow. Equals amarrar equals to tie, to bind. Equals amasado, a equals needed. Equals amasar equals to need. Equals amenda equals besides. Equals americano, a equals belonging to the Western Hemisphere equals del Norte equals North American, referring particularly to the United States. Equals amistades equals FPL, friends, acquaintances, friendships, friendly relations. Equals amoldar equals to mold. Equals amortizar equals to gag, to deprive of liberty of speech. Equals amparars equals refill, to claim or enjoy protection. Equals amparo equals m, favor, aid, protection. Equals ampuloso, a equals pompous. Equals anade equals m and f, duck. Equals analphabeto equals m, one unable to read or write. Equals angarilla equals f, a kind of pack saddle. Equals anheller equals to desire earnestly. Equals animal equals m, applied to any kind of livestock equals fino equals or equals de raza equals or equals de pura sanger equals thoroughbred. Equals antes equals before, beforehand equals de equals, before equals de que equals, before equals que equals, rather than equals quanto equals, as soon as possible, equals de equals, formerly in olden times. Equals antiguo, a equals, ancient, equals de equals from long ago. Equals antiparas equals, FPL, spectacles with colored lenses closed at the sides by wire gauze. Equals antorcha equals, F torch. Equals anodar equals, to tie. Equals anadir equals, to add. Equals anikos equals, MPL, bits, small pieces. Equals ano equals, M, year equals ahora s equals, years ago. Equals anoso, a equals old. Equals apacentor equals, to graze, to pasture. Equals apacible equals, affable, gentle, quiet, placid, pleasant, calm. Equals aparador equals, M, sideboard. Equals aparcero, a equals river plate, friend. Equals aperjado, a equals equipped. Equals aperjar equals, to equip. Equals aperjo equals, M, harness, apparatus, equipment in any trade, fish hooks and tackle. Equals aparta equals, F, the act of dividing herds into groups. Equals apasianars equals, refill, to become excessively fond of a person or thing. Equals apirs equals refill, to alight. Equals apigo equals, M, attachment, fondness. Equals apio equals, M, celery. Equals aplastar equals, to flatten, to crush. Equals apodo equals, M, nickname, name. Equals aporier equals, to beat, to knock about. Equals aporter equals, to contribute, to bring in, to set aside. Equals aposento equals, M, bedroom. Equals apoyar equals, to approve, to second, to back. Equals appreciar equals, to estimate, to value, to appreciate. Equals apremio equals, M, pressure, strain, insistence, constriction, constraint. Equals aprendiz equals, M, apprentice. Equals aproposito equals, M, a one-act play which alludes to current events, A, curtain raiser. Equals apruvchar equals, to profit, to take advantage. Equals a punter equals, to point out, to mark, to take note of. Equals apurar equals, to consume, to clear up, SB, A, to press, to hasten. Equals arado equals, A, plowed, M, plow. Equals araguado equals, M, a species of monkey. Equals aragida equals, M, a bird with brilliant red plumage. Equals aramble equals, M, rag. Equals arana equals, F, spider chandelier. Equals error equals, to plow.
Equals arbitral equals chimera equals board of arbitration. Equals arcilla equals F clay equals refractaria equals fire clay. Equals archivo equals M filing cabinet. Equals ardor equals to burn. Equals ardimiento equals M courage ardor. Equals arduo A equals arduous difficult. Equals eringa equals F harangue. Equals erinc equals M herring. Equals argentado A equals covered with silver silvery. Equals argentar equals to cover with silver. Equals argentinismo equals M word or idiom peculiar to the Argentine Republic. Equals argala equals F a large metal ring. Equals arhuaco A equals pertaining to the Arhuacos, an Indian tribe. Equals arisco A equals wild, churlish, intractable. Equals arista equals F edge groin rib. Equals armador equals M shipowner shipbuilder. Equals armor equals to arm, to adjust, to frame, to put together, raffle. SB A to bulk. Equals armario equals M cabinet closet. Equals armazon equals F framework. Equals armino equals M ermine. Equals arquido A equals arched. Equals arqueer equals to form an arch. Equals arrager equals to take root, to found, to institute. Equals arrancar equals to pull up by the roots, to start off. Equals rapizo equals M street urchin. Equals rebatter equals to take away by violence. Equals redrars equals refel to become terrified. Equals reglillo equals M an amorous adventure or episode. Equals remitida equals F attack assault. Equals rendar equals to bridle a horse. Equals ariate equals M border and garden beds. Equals riro equals M driver of mules or cattle. Equals rincanar equals to put a thing in a corner. Equals arajar equals to throw, to total, to sum up. Equals arrojo equals M a spurt of bravery. Equals arastrar equals to face. Equals aruga equals F a wrinkle. Equals artificio equals M artifice ruse. Equals asado equals M roast meat. Equals asalter equals to assault, to assail, to occur to one. Equals assemblea equals F assembly meeting. Equals ascensor equals M elevator equals domestico equals dumbwaiter. Equals escua equals F red hot coal. Equals acido A equals clean neat. Equals assur equals to clean. Equals assegurar equals to secure, to ensure, to assure. Equals asseguro equals MSB. A C equals seguro equals. Equals assentar equals to affirm, to assure, to set forth, to set as a basis. Equals assentir equals to acquiesce, to assent. Equals ac equals so thus. Equals como equals in the same way as. Equals como equals anyway. Equals que equals so that. Equals como equals how so. Equals assistentia equals F attendance. Equals a solar equals to devastate, to pillage. Equals aspero A equals rough, rugged, harsh. Equals astillero equals M shipyard, navy yard. Equals assustars equals refel to shy a horse. Equals adajar equals to stop, to intercept. Equals adimber equals obs drum. Equals adder equals to tie, to bind. Equals aitnesar equals to tear off with pincers. Equals aitner equals to attend. Equals aitners equals refel to abide. Equals adderseoplato A equals smooth, velvety. Equals aitserar equals to hoard, to save. Equals aitstado equals packed full. Equals aitstar equals to pack full. Equals aitzado A equals black. Equals adaplato A equals sharp, acute, out of tune. Equals adispar equals to watch. Equals atrapar equals to overtake, to catch. Equals atraso equals M backwardness. Equals atrio equals M the open space before a church. Equals aturdido A equals stupefied with a blow. Equals aturdir equals to stupefy with a blow. Equals aura equals F gentle breeze, poetical. Equals oreo A equals golden guilt. Equals auto equals M judicial decree or sentence. Equals autochtono equals native to the country. Equals avalue equals M appraisal, valuation.
Equals avanzado equals M, outpost, advance guard. Equals avellano equals M, hazelnut tree. Equals avantajado, A equals, surpassing the ordinary or common. Equals avantager equals, to surpass. Equals avanter equals, to move the air, to toss in the wind, to winnow grain. Equals avergonzarse equals ruffle, to be ashamed. Equals averiado, A equals damaged. Equals averiar equals, to damage. Equals averiguar equals, to verify, to inquire into. Equals avistres equals, M, ostrich. Equals avisado, A equals accustomed. Equals avistar equals, to descry at a distance. Equals avivar equals, to quicken, to enliven. Equals avisor, A equals watchful. Equals avo equals, M, termination of words indicating the denomination of fractions. Equals ayuda equals, help equals propia equals self-help. Equals azabash equals, M, jet. Equals azahar equals, M, blossom of the orange or lemon tree. Equals azagado, A equals agitated, surprised, dumbfounded. Equals azagar equals, to coat with quicksilver, to agitate, to bewilder, to amaze. Equals azodia equals, F, flat roof of a house. Equals azucar equals, F, sugar equals deluster equals, fine powdered sugar equals mascabada equals, unclarified sugar equals morna equals, or equals terciata equals, brown sugar equals negra equals, or equals prieta equals, coarse brown sugar equals piedra equals, or equals canned equals, crystallized sugar equals parda equals, clayed sugar. Equals azifer equals, M, sulfur. Equals azulejo equals, M, glazed tile. Equals baggage equals, M, baggage, beast of burden. Equals baja equals, F, fallen price. Equals baggio equals, M, shoal, sandbank, shallow or flat. Equals bagido, A equals dim, of equals bajo. Equals bajo equals, low, short, referring to stature. Equals balandra equals, F, small one-masted vessel. Equals balanza equals, F, scale, balance. Equals balazo equals, M, shot also, the wound from a shot. Equals balcon equals, M, balcony. Equals baldio, A equals, untilled, uncultivated, vacant land. Equals baldosa equals, F, square tile. Equals bambuco equals, M, SB, A popular dance in Colombia. Equals bancario, A equals, pertaining to banks and banking. Equals bandada equals, F, flock. Equals banderola equals, FSB, A, fanlight transom. Equals bando equals, M, edict or law solemnly published by superior authority. Equals bandola equals, F, a small musical instrument resembling a tambourine. Equals banqueta equals, F, footstool seat. Equals banado equals, M, SB, A, also equals banadero equals, waterhole, swamp. Equals bono equals, M, bath equals maria equals, steam cooker, double boiler. Equals barajar equals, to shuffle cards to catch on the wing. Equals baradalero equals, M, peddler. Equals barbudo, A equals bearded, having a long beard. Equals barca equals, F, boat equals de pesca equals, fishing boat. Equals barco equals, M, boat, this word applies to all kinds of floating craft. Equals de vapor equals, steamer. Equals bardo equals, M, bard. Equals barquero equals, M, boatman. Equals barra equals, F, bar, reef, or sandbank at the mouth of a harbor equals defango equals, mudbank. Equals barranca equals, F, ravine, precipice, cliff. Equals barrio equals, M, city ward or district. Equals barro equals, M, clay equals lozada equals, earthenware. Equals bastardo, A equals, spurious, illegitimate. Equals basara equals, F, sweepings, withered leaves in a forest. Equals basurero equals, M, dust or garbage collector dungyard. Equals batata equals, FSB, A, sweet potato. Equals Beatty equals, M, machinery and other appurtenances of a sugar mill. Cuba, the factory itself. Equals batter equals, to beat, to stir briskly. Equals balcomoda equals, M, wardrobe trunk. Equals bautismo equals, M, baptism. Equals bazar equals, MSB, A, store where household goods are sold. Equals becerro equals, M, yearling calf.
Equals Beduino, a equals Bedouin, Arab of the desert. Equals Bigona equals F a sa fish. Equals Bejucos equals M, creeping plants which climb on trees. Equals Beneficiar equals to work and improve a mine, SB, A to quarter cattle or sheep. Equals Bentaveo equals M, South American bird, so named because of its curious cry. Equals Beringina equals F, eggplant. Equals Bergantin equals M, brig, brigantine. Equals Bermejo, a equals, of a bright reddish color. Equals Barrier equals, to bleat like a calf. Equals Burza equals F, cabbage. Equals Biblioteca equals F, library. Bookcase equals Juratoria equals revolving bookcase. Equals Baines races equals MPL, real estate. Equals Billet equals M, ticket. Equals Bisagra equals F, hinge. Equals Bisoneria equals FSB, A, lack of experience in the habits of a country. Equals Bizcochuelo equals MSB, A, sponge cake. Equals Blanquear equals to whitewash. Equals Blanquicino, A equals whitish. Equals Bicado equals M, bit of a bridle. Equals Basito equals M, sketch equals comico equals a short comedy. Equals Bacha equals F, wooden ball, the game of bowls. Equals Bodega equals F, storehouse wine vault, hence the establishment where wine is made, SB, A, grocery. Equals Bodgan equals M, a squalid eating house. Equals Boftada equals F, slap, box, blow in the face with the open hand. Equals Boga equals F, a fish. Equals Bohio equals M, palm-thatched hut, West Indies. Equals Boina equals F, flat, round woolen cap, cap originally worn by the Carlists. Equals Boldo equals M, a medicinal plant found in Chile, used also to color wine. Equals Boladora equals FSP, A, bifurcated ropes, with weights at the extremities of the bifurcated sections, thrown about the legs of cattle to be caught. Equals Bolich equals MSP, A, the game of 10 pins. Equals Bolos equals the game of 10 pins. Equals Balsa equals F, bag, purse equals de comercio equals stock exchange. Equals Balo equals M, small roll made of fine flour. Equals Bomba equals F, pump. Equals Bombilla equals F, narrow metal tube ending in a spoon-shaped covered, but perforated bowl used in drinking mate. Equals Benteria equals F, department in dry goods stores where knitted goods are sold. Equals Bonito equals M, South American fish of fine flavor. Equals Bordado equals M, embroidery. Equals Board equals M, strip. Equals Borla equals F, tassel. Equals Borracha equals F, name applied in Brazil to the rubber tree, sometimes used in Spanish America also. Equals Borar equals to erase, to obliterate, to rub out. Equals Boscage equals M, cluster of trees, grove. Equals Bestizo equals M, yawn, yawning. Equals Boda equals F, boot equals de patro equals a crude kind of boot made from the hide covering the joints of the horse's hind legs, equals Granadura equals boot with a stiff cuff, worn by Napoleon's grenadiers. Equals Botafugo equals M, a very highly seasoned dish. Equals Boudica equals F, drugstore. Equals Boudoir equals M, French, small parlor. The resulting neologism equals boudoir equals is now in current use. Equals Bovda equals F, vault, arch equals celeste equals sky. Equals Bovino, A equals relating to cattle. Equals Bayero equals M, ox driver, a South American bird. Equals Bozel equals M, muzzle, headstall for a horse. Equals Bracero equals M, day laborer. Equals Bramido equals M, roar of wild beasts bellowing. Equals Brasilino, A equals Brazilian. Equals Bravio, A equals ferocious, savage, wild, untamed. Equals Bravo, A equals brave, savage, wild also applied to beasts, equals Indio equals savage Indian. Equals Brazo equals M, arm bracket. Equals Breva equals F, name applied to the first yearly crop of fruit from a fig tree. Equals Brita equals F, bridle, reins. Equals Brinco equals M, leap, jump. Equals Brindar equals to drink one's health, to toast.
Equals brio equals M, strength, force, vigor, manliness, spirit, resolution, courage. Equals brisna equals F, blade of grass. Equals brocal equals M, curbstone of a well. Equals broma equals F, joke. Equals brincito, A equals brass-paved, brazen. Equals broder equals to gush, to flow or rush out, to bud. Equals brusco, A equals rude, peevish, brusque. Equals bruto, A equals coarse, rough, crude equals N equals, in a crude state. Equals bufete equals M, desk or writing table, lawyer's office. Equals buhonero equals M, peddler. Equals buter equals M, vulture. Equals bullicioso, A equals noisy, lively, restless, clamorous. Equals buke equals M, vessel, ship. Equals mercante equals merchant ship. Equals burgues, essa equals common, not refined. Equals burla equals F, mockery, abuse, sneer. Equals burlon equals M, mockingbird. Equals busca equals F, search. Equals butaka equals F, armchair, proscenium seat in a theater. Equals cabalgadra equals F, the horse or mule one is riding. Equals cabalgar equals to ride on horseback. Equals caballeriza equals F, stable. Equals caballero equals M, knight, gentleman equals andante equals knight-errant. Equals caballerosidad equals F, the condition or quality of being a gentleman. Equals cabana equals F, shepherd's hut, SB, A, stock breeding establishment. Equals cabanero equals MSB, A, stock breeder. Equals capesura equals F, railroad terminal headwaters, source of a river. Equals cabza equals F, head, SB, A, pommel of a saddle. Equals cabzada equals F, headstall of a bridle. Equals cabo equals M, extreme, extremity, end equals de tobacco equals stub of a cigar or cigarette, equals al equals at last. Equals cabotage equals M, coasting trade. Equals cabriria equals F, place where goat's milk is sold. Equals cacao equals M, the tree, also the fruit from which the cocoa bean is obtained. Equals cacerola equals F, stewpan, saucepan. Equals cachero equals M, coarse earthen pot. Equals cachupin equals, also equals gachupin equals M, formerly, a Spaniard who settled in Spanish America. Equals cada equals each, every equals uno equals a equals. Each one equals dia equals, each or every day equals vez que equals every time that. Equals cafetal equals M, plantation of coffee trees. Equals cafeto equals M, coffee tree. Equals camito equals M, a fruit tree of tropical America. Equals caja equals F, box, cashier's desk equals de ahorros equals, savings bank equals registradora equals, cash register. Equals cal equals F, slaked lime equals ela equals, whitewashed calcomine. Equals calabaza equals F, pumpkin squash. Equals calabozo equals M, dungeon cell. Equals calado equals M, draft, the depth of water a vessel draws equals poco equals, shallow draft. Equals calandria equals F, a species of lark found in SA and elsewhere. Equals calaverata equals F, foolish or unwise action. Equals calcar equals to trace. Equals calido, A equals hot piquant. Equals calinda equals FSB, A kind of dance. Equals calzada equals F, road, causeway, paved highway. Equals calzars equals raffle, to put on one's boots or shoes, to shoe. Equals calzonra equals FSP, A, trousers which open at both outer leg seams, these openings being closed by numerous buttons and buttonholes. Equals calimpa equals FSB, A, mushroom derby hat. Equals calagero, A equals, relating to the street. Equals camero equals M, waiter, steward. Equals camrote equals M, cabin, stateroom, berth. Equals caminar equals to walk, to march, to proceed. Equals camino equals M, road. Equals camote equals MSB, A, an unusually large sweet potato found in SA. Equals campanula equals F, bellflower. Equals campana equals F, campaign, SB, A, the country as opposed to the city. Equals campion equals M, champion. Equals campero, A equals SB, A, rural.
Equals campana equals F field country land. Equals campo equals M country field. Equals kana equals F gray hair. Equals kanaka equals F SB, A relating to the yellow race. Equals canapé equals M couch settee lounge. Equals cancha equals FSB, A field for sports, patio, corral, open space. Equals candado equals M padlock. Equals canilo equals M cinnamon tree. Equals canlan equals M South American tree. Equals cangrena equals F carbuncle. Equals cano, A equals gray-haired. Equals canonico equals canonical. Equals cantor equals M song set to music to sing. Equals cantero equals M large narrow-mouthed pitcher. Equals cantero equals MSB, A plot of cultivated ground. Equals canto equals M song, poetry, verse, edge, border, side. Equals cantor equals M poet, singer. Equals kana equals F sugarcane, A hollow-stemmed reed, SB, A rum. Equals Canada equals F SB, A rivulet, brook, canyon, gully. Equals canagua equals F South American plant. Equals canaveral equals also equals canal equals Mex, M sugar cane plantation. Equals caneria equals F drain pipes, water pipes, piping. Equals cayaba equals F mahogany tree. Equals capa equals F cloak, mantle, layer or stratum, wrapper, leaf, tobacco. Equals capataz equals M overseer, superintendent, warden, foreman. Equals capaz equals capable. Equals capar equals to challenge a bull with cloak or flag. Equals capellan equals M chaplain, clergyman on a large plantation who has charge of the religious welfare of the family and laborers. Equals capital equals M money invested or drawing interestage, principal, leading, capital, essential. Equals capote equals M cloak equals paraluvia equals raincoat. Equals caracal equals M snail equals escalerada equals winding stairs. Equals characteristica equals F actress who takes character parts in plays and comedies. Equals caramba equals int ha strange. Equals caramelo equals MSB, A caramel candy. Equals carancho equals M small South American bird of prey. Equals carbon equals M coal, charcoal. Equals cardinal equals M cardinal, a South American bird with brilliant red plumage. Equals caro equals M the act of confronting the accuser and accused. Equals cargamento equals M load. Equals carger equals to load, to charge, to attack. Equals carriacontecido equals sad, mournful. Equals carn equals F flesh, pulp of fruit. Equals carnoso, A equals fleshy, pulpy. Equals caro, A equals expensive, dear, beloved. Equals carrera equals F race equals con obstaculos equals hurdle race. Equals carretera equals F roadway. Equals carrillo equals M cheek, the fleshy part of the face. Equals carta equals F letter equals de recomendación equals a letter recommending the bearer equals de presentación equals letter of introduction equals de credito equals letter of credit. Chart equals de naturaleza equals naturalization papers. Equals cartel equals M theater bill announcement. Equals carton equals M cardboard, pasteboard. Equals cartucho equals MSB, A paper cone in which grocers wrap purchases. Equals cartolina equals F Bristol board, cardboard. Equals casa equals F house. Firm equals de comprar y venta equals buyers and vendors equals de empino equals pawn shop equals de remate equals auctioneers. Equals case saco equals MSB, A parasitic plant. Equals casamiento equals M marriage. Equals cascara equals F shell. Equals caserio equals M village or small town. Equals casero, A equals domestic. Equals casi equals almost equals nunca equals very seldom. Equals castillo equals M castle equals de pólvora equals fireworks. Equals castizo, A equals pure referring to literary style. Equals casualidad equals F hazard, contingency, chance, accident. Equals catedra equals
F. Seat or chair of a professor, head professorship in the faculty of a university school. Equals categoria equals, F. Degree rank. Equals katimbao equals, M. SB. A. Name applied to a person wearing a mask in a Corpus Christi procession. Equals cos equals, M. Bed of a river. Equals kachel equals, M. Part of a forest where rubber trees are abundant. Equals kachera equals, F. C equals kachel equals. Equals kacho equals, M. Rubber in a raw state. Equals caudal equals, M. Amount, SB. A. The amount of water carried by a river. Equals caudaloso, A equals cautious. Equals cavato, A equals excavated. Equals cavar equals to dig. Equals caza equals, F. Hunting. Equals cazador equals, M. Hunter. Equals cazuela equals, F. Earthen pot, also the meat cooked in it, in SB. A. Theaters, the gallery reserved for women in Cuba, the uppermost gallery. Equals cebato, A equals fattened. Equals cebar equals, to feed animals, to fatten, equals mate equals SB. A. To brew and serve mate. Equals cibo equals, M. Bait. Equals ciban equals, M. Fat bullock or hog. Equals sedazo equals, M. Sieve, SB. A. Kind of dance. Equals setter equals, to grant, to cede, to yield. Equals sagula equals, F. Bond, security, license, such as is granted to properly qualified chauffeurs and aviators. Equals ceiba equals, F. Cottonwood tree. Equals seja equals, F. Eyebrow, summit of a mountain. Equals celebrar equals, to celebrate, to praise, to commend. Equals celeste equals, sky blue. Equals celosia equals, F. Lattice of a window or door, Venetian blind. Equals cemento equals, M. Cement, concrete, equals armado equals, reinforced concrete. Equals cenefa equals, F. Trimming, band on the edge of a stuff. Equals seniscento, A equals ash-colored. Equals ceniza equals, F. Ashes, cinders. Equals cenizoso, A equals, C equals seniscento equals. Equals centilene equals, sparkling, flashing. Equals centenar equals, M. 100. Equals centinela equals, M. Century. Equals cercania equals, F. Proximity, neighborhood, vicinity. Equals certa equals, F. Coarse hair in a horse's tail or mane bristle. Equals cerner equals, to soar. Equals cerrajero equals, M. Locksmith. Equals cerramiento equals, M. The action of locking or closing. Equals cerral equals, rough, mountainous, wild, untamed. Equals certificado equals, M. Voucher equals de deposito equals, deposit voucher. Equals ciblina equals, F. Martin. Equals silito equals, M. SB. A. folk dance. Equals silo equals, M. Sky. Heaven equals raso equals, ceiling. Equals siren equals, C equals cerner equals. Equals cima equals, F. Top, summit. Equals cimarron equals, M. Formerly a runaway slave, a runaway. Equals cimbrador, A equals flexible. Equals cincelato, A equals engraved, carved. Equals cinceller equals, to chisel. Equals cincha equals, F. Cinch, girth. Equals cinchada equals, FSB. A. Tug of war between opposing groups on horseback. Equals circundado, A equals surrounded. Equals circundar equals, to surround. Equals circunstantes equals, MPL, bystanders, persons present. Equals circunvecino, A equals neighboring, adjacent, contiguous. Equals cerio equals, M. Long, thick wax candle. Equals cerwela equals, F. Plum. Equals cita equals, F. Appointment, summons, quotation. Equals claraboya equals, F. Skylight transom. Equals clarificador equals, M. A machine in sugar mills which clarifies and purifies sugar. Equals claro equals, M. Lacune gap, skylight void. Equals clays equals, M. Class rank, mill, petty officer. Equals clausura equals, F. Closure, confinement, retirement. Equals clave equals, F. Key. Equals clerical equals, relating to clergymen or religion. Equals cloaca equals, F. Sewer. Equals quarter equals, to limit, to restrain. Equals cabrar equals, to collect, to acquire. Equals cabrizo, A equals coppery, copper-colored. Equals coca equals, F. The dried leaves of coca, coca.
Equals cocer equals, to boil to cook. Equals cocotero equals, coconut tree. Equals kakuyo equals, firefly. Equals coach equals, coach, SB, a railroad or streetcar. Equals cochino equals, hog pig. Equals coder equals, to elbow. Equals coheat equals, rocket firecracker. Equals coliseum equals, theater coliseum. Equals colmado, equals filled heaped. Equals calmer equals, to fill, to crown, to heap. Equals colocación equals, position, job, employment. Equals colonage equals, colonial period in Spanish-American history. Equals colono equals, colonist, planter, agricultural worker. Equals colorido equals, coloring. Equals colado equals, foothill, fell, a small eminence. Equals comadreja equals, FSB, weasel. Equals comarca equals, district, territory, countryside. Equals comedia equals, comedy equals duranrido equals, a comedy, the merit of which consists principally in the complexity of the plot and the ingenuity shown in its development as contrasted with the commedia de costumbres, the object of which is to portray the life and customs of a country. Equals comedido, equals civil, polite, obliging. Equals comedimiento equals, kindness, willingness to oblige. Equals comercio equals, commerce shop. Equals comite equals, committee. Equals commoda equals, bureau, a chest of drawers. Equals compás equals, pair of compasses, calipers. Equals competitor equals, to compete with, to vie, to contest, to rival. Equals componer equals, to compose or write, to mend, to repair. Equals comporter equals, to carry, to bring together, ruffle, to behave or conduct oneself. Equals compostura equals, mending, repairing, composure. Equals comprometer equals, to expose, to endanger. Equals compuerta equals, lock or sluice gate. Equals con equals, with, toward. Equals para equals, toward equals tal que equals, provided that equals que equals, so then equals to do equals or equals to do iso equals, nevertheless, notwithstanding. Equals conciliabulo equals, secret meeting or confab. Equals concurrentia equals, competition in business, attendance, audience. Equals concurrent equals, attendant, competitor. Equals concurrer equals, to concur, to contribute, to coincide. Equals conferentia equals, lecture. Equals confire equals, to trust in, to depend upon, to hope. Equals confinado, equals, confined, imprisoned, equals air equals, foul air. Equals confinar equals, to confine or shut in. Equals confite equals, candy, PL goodies. Equals confiteria equals, candy store. Equals confuso, equals obscure, confused, confounded. Equals congelacion equals, freezing. Equals congelado, equals, frozen equals carne equals, frozen meat. Equals congeler equals, to freeze, to congeal. Equals congainer equals, of like kind. Equals congajoso, equals afflicting, causing grief. Equals conmover equals, to affect, to disturb, to move. Equals conocimiento equals, bill of lading. Equals consagrar equals, to consecrate, to hallow, to devote. Equals conseja equals, tradition, legend, fable. Equals consigo equals, counsel, advice, counsel. Equals conserva equals, preserve, jam, equals pescado n equals, pickled fish. Equals conservar equals, to keep, to preserve, to pickle. Equals consignatario equals, consignee. Equals consola equals, console, side table, shelf. Equals constar equals, to vouch for, to be sure of. Equals contado, equals, scarce, rare equals de equals, instantly equals al equals, for cash equals por de equals, of course. Equals contador equals, auditor, accountant. Equals contaduria equals, accounting department, auditor's office. Equals contaminado equals, corrupted, polluted. Equals contaminar equals, to corrupt, to pollute. Equals contar equals, to count, to depend upon, to refer, to tell. Equals contemplacion equals, complacence, meditation.
Equals contenor equals, to contain, to refrain, to repress. Equals contiguo, a equals, close by, adjacent. Equals continuo, a equals, constant equals to equals, continually. Equals contorno equals, m, neighborhood. Equals contrabando equals, m, smuggling. Equals contrahacer equals, to imitate, to mimic, to counterfeit. Equals contrameister equals, m, bosun. Equals contraponer equals, to compare, to contrast, to oppose. Equals contrappuesto, a equals, compared, contrasted, opposed. Equals contratiempo equals, m, disappointment, setback. Equals contravención equals, f, violation of the law. Equals controversión equals, f, conversion, equivalence. Equals canuco equals, m, SB. A very small piece of land, formerly given to slaves by their masters to cultivate for themselves. Equals convenio equals, m, pact, agreement. Equals convenir equals, to agree, to be of the same opinion, to fit, to suit, to be convenient. Equals conversador equals, m, he who is conversing. Commonly used as an adjective, meaning one who talks too much. Equals conversion equals, f, to change the currency from one kind of legal tender to another. Equals cogita equals, conversion fund. Equals conv equals m, cruet stand. Equals copa equals, f, cup equals de arbal equals, foliage of a tree pl, the bosses of a bridle. Equals copete equals, m, crest, tuft, aigrette. Equals copihu equals, m, a very rare vine found only in Chile. Equals copioso, a equals abundant. Equals copo equals, m, flake. Equals choral equals, m, choral. Equals coursal equals, m, poet, a horse. Equals corcovo equals, m, the action of a horse in bucking. Equals corcho equals, m, cork. Equals cordon equals, m, cord string. Equals corillo, a equals, diminutive of caro. Equals caro equals, m, choir. Equals corona equals, f, wreath, part of a sugar mill. Equals coronar equals, to reach the goal, to crown an effort with success. Equals corral equals, m, corral, barn, or poultry yard. Equals corralon equals, MSB, a large corral, timber yard. Equals correa equals, f, leather strap. Equals corridor equals, m, corridor, gallery equals de balsa equals, stockbroker. Equals correr equals, to run equals con equals, to take charge of. Equals corretage equals, m, brokerage. Equals corrida equals, f, race, course equals de la sortija equals, ring race equals de toros equals, bullfight. Equals corrient equals, common, ordinary. Equals corrillo equals, m, a circle, a set of persons. Equals cordapisa equals, f, obstacle, hindrance, stumbling block. Equals court equals, FSB, a, the capital city. Equals cordeza equals, f, bark of a tree. Equals cortinado equals, m, portiere, screen, curtain. Equals cosecha equals, f, harvest. Equals cosechar equals, to reap. Equals costal equals, m, sack or large bag. Equals costanero, a equals, coastwise. Equals costaricense equals, or equals costar equino, a equals, a Costa Rican relating to Costa Rica. Equals costier equals, to defray the cost, to skirt the coast. Equals costrura equals, f, seamstress. Equals cotidiano equals, m, daily. Equals cotizar equals, to quote prices. Equals coulis equals French, side scene, wing. Equals cavacha equals, f, sb, a, place for the baggage in stage coaches called the boot. Equals cause equals, f, kick. Equals cressida equals, f, freshet. Equals crepuscular equals, m, a Mexican bird. Equals cria equals, f, breeding, brood. Equals criador equals, m, breeder. Equals criandora equals, FSBA, wet nurse. Equals criolage equals, m, criollos referred to collectively. Equals criollo, a equals, the Spanish American born with the exception of the full-blooded Indian. Edge, indigenous, national, American in spirit. Equals Christianer equals, to baptize. Equals crudo, a equals raw, crude, savage. Equals crujido equals, m, crack, noise made by an arrow creek. Equals cruzar equals, to cross the strain in breeding.
Equals Quadra equals F stable, SB, A city block. Equals Quadrilla equals F pack of dogs, gang of laborers, shift of men. Equals Quadro equals M frame, picture, description, episode, square body of troops. Division of the acts in a play or drama equals de flores equals, flower bed equals de cafetos equals, a plantation of 10,000 coffee plants. Equals Quel equals, which equals L equals la equals Quel equals, who, which, whom equals tal equals a few, so equals mas, menos equals, much alike equals cada equals each one. Equals Quando equals, when in case that, though, although, even equals de n equals from time to time, equals mas equals or equals mucho equals at most, equals menos equals at least. Equals Quanto, a equals, how much as much, all that, equals to do equals, all that, equals antes equals as soon as possible, equals os as equals pl. How many as many, all the equals n a equals, as to equals mas equals besides, equals por equals inasmuch. Equals Quarta equals, f palm and old linear measure. Equals Quartal equals m, quarter ward of a city. Equals Cubanismo equals, m, words or idioms peculiar to Cuba. Equals Cubierto, a equals, covered, protected equals a to equals, safe from. Equals Cubrir equals, to cover, to protect, to shelter. Equals Cunta equals, f, computation, account, bill bead equals darce equals, to realize. Equals Cuntas equals, fpl, accounts, equals and bunas equals, in fact, in short. Equals Cunto equals, m, c equals kiss me equals. Equals Cuno equals, m horn. Equals Custa equals, f the slope of a mountain, equals a custas equals, on one's shoulders or back. Equals culminante equals, highest, overtopping, culminating. Equals cultor equals, m, one who professes a cult, an admirer or adherent of an idea or art. Equals cumber equals, f top, topmost. Equals cumplinos equals, mpl, birthday. Equals completo, a equals, civil, talented, estimable, faultlessly polished. Equals coupon equals, m, coupon, an interest-bearing stub attached to a bond. Equals cura equals, m, priest. Equals curado equals, m, parish. Equals curioso, a equals, inquisitive. Equals curso equals, m, course, direction, career. Equals curtido, a equals, tanned, hardened. Equals curtier equals, to tan leather, to harden, to inure to hardship. Equals chakra equals, FSB, a, small farm, market garden. Equals chachura equals, f, trinket. Equals chaflon equals, m, bevel, obtuse angle, chamfer, a dealer in horses, a young laborer. Equals chala equals, FSB, a, corn husk. Equals chalet equals, m, French, country house. Equals chalalones equals, MPL, SB, a, carnival celebrations. Equals chambergo equals, MSB, a, soft hat. Equals chambon equals, MSB, a blunderer and unskilled person. Equals champus equals, MSB, a pudding made with corn flour, sugar, and orange juice. Equals chenkaka equals, FSB, a, raw sugar, a sweet dish with corn or wheat. Equals chancho equals, MSB, a, pig. Equals chapar equals, SB, a, to clear ground of undergrowth with the machete. Equals chapitan, a equals, formerly a Spaniard lately arrived in America. Equals chapitanata equals, f, a disease incident to newly arrived Europeans in Spanish America before they become acclimated. Hence, new, unskilled, unversed. Equals cherubon equals, m, ostrich chicken. Equals charanga equals, FSB, a band, a dance. Equals charca equals, f, or equals charco equals, m, pool of water. Equals charler equals, to chat, to converse. Equals charal equals, m, patent leather. Equals charqui equals, m, jerked beef. Equals chariwa equals, MSB, a, name of an Indian tribe, a bird. Equals chascarillo equals, m, spicy anecdote. Equals chasquir equals, to crack with a whip or lash. Equals chata equals, f, a flat-bottomed boat, pug-nosed. Equals chacha equals, FSB, a, string bean. C equals a jote equals. Equals cheviot equals, m,
name given to a variety of sheep. Equals chicle equals M, the crude product from which chewing gum is made. Equals chickazapote equals M, tree from which chicle is made. Equals chicha equals FSP. A little fermented wine, a beverage made from fermented corn. Equals chifler equals to whistle. Equals chigwil equals MSB. A kind of Tamil. Equals chilitol equals MSB. A dish of corn, red pepper, and pork. Equals chili equals MSB. A American red pepper. Equals chalnismo equals M, word or idiom peculiar to Chile. Equals chimango equals MSB. A small bird of prey. Equals chimnea equals F, fireplace, hearth. Equals chinchilla equals F, a small quadruped of South America well known for its fur. Equals chinerio equals M, a term applied to a group of Chinese including both sexes. Equals chinguarito equals MSB. A, rum made from sugar cane. Equals chino, equals SP. A, applied to the offspring from the union of a mulatto or Negro and an Indian Zambo. Equals chipa equals MSB. A kind of bread made of corn flour. Equals chipio equals M, South American tree. Equals chirimoya equals F, a delicious fruit of tropical America, custard apple. Equals chirapa equals MSB. A kind of trousers. Equals kiss me equals M, trifle, a maliciously false statement. Equals kissmere equals to tattle, to carry tales, to retail scandal. Equals kismoso, equals tattler, tale-bearer. Equals kispa equals F, spark. Equals kissed equals M, joke, a funny or witty saying. Equals chacarero, equals rough, coarse, gross. Equals choclo equals MSB. A green ear of corn. Equals choro equals M, a jet, a gush. Equals choza equals F, hut. Equals chacho equals M, a musical instrument made of a hollow cylinder of guadua covered with parchment at both ends, and containing grains of corn. Equals chupar equals to suck. Equals chup equals MSB. A dish made of boiled potatoes and green corn. Equals dable equals possible, feasible, practicable. Equals dactylographo, equals typist. Equals dato, equals given. Equals dama equals F, lady. Dame equals primera equals leading lady in a play. Equals damasco equals M, apricot. Equals danzon equals M, SP. A Cuban dance derived from the equals contradanza equals. Equals dano equals M, mischief, hurt, damage. Equals dar equals to give, to hit, to impart. Equals encara equals to reproach. Equals con equals to meet with, to find out. Equals fiado equals or equals fianza equals to give credit or security, refill. To yield, to give in, to give oneself up. Equals decker equals to fail, to retrogress. Equals decidor, equals one who speaks with fluency and elegance. Equals decir equals M, discourse, style, VB, to say, to tell. Equals decommissar equals to confiscate, to seize, to cause to forfeit. Equals decoracion equals F and PL, scenery and curtain of a theater. Equals decreto equals M, decree, decision. Equals decoupler equals to increase tenfold. Equals defecation equals F, to free a liquid from lees or sediment. Equals dehesa equals F, pasture ground. Equals dejar equals to leave. Equals delado equals to leave aside. Equals dejim pensar equals let me think. Equals dejo equals M, a lingering taste after eating or drinking. Equals delintero, equals foremost. Equals delicia equals F, delight, satisfaction. Equals demanda equals F, complaint, claim. Equals demoldora equals F, a crushing machine used in making wine. Equals demora equals F, delay. Equals dependent equals MSB. A, clerk equals principal equals chief clerk. Equals deponer equals to lay by, to put aside, to depose. Equals deport equals M, sport. Equals depositor equals to deposit, to lay down. Equals deposito equals M, depository, repository. Equals deprimier equals to depress, to humble, to reduce. Equals depusto, equals PP of equals deponer equals.
Equals derecho equals kalak, straight ahead. Equals derecho equals law, tax, duty, import, toll, due, fee equals diligence equals fundamental rights of a people equals liberty equals duty free. Equals deretir equals to liquefy, to melt, refill, to become sentimental or tender. Equals derabar equals to demolish, to throw down. Equals derachar equals to scatter, to waste. Equals derach equals waste, destruction, dissipation. Equals disagrado equals displeasure. Equals disag equals outlet, drain, channel. Equals disahogo equals relief, ease, alleviation, domestic convenience. Equals disalijar equals to dislodge, to oust. Equals disarbolado equals unmasted, agar, without trees. Equals disarbolar equals to dismast. Equals disatter equals to loosen, to lose all control or restraint. Equals discarga equals f volley. Equals discendentia equals f descent, extraction, offspring, family. Equals discalar equals to overtop, to excel. Equals discomedido equals rude, impudent, insolent. Equals discompensadiment equals out of measure or proportion. Equals discommunal equals monstrous, enormous, colossal. Equals disconocido equals unknown, ungrateful. Equals discounter equals to discount, to allow for. Equals discujar equals to weed. Equals discubierto equals unpaid balance equals al equals in blank. Equals discunto equals discount. Equals discudar equals to neglect, to overlook. Equals dista equals from since equals. Hasta equals from to equals que equals since equals lugo equals therefore, to begin with equals entonces equals ever since. Equals disticha equals f misfortune, calamity, unhappiness. Equals desiccato equals dried up, desiccated. Equals decemberazar equals to free, to disengage, to remove an encumbrance, to unburden. Equals desembocar equals to empty, to flow into as a river. Equals desempenar equals to acquit, to discharge an obligation, to fulfill. Equals disimpino equals performance, fulfillment. Equals desencajado equals out of joint, out of gear, changed countenance. Equals desencajar equals to disfigure, to change an expression. Equals desenfado equals freedom, ease, calmness. Equals decenterarste equals refill, to pass by a thing. Equals decenterar equals to dig up, to unearth, to bring to light. Equals desenvoltura equals f sprightliness, cheerfulness, a graceful and easy manner or delivery. Equals disfiller equals to defile, to march in files. Equals disfondar equals to injure the bottom of a vessel by grounding. Equals disfruncir equals to loosen the strings of a bag. Equals disgajar equals to lop off the branches of trees. Equals disgano equals disgust, aversion, reluctance. Equals disgrenato equals disheveled, disturbed. Equals disgrenar equals to dishevel, to disturb. Equals designacion equals f name. Equals deslaire equals to dissolve. Equals deslizar equals to glide, to slip by. Equals deslimbrado equals dazzled, confused. Equals deslimbrante equals dazzling. Equals deslimbrar equals to dazzle, to confuse the sight or mind. Equals deslistrar equals to tarnish or sully. Equals desmesurament equals immeasurably. Equals desmachar equals to lop or cut off. Equals desmontado equals unmounted, dismounted. Equals desmonter equals to take anything to pieces, hence to put a thing out of joint. Equals desalar equals to skin. Equals dispatchar equals to pack, to send, to ship goods or merchandise. Equals dispacho equals cabinet, office, shop, or place where things are sold by retail. Equals disparam or equals to scatter, to spread over. Equals despectivo equals contemptuous. Equals despeggar equals to undo, to take apart. Equals despejar equals to clear, to remove obstacles. Equals dispensa equals f pantry. Equals desperdicio equals waste. Equals desplazamiento equals displacement of a vessel. Equals displegar equals to unfold, to display, to open.
Equals desplomers equals refel, to fall to the ground. Equals despoblado equals uninhabited, in contrast to cities and towns. Equals despojado, equals despoiled, deprived. Equals despojar equals, to despoil, to strip of property. Equals despreciar equals, to despise, to lay aside, to belittle. Equals desprenders equals refel, to free oneself from, to branch out. Equals desprovir equals, to deprive of. Equals desprovisto, equals unprovided, unprepared. Equals dispays equals, afterward equals to equals, after equals que equals after which. Equals destacar equals, to detach, to stand out in relief. Equals distemplado, equals out of tune. Equals distorado, equals exiled, sent away. Equals desterar equals, to exile, to send away. Equals destrazar equals, to destroy, to break into pieces. Equals disvelars equals refel, to be zealous, careful. Equals disventurado, equals unhappy, unfortunate. Equals judo equals relative. Equals devotissimo, equals from equals devoto equals, said of a saint inspiring devotion. Equals dia equals day equals nl equals, c equals hoi equals demoda equals, society night or performance. Equals dictado equals title of honor, dictation. Equals dictamo equals dittany, a plant. Equals dicterio equals keen reproach, insult. Equals dicho equals saying, expression, sentence. Equals distro, equals right as opposed to left. Equals dismado, equals decimated. Equals dismer equals to decimate. Equals diffundir equals to divulge, to publish, to spread. Equals digno, equals dignified. Equals dilatado, equals large, spacious, extensive, vast. Equals daucto, equals loved, beloved. Equals diligentia equals stagecoach affair, business, obligation. Equals diluvio equals deluge. Equals dique equals dike, dam, dock equals decarna equals dry dock. Equals discurrir equals to wander about. Equals discutido, equals argued, debated. Equals discuter equals to discuss. Equals dissecado, equals stuffed, dissected. Equals dissecar equals to dissect, to stuff dead animals. Equals disfruter equals to enjoy. Equals dissimular equals to conceal one's real intentions, to hide, to color, to misrepresent. Equals dislocamiento equals the act of taking things apart. Equals dissolver equals to dissolve, to dismember. Equals disparar equals to shoot, sb, to run away. Equals disputer equals to contend, to contest. Equals divan equals low cushioned sofa. Equals dolentia equals disease, affliction, pain. Equals domiciliars equals refel, to establish oneself in a residence. Equals domicilio equals residence equals a equals to the house. Equals dominar equals to control. Equals Dominico equals friar of the Order of Saint Dominic, a South American bird. Equals doncel equals poet, young man. Equals doncella equals maid, virgin. Equals dond equals where, in which equals n equals where, in which equals a equals to where equals por equals by what way, by what reason, by which reason. Equals dorado equals a fish. Equals dormilan, equals one who sleeps much, a South American bird. Equals docile equals canopy. Equals dotado, equals dowered, portioned equals to equals endowed with. Equals daughter equals to endow, to give. Equals draga equals dredge, dredger. Equals dragger equals to dredge, to deepen a channel. Equals dramatitis equals a problem play. Equals duelo equals sorrow, duel. Equals durazno equals peach. Equals ebonista equals cabinet maker. Equals ebano equals ebony. Equals edible equals eatable, edible. Equals edilicio, equals pertaining to a municipal officer. Equals educando equals student. Equals effluvio equals exhalation. Equals effusion equals effusion, efflux. Equals egida equals shield.
Equals egresar equals sp. A, to leave school after graduation. Equals ej equals m axis. Equals exercer equals to perform. Equals exercitars equals refel, to practice. Equals ajote equals msb, a string bean. Equals elaborar equals to manufacture, to work out. Equals elenco equals m, the actors and actresses who make up a theatrical company, list, catalog, index. Equals elote equals msb, a tender ear of corn. Equals emballer equals to pack, to bale. Equals embarazado, a equals entangled, embarrassed. Equals embarazar equals to embarrass, to perplex. Equals embarcacion equals f, any vessel or ship. Equals embark equals m, loading a ship, shipment. Equals embait equals m, the dashing of the sea. Equals embester equals to assail, to attack, to offend. Equals embocadura equals f, mouthpiece of an instrument, mouth of a river. Equals embalsar equals to pack in bags or sacks. Equals embazars equals refel, to muffle one's self up. Equals embudo equals m, funnel. Equals embuter equals to inlay, to chase, to mix confusedly. Equals emitter equals to issue. Equals empalmy equals m, railway junction splicing, connection. Equals empanizado equals m, sb. A, applied to brown sugar in irregular broken pieces. Equals empapado, a equals soaked. Equals empapar equals to soak. Equals empaqueter equals to pack. Equals emperado equals m, arbor or bower. Equals empecatado, a equals wily, evil-minded. Equals empedrado equals m, pavement. Equals empelon equals m, push, heavy blow. Equals empino equals m, earnest desire or purpose, a favor asked of another. Equals empeorar equals to impair, to grow worse. Equals empanado, a equals steep. Equals empleado equals m, employee. Equals empleo equals m, occupation, business, employment. Equals emporio equals m, emporium, center. Equals emprendedor equals m, an enterprising person. Equals emprestito equals m, loan. Equals enaltecer equals to extol, to exalt. Equals enaltecido, a equals aggrandized, praised, exalted. Equals encage equals m, Gallicism, used in certain parts of South America, meaning gold reserve which guarantees the paper currency in circulation. Equals encaminado, a equals guided, directed, forwarded. Equals encaminar equals to guide, to put on the right road. Equals encasqueter equals to put on one's hat. Equals enseguicer equals to blind. Equals encender equals to kindle, to light, to heat. Equals encendido, a equals inflamed, glowing, red hot. Equals encerrars equals refel, to closet one's self. Equals encero equals m, enclosure, confinement. Equals encommendar equals to commend, to order work. Equals encomar equals to extol, to praise. Equals encordar equals to string a musical instrument. Equals encurtidos equals mpl, pickles. Equals enchilada equals fsp. A kind of griddle cake made of grated corn, served with highly seasoned chopped meat and peppers. Equals endeble equals feeble, weak, flimsy. Equals enderezar equals to erect, to rectify. Equals endoso equals m, endorsement. Equals energumeno, a equals possessed of a devil. Equals enganchar equals to hook, to attach, to harness the horses to the carriage. Equals enganars equals refel, to be deceived. Equals engano equals m, deceit, fraud, falsehood. Equals engendrar equals to produce, to bear fruit. Equals inglobar equals to reunite, to consider several things in one. Equals enhestar equals to erect, to place upright. Equals enhisto, a equals upright. Equals enhoribuna equals f, congratulation, felicitation. Equals enjalma equals f, kind of pack saddle. Equals enjaller equals to cage. Equals enjuger equals to wipe off moisture. Equals enlazado, a equals joined, connected. Equals enlazar equals to join, to connect. Equals enredado, a equals entangled, perplexed, abashed.
Equals enredar equals, to entangle, to confound, to perplex, to abash, to annoy. Equals enrejado equals, trellis, lattice, grating, grillwork. Equals enriquisars equals refill, to grow rich. Equals enrizars equals refill, to bristle, to curl. Equals enroscado, a equals coiled, twisted. Equals enroscars equals refill, to coil itself. Equals ensanchar equals, to widen, to extend, to enlarge. Equals ensayar equals, to try, to rehearse. Equals ensers equals MPL, chattels, fixtures. Equals ensapado, a equals soaked, wet. Equals ensapar equals, to soak. Equals ensuno equals sleep, fantasy. Equals entabler equals, to cover with boards, to initiate, to begin. Equals entable equals sown field. Equals entapizar equals, to adorn with tapestry, to cover. Equals entenders equals refill, to understand each other. Equals entereza equals integrity, rectitude, fortitude, firmness. Equals enterar equals, to bury. Equals entimpado, a equals pp of equals entimpar equals sb, a to be in heat. Equals entorter equals, to bend, to make crooked. Equals entrada equals income, receipts. Equals entrambos bass equals pr, pl, both. Equals entranas equals fpl, entrails, bowels. Equals entriacto equals between the acts, interlude. Equals entrefuert equals middling strong. Equals entregar equals, to deliver, to give. Equals entrediger equals, to interweave, to knit. Equals entuerto equals offense, harm, grievance, mischief. Equals invase equals packing equals l equals the container as wrapper, box, case, etc. Equals envegeser equals, to grow old. Equals enuger equals, to yoke cattle. Equals epocha equals equals hacer equals epic making, to make or break the record. Equals epopea equals a series of heroic deeds, an epic. Equals equino, a equals equine. Equals equipo equals equipment, accoutrements, trappings, athletic team. Equals equivocars equals refill, to be mistaken. Equals era equals wheat field. Equals ergido, a equals raised up straight. Equals ergure equals, to erect, to raise. Equals erazar equals, to stand on end. Equals erar equals, to miss a blow or a shot. Equals escable equals footstool. Equals escala equals ladder scale, sing, and pl, route or itinerary of a river, coastwise or ocean-going steamship. Equals escalar equals to climb. Equals escamas equals fpl, fish scales. Equals escaperet equals show window. Equals escarsa equals hoar frost. Equals escarpado, a equals craggy, rugged, crabbed. Equals escasez equals scantiness, want, lack. Equals escenario equals stage. Equals esclusa equals lock, sluice, floodgate, milldam. Equals escoger equals, to select, to choose, to pick out. Equals escogido, a equals chosen, picked out, selected. Equals escolar equals scholar, student. Equals escombro equals sb, a mackerel. Equals esconders equals refill, to hide oneself. Equals escondidas, a equals in a secret manner. Equals escondido, a equals hidden, concealed. Equals escondite equals hide and seek, hiding place. Equals escopta equals gun, firelock. Equals escribania equals office of a notary public. Equals escribano equals notary. Equals escribian equals clerk. Equals escritorio equals office, writing desk. Equals escuadra equals fleet square, an instrument for measuring right angles. Equals escuela equals school. Equals escarers equals refill, to slip away, to slip out. Equals esmalt equals enamel. Equals espaldera equals trellis work for the support of climbing plants. Equals espanter equals, to frighten, to horrify. Equals espada equals bot, spathe. Equals especia equals spice. Equals especeria equals grocery store. Equals especifico equals patent medicine. Equals espiso, a equals dense, thick.
Equals espiga equals, F stalk of wheat or corn. Equals espiger equals, to glean. Equals espina equals, F thorn. Equals espuela equals, F spur. Equals espuma equals, F froth foam. Equals esquife equals, M skiff small boat. Equals esquilmer equals, to impoverish to reduce. Equals esquites equals, MPL, SB, A popcorn. Equals estabulacion equals, F, the keeping of farm animals in the stable. Equals estaca equals, F stake picket post. Equals estacion equals, F season railway depot, one of the stations in the Via Crucis, RCCH. Equals estado equals, M state, the commonwealth each of the states of a country. Equals esteller equals, to explode to burst to crack. Equals estancia equals, FSP, A large farm. Equals estanciero equals, M farmer rancher. Equals estanco equals, M a government monopoly, place where goods under a monopoly are sold. Equals estandarte equals, M banner standard flag. Equals estante equals, M shelf equals juratorio equals revolving bookcase. Equals estano equals, M tin. Equals estar equals, to be equals con equals, to be of the same opinion equals por equals, to be about to prefer, equals a low que equals, according to. Equals estero equals, M lake near the sea salt marsh, SB, A swamp creek dry river pool. Equals estigma equals, M stigma brand mark. Equals esterp equals, M race origin stock. Equals esto, N equals at this moment. Equals estola equals, F stole, a fur garment worn by women. Equals estrato equals, M formerly a dais or raised platform in a drawing room. Equals estrecho, A equals narrow close. Equals estreger equals, to rub one thing against another. Equals estrelado, A equals broken shattered starry. Equals estreller equals, to break by collision, to be filled with stars. In the latter sense it is also used metaphorically. Equals estreno equals, M first night performance. Equals estrepito equals, M noise clamor bustle. Equals estribar equals, to build upon to support. Equals estribo equals, M stirrup step in vehicles. Equals estrador equals, M noise crack screech strider. Equals estro equals, M poet ardor inspiration. Equals estrujar equals, to press out to squeeze. Equals estudio equals, M study equals derbigato equals, lawyer's office. Equals estufa equals, F stove. Equals estupefacto, A equals motionless, petrified, astonished, bewildered. Equals etapa equals, F stage, station stop. Equals eviter equals, to avoid. Equals examen equals, M examination, trial, inquiry, search. Equals de revalida equals, examination required of graduates from foreign colleges and universities before they are permitted to practice in their adopted country. Equals excusado, A equals exempted, superfluous, useless, equals sir equals, to be out of the question. Equals exigere equals, to exact, to demand, to require, to urge. Equals existentia equals, F stock in hand goods. Equals excedo equals, M success. Equals expedient equals, M file of papers bearing on a case, collection of all the papers belonging to a business matter. Equals expremier equals, to squeeze. Equals exterior equals, M the outside, equals L equals, the outside world. Equals extranjero, A equals stranger, foreigner equals L equals foreign countries. Equals extrainer equals, to wonder at, SB, A to miss. Equals extraño, A equals strange, odd, stranger, foreign. Equals fabrica equals, F factory. Equals fabricar equals, to manufacture. Equals facon equals, MSP, A large pointed jackknife used by seamen. Equals factura equals, F invoice. Equals facultad equals, FSB, A each of the colleges of a university. Equals fina equals, F work labor, SB. A season's work at the agricultural establishments, rural factories, etc. Equals faja equals, F band belt border. Equals falda equals, F skirt lap brow of a hill slope. Equals faldelin equals, M baby's skirt or petticoat.
Equals faldon equals M, long flowing skirt, flap. Equals falter equals to need, to lack, equals no falteria mas equals it needed only that. Equals faller equals to pass sentence, to judge, to render judgment. Equals faleba equals F, iron bar for fastening doors and windows. Equals famelico, a equals hungry, ravenous. Equals familiar equals domestic, familiar, tame. Equals fango equals M, mire, mud, slime. Equals fantasioso, a equals SB, A, proud, boastful. Equals fardo equals M, bale of goods. Equals feral equals M, lantern, street lamp. Equals fastidio equals M, weariness, lassitude, ennui. Equals fatalment equals ominously, fatally, helplessly. Equals feres equals fertile, fruitful. Equals ferreteria equals F, hardware store. Equals fiamber equals M, cold meat as food. Equals fianza equals F, caution, guarantee, security, bail. Equals fisha equals F, library card. Equals fieltro equals M, felt. Equals firo, a equals fierce, ugly, rough, huge, awe-inspiring. Equals figura equals F, figure, shape, statue, image, ill-shaped person. Equals figurar equals to be conspicuous, to rank, to represent, ruffle, to imagine, to fancy. Equals fila equals F, line of soldiers. Equals phalon equals M, vein, load, mineral layer. Equals fin equals M, end, equals al equals at last, equals a to equals, in order that equals n equals or equals por equals finally, lastly. Equals finca equals F, real estate, land or house property. Equals finger equals to feign, to pretend, to fancy, to imagine what does not really exist. Equals fino, a equals fine, perfect, high grade. Equals firmato equals signed, subscribed. Equals firmer equals to sign, to subscribe. Equals physiognomia equals F, features, and by extension, figure, persons. Equals flackware equals to weaken, to lose vigor, to slacken. Equals fleet equals M, freight equals a destino equals through freight to destination. Equals flor equals F, flower, blossom equals decalentura equals wild plant of the Antilles. Equals florecimiento equals M, blooming, thriving, prosperity. Equals floro equals M, flower pot. Equals floron equals M, ornament resembling a large flower, rosette. Equals flota equals F, fleet, squadron. Equals flotilla equals F, a small fleet. Equals fagonero equals M, fireman, stoker. Equals fagoso equals a equals fiery, vehement, ardent, fervent, lively. Equals faguista equals M, SB. A, C equals fagonero equals. Equals falon equals M, rogue, villain, mean, despicable fellow. Equals fomento equals M, patronage, protection, support, encouragement, improvement. Equals fondo equals M, depth fund, SB. A, backyard. Equals foramen equals M, hole in the nether millstone. Equals forgiato, a equals forged, framed. Equals forger equals to frame, to make, to invent, to work out in a foundry, to counterfeit. Equals forage equals M, fodder. Equals fortalza equals F, fortitude, firmness, fortress. Equals frail equals M, friar, monk. Equals frankware equals to exempt, to grant immunity from, to pay the postage. Equals frequentado, a equals frequented, visited often. Equals frequenter equals to visit often, to frequent. Equals frenesy equals M, frenzy, madness, distraction. Equals freno equals M, bridle or bit of the bridle. Equals front equals F, forehead, M, front. Equals fresco equals M, cool temperature equals pinter al equals to fresco. Equals frescura equals F, coolness. Equals frigio, a equals Phrygian pertaining to Phrygia. Equals frigorifico equals MSB, A, packing house, refrigerating plant. Equals frigile equals MSB, A, bean. Equals friso equals M, freeze. Equals frondoso, a equals leafy, luxuriant. Equals fronterizo, a equals frontier on the border. Equals fronton equals M, main wall of a handball court. Equals fructuoso, a equals fruitful, useful, profitable, fecund.
Equals fruta equals, F, fruit equals decandi equals, a South American fruit. Equals fruticultura equals, F, fruit growing. Equals frutilla equals, FSB, A, strawberry. Equals frutos equals, MPL, vegetable products in general. Equals fuente equals, F, source fountain spring. Equals fura equals, out, outside equals de equals, out of equals de iso equals, besides, moreover equals de esto equals, short of this, equals de que equals, beside this. Equals fureno, a equals SB. A, an outsider, a person from the provinces. Equals fusa equals, F, power equals matras equals, horse, steam or electric power. Equals funcion equals, F, performance equals de bono equals, subscription performance equals ordinaria equals, popular performance equals de moda equals, society performance equals por sections equals or equals por tandas equals, continuous performance. Equals fundacion equals, F, foundry. Equals fundo equals, M, rural property, SB, A, large estate. Equals fusion equals, F, fusion, amalgamation, union. Equals fust equals, M, saddletree, wooden framework of a saddle. Equals gabazo equals, M, also equals bagazo equals, sugar cane from which the juice has been extracted, refuse from a sugar mill. Equals gachas equals, FPL, any sort of soft pap or porridge. Equals gallan equals, M, gentleman equals joven equals, actor who takes the part of a lover. Equals galante equals, courtly, particularly toward ladies. Equals galardia equals, F, graceful air and deportment, manly grace. Equals galata equals, F, biscuit, hardtack. Equals galatita equals, FSBA, small biscuit or cracker. Equals galina equals, F, hen equals ciega equals, F, blindman's buff. Equals gana equals, F, appetite inclination, equals debuna equals, with pleasure willingly. Equals ganaderia equals, F, cattle raising, breeding of cattle and sheep. Equals ganadero, A equals, stock raiser, stock breeder. Equals ganado equals, M, livestock, cattle herd. Equals ganner SB, A, to reach, to arrive, to win, to earn ruffle. SA, to take refuge. Equals ganga equals, F, bargain, anything valuable acquired with little labor. Equals garbo equals, M, grace, elegance of manner and deportment. Equals garboso, A equals, graceful, elegant, generous. Equals gargina equals, F, Martin. Equals Garibaldina equals, F, a red shirt worn by Garibaldi's volunteers from South America. Equals Gara equals, F, claw, talon. Equals Garotazo equals, M, blow with a cudgel or blackjack. Equals Garza equals, F, heron. Equals Gasa equals, F, gauze. Equals Gato, A equals, cat equals Montez equals, wildcat. Equals gauche equals French, awkward, unskillful. Equals Gacho equals, M, the half-breed native of Argentina or Uruguay, who in character is akin to our Western cowboy. Equals Gavita equals, F, drawer, carp. Equals Gavilla equals, F, sheaf of wheat, corn, etc. Equals Gainero equals, M, manner, kind equals Chico equals, playlet, short comedy. Equals Genio equals, M, genius, spirit. Equals Gent equals, FSB, A, the personnel of a farm people. Equals gerent equals, M, manager. Equals gesto equals, M, attitude, gesture, a commendable act. Equals ginebra equals, F, gin. Equals gira equals, F, or equals gira equals, outing, trip. Equals glacier equals, M, Gallicism for equals helero, ventisquero equals glacier. Equals glorieta equals, F, summerhouse, bower, arbor. Equals golta equals, F, schooner. Equals Gollicina equals, F, dainty, tidbit. Equals goma equals, F, rubber. Equals gorgorito equals, M, effervescent bubble. Equals grabato equals, M, engraving, etching. Equals grata equals, F, seat in an amphitheater. Equals grama equals, F, grass. Equals granizo equals, M, hail. Equals grania equals, F, farm, country house, grange, in the old-fashioned sense. Equals grandeur equals, to gain the favor or goodwill of another, to get, to obtain. Equals grado, A equals, pleasant, agreeable. Equals gravamen equals,
M, charge, obligation, burden. Equals gravoso, A equals grievous, offensive, onerous, burdensome. Equals gresnido equals, M, croaking noise. Equals gresca equals, F, quarrel, wrangle. Equals gringo equals, M, nickname applied to foreigners, especially English and Americans. Equals gritado, A equals shouted, shrieked. Equals gritter equals, to shout, to cry out, to shriek. Equals grossuelo, A equals affectionate diminutive of equals grusso equals. Equals grusso, A equals fat, stout. Equals grummeat equals, M, cabin boy. Equals grunido equals, M, growl. Equals grunir equals, to growl, to grumble, to grunt, to creak. Equals guacamaya equals, F, macaw. Equals guaymaro equals, M, small shot. Equals guajiro equals, M, SB. A, esp, Cuba, field laborer, rustic. Equals guanabana equals, F, variety of equals, chirimoya equals, or custard apple. Equals guanajo equals, M, in Cuba, Turkey. Equals guano equals, M, SB. A, indigenous name applied to palm trees in general. Equals guapaton equals, M, one who boasts of his daring, brave, daring. Equals guapo, A equals SB. A, brave, daring. Equals Guarani equals, M, SB. A, Indian tribe. Equals Garapo equals, M, juice of the sugar cane. Equals Gardagujas equals, M, switchman. Equals Gardabearers equals, M, watchman in charge of a railway crossing. Equals Gardatrain equals, M, railway conductor. Equals Garrisers equals, ruffle, to take refuge, to hide from danger. Equals Guanesser equals, to garnish. Equals Guaris equals, MSB. A, beverage made of corn or rice and sugar. Equals Guayaba equals, F, fruit of the guava tree. Equals Gedija equals, F, lock of hair. Equals guerrilla equals, F, guerrilla, irregular partisan warfare. Equals Ginchar equals, to prick. Equals Ginch equals, M, machine for raising heavy articles, winch. Equals Ginda equals, F, cherry. Equals Ganada equals, F, knowing wink. Equals Girandola equals, F, shirt front or frill. Equals Gissa equals, F, guise equals A to equals, in the form or manner of. Equals habilidoso, A equals SB. A, accomplished, clever. Equals habitador, A equals inhabitant, dweller. Equals habla equals, F, speech, idiom, language. Equals hablantin, in A equals a talkative person, chatterbox. Equals hasha equals, toward S. Equals adelante equals, forward equals acá equals, hither, hitherward equals donned equals whither. Equals hacienda equals, F, landed estate, estate, fortune, wealth, public treasury, finances, equals ministerio de equals, treasury department, SB. A, cattle and sheep taken collectively. Equals hacha equals, F, torch. Equals hall equals, M. This word has become naturalized in Uruguay and Argentina, where it means a large assembly room or a vestibule or lobby. Equals harchura equals, F, satiety, enough and to spare. Equals hayaka equals, FSB. A, sweet cake made of corn flour, spices, and sugar. Equals has equals, M, bundle sheaf. Equals hectaria equals, F, a measure of surface equivalent to about 212 acres. Equals hectolitro equals, M, 100 liters, and hectoliter is a little less than 3 bushels. Equals helada equals, F, frost. Equals helado, A equals chilled, frozen. Equals heller equals, to chill, to freeze. Equals henchido, A equals increased, swollen. Equals hencher equals, to increase, to swell. Equals hender equals, to crack, to split. Equals henequane equals, M, maguey, American agave, hemp. Equals hirnsha equals, F, inheritance, heritage. Equals herrer equals, to strike, to offend, to wound. Equals hervir equals, to boil, to be crowded with people. Equals hervoroso, A equals in a state of ebullition, fiery, ardent, impetuous. Equals herramienta equals, F, tool, instrument. Equals hico equals, M, cord or leather thong. Equals hilo equals, M, ice, equals flotante equals, iceberg. Equals hinden equals, from equals hender equals. Equals hiero equals, M, iron equals n lingots equals, pig iron equals forjado equals or equals batido equals,
Wrought iron equals colado equals cast iron. Equals higo equals m fig. Equals higura equals f fig tree. Equals hijo equals m, sun equals del pies equals, c equals criollo equals. Equals hiller equals to spin. Equals hilera equals f row line. Equals hippodromo equals m, an enclosure devoted to horse racing, racetrack. Equals hippotka equals f mortgage. Equals heriendo equals from equals harrier equals. Equals hocico equals m, snout or muzzle of a beast. Equals hogger equals m, home the fireside the hearth. Equals hojolatero equals m, tinsmith. Equals holganza equals f, diversion, recreation, amusement, ease. Equals holgorio equals m, mirth, jollity, noisy merriment. Equals holler equals to tread upon. Equals hondonada equals f, canyon, ravine, bottom of a steep place. Equals hora equals f, hour, time equals ela equals on time in the nick of time, equals en mala equals fatal moment, equals en buna equals the propitious moment. Equals horkan equals m, a forked stick or branch. Equals horizont equals m, cardinal points, horizon. Equals hormiguero equals m, anthill. Equals hornero equals m, baker oven bird. Equals hostigado, a equals harassed, galled, pursued, bored. Equals hostiger equals to lash, to scourge, to harass. Equals hoy equals today, equals dia equals or equals en dia equals or equals nl dia equals nowadays, equals poor equals today at least. Equals huachinango equals m, sb. A, red snapper, a sea fish abundant in West Indian waters and the Gulf of Mexico. Equals huaso equals msb, a, Chilean peasant. Equals huso equals m, bone, pit or stone of a fruit. Equals huler equals msb, a forest or plantation of rubber trees. Equals hule equals msb, a, rubber tree. Equals hum equals an exclamation of surprise or doubt. Equals humir equals to emit smoke or steam. Equals humida equals fsb, a, small cake or croquette of grated sweet corn and sugar. Equals hurtadillas, a equals slyly, artfully, in a furtive manner. Equals husmir equals to scent, to inspect curiously, to pry. Equals huso equals m, spindle. Equals ijar equals m, flank of an animal. Equals illuminato, a equals enlightened, inspired. Equals illustracion equals f, illustration, education. Equals impartir equals to grant, to give, to impart. Equals impeccable equals impeccable, faultless. Equals imperitia equals f, lack of knowledge or experience. Equals imponderable equals inexpressible, unutterable. Equals imponers equals refel, to prevail, to become dominant, to impose. Equals impreso, a equals printed, stamped. Equals movimiento equals transmitted motion. Equals imprimir equals to print, to stamp. Equals improviso, de equals unexpectedly, suddenly. Equals impusto equals m, tax, impost, duty. Equals impusto, a equals imposed, informed. Equals Inca equals m, a race of Indians dominant in Peru in the 15th and 16th centuries. Equals incalum equals unharmed, safe, sound. Equals incommodo, a equals uncomfortable. Equals inconfundible equals unmistakable. Equals incorporar equals to embody. Equals indagger equals to investigate, to ascertain the facts. Equals indecise, a equals irresolute, hesitating. Equals indiano, a equals native or resident of the Spanish West Indies. Equals indicio equals m, mark, sign, token, indication. Equals indemito, a equals untamed, ungovernable, wild. Equals indumentaria equals f, relating to wearing apparel in general. Equals ineludible equals unavoidable, inevitable. Equals infamer equals to defame, to besmirch. Equals ingenio equals m, genius, mental power equals to azucar equals sugar mill. Equals ingenioso, a equals endowed with genius, clever, inventive. Equals ingenitament equals instinctively. Equals ingent equals large, huge, numerous. Equals ingrato, a equals unpleasant, ungrateful, ingrate.
Equals ingressar equals to enter. Equals inhabilitor equals to render unfit, to disqualify. Equals initiator, a equals initiator, founder, original. Equals innegible equals undeniable, indisputable. Equals inoffensivo, a equals inoffensive, harmless. Equals inalvitable equals unforgettable. Equals insolito, a equals unusual, unaccustomed. Equals inspirar equals to inspire, to arouse. Equals confianza equals to inspire confidence. Equals inspiratriz equals f, one who inspires. Equals insulso, a equals insipid, tasteless, dull. Equals intackable equals spotless, blameless. Equals intelligent equals m, talented, skillful, intelligent, clever. Equals intempore equals f, rough weather equals ala equals open air. Equals intentor equals to try, to attempt, to endeavor. Equals intento equals m, purpose equals to equals on purpose. Equals intercambio equals m, foreign commerce, exchange. Equals intermedio equals m, interval, intervention, good offices of, through. Equals pour to equals through. Equals interponers equals reffel, to go between, to interpose oneself. Equals intimidad equals f, intimacy, familiarity or close connection. Equals intimo, a equals intimate, familiar, near. Equals intrepido, a equals brave, intrepid, daring. Equals intruso equals a equals intrusive, pushing, intruder. Equals inundacion equals f, flood, inundation. Equals inusitado equals a equals unusual. Equals invendible equals unsaleable. Equals inversa equals inverse. Equals a la equals on the contrary, conversely. Equals investor equals to invest, to lay out money. Equals invierno equals m, winter, sb. A, rainy season, really the summer. Equals inyectado equals a equals bloodshot. Equals jocka equals f, nag, pony. Equals jactantia equals f, boastfulness, ostentation. Equals jadar equals to pant. Equals jarab equals m, syrup, sugarcane juice after boiling. Equals tapatio equals a popular Mexican dance. Equals girano equals m, a wide-brimmed hat. Equals girazo equals m, blow given with a pitcher. Equals jarro equals m, pitcher, jug. Equals jasmine equals m, jasmine. Equals jeeb equals msb, a, rubber. Equals jeef equals m, chief equals de quadrilla equals foreman of a gang equals de estacion equals station master equals de oficina equals manager or chief clerk. Equals jerga equals f, jargon, vernacular. Equals jabero equals m, palm hat worn by laborers in the Antilles. Equals jilguero equals m, linnet. Equals ginete, a equals rider. Equals jippy equals f, short for equals jippajapa equals c equals jippajapa equals. Equals jippajapa equals f, a kind of Panama hat, a, weaving pattern. Equals journal equals m, work by the day, a day's work. Equals jubber equals f, grease and wool in its natural state, lanolin. Equals judeo, a equals Jew, Jewess. Equals jugo equals m, set game, gambling. Equals Jews equals m, judge. Equals juger equals to play, to gamble. Equals jugo equals m, juice. Equals jugit equals m, plaything. Equals comico equals a short comedy. Equals lyrico equals a short musical extravaganza. Equals junco equals m, rush, read. Equals juntura equals f, joint, juncture, junction. Equals juridico, a equals judicial. Equals justitia equals f, justice. Equals ordinaria equals the lower court. Equals kilo, kilogramo equals m, a metric unit of weight, equivalent to about 2-1/5 pounds. Equals labor equals f, task, toil, tillage. Equals laborer equals to work, to ornament. Equals labranza equals f, working, tillage, plowing. Equals labrar equals to work out. Equals lacho equals m, a bold, enterprising young man. Equals latera equals f, declivity, slope, hillside. Equals ladrido equals m, barking. Equals lagarto equals m, lizard. Equals laguna equals f, lacuna, pond, lagoon.
Equals laco, a equals, pertaining to the laity. Equals lamina equals, f, sheet of metal. Equals lance equals, m, chance, casualty, occurrence, quarrel. Equals lancha equals, f, launch. Equals lanchetta equals, f, small launch. Equals lanchon equals, m, lighter barge, scow. Equals langosta equals, f, locust. Equals langostin equals, m, lobster. Equals lanzata equals, f, blow with a lance. Equals lanzadura equals, f, shuttle. Equals largo equals, long equals va equals there is plenty of time. Equals latex equals, m, sap from the rubber tree. Equals latan equals, m, brass. Equals laud equals, m, lute. Equals lazo equals, m, lasso, loop tie. Equals lech equals, f, milk equals de coco equals, coconut milk. Equals legua equals, f, league. Equals lento, a equals, slow, lingering. Equals lena equals, f, firewood. Equals lanero equals, m, dealer in wood, a South American woodpecker. Equals lepero, a equals sb, a, of the lowest class, one of the rabble, outcast. Equals lerdo, a equals, slow, dull, obtuse. Equals letra equals, f, letter equals de cambio equals, bill of exchange equals deception equals, letter of acceptance. Equals levadura equals, f, leaven, yeast. Equals levantamiento equals, m, upheaval, uprising, revolt. Equals levanter equals, to raise, to pile up, to make equals unifortuna equals, to make a fortune, to raise the quarry, hunting, to catch sight of. Equals levita equals, f, Prince Albert coat. Equals lay equals, f, law, act, ordinance, statute. Equals libar equals, to suck, to sip, to quaff. Equals librato, a equals, freed equals a she mismo equals, left to one's own devices. Equals librar equals, to free, to extricate, to exempt. Equals libra equals, free, uncumbered, exempt, equals de gastos a bordo equals, free on board, FOB. Equals libro equals, m, book equals de propaganda equals, advertising matter in general. Equals licitación privada equals, f, sealed bids, private bid as opposed to public bid. Equals lit equals, f, poet, battle, strife, struggle. Equals liga equals, f, alloy, mixture, link, bond. Equals ligger equals, to link, to tie, to bind. Equals lidro, a equals light, swift. Equals lima equals, f, file, lime, fruit. Equals limno, a equals, applied to a native of Lima, Peru. Equals limite equals, m, limit, boundary, border. Equals limotroph equals, bounded, as one country by another. Equals limpio, a equals clean equals de equals, free from. Equals lineage equals, m, class line, family, breed. Equals linea equals, f, line, track, rank, file equals primera equals, first rank. Equals lyrico, a equals lyric, musical, sb, a, visionary. Equals lisa equals, f, a smooth-skinned freshwater fish common in SA streams, a polishing stone. Equals liso, a equals plain, even, flat. Equals lisanya equals, f, flattery, compliment, high esteem. Equals listo, a equals ready, prompt, active, clever. Equals leader equals, m, a Chilean tree. Equals low equals the, it, him, you, so, equals que equals that which, what equals cule equals which. Equals lodo, a equals praised, eulogized. Equals lore equals, to praise, to eulogize. Equals lobo equals, m, wolf equals merino equals seal. Equals locodo equals, MSB, a kind of red pepper. Equals locro equals, MSB, a kind of hash or stew composed of squash, potatoes, tender corn, meat or fish, etc. Equals loma equals, f, rising ground, a hillock slope. Equals lona equals, f, canvas. Equals lanya equals, f, grocery, leather strap. Equals loza equals, f, china equals pedra equals, a kind of earthenware. Equals lasagna equals, f, exuberant growth, elegance, bloom. Equals lozano, a equals luxuriant, fresh, sprightly. Equals lucianaga equals, f, firefly. Equals lucere equals, to glitter, to shine, to display. Equals lugo equals, presently, immediately, forthwith, instantly, equals diste equals, from the present moment, at the outset, conj, then, therefore. Equals lugarjo equals, m, hamlet, small village.
Equals luto equals M, morning equals rigoroso equals deep mourning. Equals laga equals F, ulcer, sore, wound. Equals lanero equals M, a plainsman, a prairieman. Equals laneza equals F, straightforwardness, simplicity. Equals lanura equals F, plain, prairie. Equals lurar equals to weep, to deplore. Equals lucta equals F, a limey substance which, mixed with coca leaves, is chewed by the Indians of Bolivia and Peru. Equals maceracion equals F, act or state of bruising, crushing, or cutting into pieces. Equals machetazo equals M, blow or stroke with a equals machete equals. Equals machete equals M, a sort of cutlass used in cutting cane. Equals maja equals F, skein lock of hair. Equals madrastra equals F, stepmother. Equals madriselva equals F, honeysuckle. Equals madrigalizar equals to compose madrigals. Equals madrina equals F, godmother. Equals madrono equals M, madrona, a tree used for firewood and to make charcoal, a tree, the fruit of which resembles strawberries. Equals majuracion equals F, maturity, completion. Equals madurar equals to mature, to ripen. Equals majuro, a equals ripe, mature, perfect. Equals maestria equals F, mastery, mastership, complete knowledge. Equals magisterio equals M, the profession of teaching. Equals magno, a equals great, grandiose. Equals magi equals M, American agave. Equals mazel equals M, cornfield. Equals majada equals FSB, A, flock of sheep. Equals maldad equals F, wickedness, SB, A, practical joke. Equals maldito, a equals damned, cursed, confounded. Equals maleza equals F, undergrowth, thicket, weeds. Equals malilla equals F, a game of cards resembling whist. Equals maloja equals FSP, A, the leaves and stalks of corn used as fodder. Equals mala equals F, mesh, network. Equals mammy equals MSP, A, mammy tree, its sweet melon-like fruit. Equals mampisteria equals F, masonry. Equals manada equals F, flock, herd. Equals mancaron equals MSP, A, worn-out old horse. Equals mandadero equals M, porter, messenger, errand boy. Equals mandar equals to send, to command. Equals apacio equals to send to Jericho. Equals mandarina equals F, mandarin, orange. Equals mando equals M, command, government. Equals manijo equals M, handling, management, measure, time, and music. Equals manga equals F, hurricane, whirlwind, waterspout. Equals mango equals M, mango tree or its fruit. Equals manguito equals M, muff. Equals manaja equals F, handle, ring, or brace. Equals manipulado, a equals manipulated, handled. Equals manipular equals to work, to handle. Equals mono equals F, hand equals to equals, coat or coating of. Equals manojo equals M, bundle, handful, bunch. Equals manotar equals to gesticulate. Equals manso, a equals tame, gentle. Equals manta equals F, blanket, cover. Equals manto equals M, mantle, veil, cloak. Equals manzano equals M, apple tree. Equals manoso, a equals clever, possessed by a mania, obstinate, cunning. Equals mapurito equals MSB, A, skunk. Equals maquina de escribir equals F, typewriter, writing machine. Equals marana equals F, an impassable bramble patch. Equals marco equals M, frame, door case, window case. Equals marchante equals MSB, A, customer, buyer. Equals marchar equals to depart, to leave, to walk. Equals marchator equals to fade, to wither, to die. Equals marchito, a equals withered, faded, decayed. Equals maria equals F, tide. Equals maroma equals F, thick cord, rope, cable. Equals marilero, a equals SB, A, crooked, swindling, wheedler. Equals marta equals F, martin. Equals martin pescador equals M, kingfisher. Equals mas equals more, most, plus equals no que equals, only equals a low equals at most. Equals nine minos equals exactly, neither more nor less, equals a tartar equals at latest. Equals a y mayor equals greatly, highly at best.
Equals masa equals F dough mortar volume, SB. A cake. Equals mascabado, A equals, a raw unrefined muscovado. Equals mascara equals, F mask disguise masquerader. Equals mascolor equals, to mumble, to falter in speaking. Equals mata equals, F small bush dump of shrubs underbrush. Equals matadero equals, M slaughterhouse. Equals matanza equals, F slaughtering. Equals matarife equals, M slaughterman butcher. Equals mate equals, M SP. A beverage made with leaves from the equals yerba mate equals tree, the dried gourd in which the beverage is served. C equals bambilla equals. Equals materia equals, F matter, subject, equals primera equals, raw material. Equals matero, A equals, a confirmed drinker of equals mate equals. Equals matungo equals, M, an old discarded horse. Equals machurango, A equals, a poor horseman. Equals mayor equals, M, elder, elderly equals to eded equals, of age equals al poor equals by wholesale. Equals mayoral equals, M, overseer car conductor. Equals mayorista equals, M, wholesale dealer. Equals mazacote equals, MSP, A, brown sugar. Equals mazamora equals, F, porridge. Equals mazorca equals, F, ear of corn. Equals mecanographo equals, M, typist. Equals mesidora equals, F, rocking chair swinging. Equals mesidura equals, F, act of rocking. Equals medida equals, F, measure. Equals A to equals or equals que equals, by degrees, in proportion to, at the same time as. Equals medidor equals, M, meter gas, water or electric. Equals medio equals, M, middle, center, medium. Equals medrar equals, to thrive, to prosper. Equals mexicanismo equals, M, word or phrase peculiar to Mexico. Equals measure equals, better. Equals que equals, much better still equals A low equals, when least expected, unexpectedly. Equals A cule equals, to a wish, equals tanto equals, so much the better. Equals mejorar equals, to improve, to cultivate, to mend. Equals melaza equals, F molasses. Equals melina equals, F long hair spread over the shoulders mane. Equals melicaton equals, M peach. Equals membrudo, A equals muscular strong. Equals memoria equals, F, report memory recollection. Equals menage equals, M, ménage furniture household goods. Equals menester equals, M, necessity need, want. Equals sir equals, to be necessary, to be needed. Equals menos equals, less, least equals A que equals, and less equals A low or equals poor low equals, at least, however. Equals mucho equals, much less. Equals tenor n equals, to underrate. For other forms with equals mas equals, C equals mas equals. Equals menudeo equals, M retail. Equals menudo equals, M intestines equals viscera equals, small of little value. Equals merceria equals, F haberdasher who deals in small furnishings. Equals merecimiento equals, M merit desert. Equals merino equals, M breed of sheep. Equals merluza equals, F a fish of the cod family hake. Equals merma equals, F waste, leakage, shortage, diminution. Equals meseta equals, F plateau. Equals mestizo, A equals, the offspring of a white man and an Indian woman. Equals mesera equals, F civility, politeness, moderation, measure. Equals meta equals, F boundary, limit, goal. Equals metal equals devaz equals, quality of the voice, timbre. Equals meters equals, ruffle, to intrude. Equals metrella equals, F shrapnel. Equals metrica equals, F metrical measured. Equals metro equals, M meter, the unit of length in the decimal system. Equals poetico equals, meter, versification. Equals mezcalanza equals, F call, bad mixture. Equals micho equals, M pussy. Equals meal equals, F honey equals decana equals molasses. Equals miacols de ceniza equals, M ash Wednesday. Equals maize equals, F wheat or other grain from which bread is made. Equals milonga equals, FSP, A folk song. Equals mimado, A equals spoiled humored. Equals mimmer equals, to pet, to spoil. Equals mimber equals, M willow wicker.
Equals mimus equals M, mockingbird. Equals mineral equals M, or mineral. Equals ministro equals M, minister, a member of the president's cabinet. Equals minorar equals to lessen, to reduce. Equals minuciosidad equals F, minuteness of detail, exactitude. Equals minucioso, a equals minutely or overexact, nice, scrupulous. Equals mira equals F, look, glance, object, goal, purpose. Equals mirasol equals M, sunflower, SB, A, heron. Equals merlot equals M, blackbird. Equals messiah equals from equals my c equals, a short and affectionate form used instead of equals my senora equals in addressing elderly ladies. Equals missionero, a equals, belonging to the territory of equals misiones equals, Argentina. Equals mismissimo, a equals, an emphatic form of equals mismo, a equals. Equals mixto, a equals of both sexes mixed. Equals moblage equals M, furniture. Equals mosted equals F, youth, boyhood. Equals mochila equals F, knapsack, SB, A, saddlebag. Equals modals equals MPL, manners. Equals modulated equals F, manner, way. Equals modico, a equals moderate in price. Equals modesta equals F, dressmaker. Equals mofta equals F, polecat. Equals mohino, a equals fretful, peevish, sad, mournful. Equals mocha equals M, mocha, a famous Arabian coffee. Equals moldura equals F, molding. Equals mole equals F, an object of great size, A, great quantity. Equals molestar equals to vex, to disturb, to trouble. Equals molino equals M, mill. Equals mal equals M, a tree. Equals malaja equals F, gizzard. Equals mondongo equals M, viscera, innards of an animal. Equals mania equals F, none. Equals monta equals F, amount, importance. Equals Montana equals F, SB, A, the heavily wooded section of a country. Equals Montanese equals M, mountaineer. Equals Montanoso, a equals hilly, mountainous. Equals Monterez equals wild. Equals Monte Cristo equals M, a grade of Panama hat. Equals Monte de Piedad equals M, government-owned pawn shop, Equals Montepio equals M, C equals Monte de Piedad equals. Equals Montero mayor equals M, the MFH, master of field hunt. Equals Monto equals M, total sum. Equals Montuoso, a equals hilly, wooded. Equals Morado, a equals mulberry color, purple. Equals Morno, a equals brown, tawny, brunette. Equals Morigerato, a equals frugal, simple, temperate, abstemious. Equals Maro, a equals applied to black horses with 4 white feet in Spanish America. Black with white spot, Argentina. Chestnut with white spots, Colombia. Sorrel and white, Ecuador. White with chestnut spots, Venezuela. Equals Mortero equals M, mortar. Equals Morocco equals M, male sheep, ram. Equals Mostaza equals F, mustard. Equals Mosto equals M, must, the unfermented juice of the grape. Equals Mostrador equals M, showcase, counter. Equals Moat equals M, a dish made of boiled hulled whole hominy. Equals Motivo equals M, cause equals dara equals to give cause. Equals Moselbeat equals M, lad, youth. Equals Mozo equals M, waiter, manservant. Equals Muchedumber equals F, multitude, crowd. Equals Mudanza equals F, removal, change, alteration. Equals Mustrario equals M, sample, display, sample. Equals Mugito equals M, lowing. Equals Mugir equals to low. Equals Magroso, a equals dirty, filthy. Equals Mula equals F, mule equals lomo de equals on muleback. Equals Municipio equals M, city, municipality. Equals Murala equals F, wall, rampart. Equals Murcielago equals M, bat. Equals Muro equals M, wall. Equals Musco equals M, moss. Equals Nabo equals M, turnip. Equals Nakar equals M, nacre, mother of pearl. Equals nascent equals dawning, nascent. Equals nada equals nothing, anything, in no respect, in no degree, by no means, equals no, equals nothing,
Equals menos equals, nothing less equals de iso equals, by no means, not at all. Equals nady equals, no one, nobody, anyone, anybody. Equals nape equals, playing card. Equals napa equals, layer. Equals naranjero equals, a South American bird of brilliant plumage. Equals narangilla equals, small green orange. Equals natación equals, swimming. Equals natural equals, native. Equals nave equals, nave. Equals Navidad equals, Christmas. Equals naviro, equals pertaining to ships. Equals neblina equals, mist fog. Equals necessar equals, a case of toilet articles, dressing case. Equals negar equals, to deny. Equals negociado equals, a division in government offices, bureau. Equals nevado equals, SB, a snow-covered mountain. Equals ni equals nor or equals neither nor equals, tampoco equals not, either nor, either. Equals nespero equals, medlar tree. Equals nivel equals, level. Equals nivio, equals white as snow. Equals no equals, not, no equals poder menos de equals, not to be able to help equals. Nunca equals, never, not ever equals. Nada equals, nothing equals. Nady equals, nobody equals por iso equals, that does not mean that, equals por cierto equals, certainly not. Equals nogal equals, walnut tree, walnut. Equals nostalgico, equals homesick. Equals nota equals, news, official communication. Equals novia equals, bride, betrothed. Equals news equals, nut. Equals nunca equals, never, ever equals no, equals not ever, never. Equals nutria equals, otter. Equals obispo equals, bishop. Equals obligatorio, equals compulsory. Equals obrage equals, SB, forest where timber is being cut. Equals observar equals, to observe, to examine, to note. Equals obstar equals, to hinder, to obstruct. Equals ocioso, equals useless, idle, lazy. Equals occuparse equals de equals, to be occupied with. Equals offerta equals, offer, supply, proposition, com. Equals official equals, officer, higher clerk, equals mayor equals, chief clerk. Equals officina equals, bureau, office, headquarters. Equals officio equals, occupation, trade, business. Equals oficiosidad equals, application, diligence. Equals ofrenda equals, offering, oblation, gift. Equals oitor equals, in colonial times, judge of the equals audientia equals. Equals ojulera equals, ring, loop. Equals ojerdebut equals, loophole. Equals oleo equals, oil equals al equals in oils, oil painting. Equals alla equals, saucepan, pot equals podrida equals, dish composed of different sorts of meats and vegetables boiled together. Equals ambu equals, South American tree of dense foliage. Equals ondir equals, to undulate, to wave. Equals opera buffa equals, light opera. Equals operario equals, operator, factory hand. Equals opter equals, to choose, to select. Equals ora equals, at present, weather. Equals oracion equals, prayer, vespers, the angelus. Equals ordinanza equals, orderly mill, porter, bellboy. Equals ordines equals, FPL, ordination, the assumption of holy orders. Equals ordinar equals, to milk. Equals organo equals, hand organ or street piano. Equals oralero, equals suburbanite. Equals aro equals, gold equals antijos equals, gold and bullion. Equals oruga equals, caterpillar. Equals orujo equals, bagasse of grapes, skin and seeds of crushed grapes, refuse. Equals ostenter equals, to show off, to boast, to brag. Equals oveja equals, female sheep. Equals paca equals, a South American rodent, bale or pack. Equals paidser equals, to suffer, to endure. Equals padres equals, MPL, forefathers, ancestors, parents. Equals padron equals, standard, census or tax list. Equals pagare equals, promissory note. Equals pela equals, pale, pan, casserole.
Equals paisano equals M, countryman. Equals palco equals M, box equals avant-scene equals, stage box equals bajo equals, lower tier box equals alto equals, parterre tier box. Equals pallitzer equals, to become pale, to lose brilliancy. Equals palatoke equals MSP. A, the game of bowls, 9 pins. Equals palomitas equals FPL. SB, A, popcorn. Equals paludico, A equals, a sufferer from malaria. Equals pampa equals FSB. A, an extensive grass-covered plain. Equals pan equals M, bread, loaf, cake. Equals pandereta equals F, tambourine. Equals panella equals FSB. A, brown sugar in cone-shaped molds. Equals pantano equals M, pool of stagnant water, marsh, morass. Equals pantorilla equals F, calf of the leg. Equals papa equals FSB. A, potato. Equals papato equals M, an affectionate diminutive of equals papa equals. Equals papaya equals F, the fruit of the papa tree. Equals paquaboat equals M, packet boat, mail steamer equals fluvial equals river ferry boat. Equals packweed equals M, bundle, parcel, SB. A, elegant, well-dressed dandy. Equals par equals M, pair equals alda equals nearly alike, equals alque equals as well as. Equals para equals, for, to, in order to, toward, wherefore, to the end that, equals con equals, toward, equals que equals, in order that, equals she equals, to or for oneself. Equals paracata equals, F, parachute. Equals parada equals, F, stopover, a stay, halt, halting place. Equals paraiso equals, M, paradise, SB. A, the topmost gallery in the theater. Equals paramo equals M, an extremely cold, desolate place, barren land. Equals parapito equals M, parapet, breastwork. Equals parer equals to stop, to halt. Equals partijan equals MSP, A, brownish skinned. Equals pardo, A equals dark skinned. Equals perser equals to seem, to appear, equals al equals seemingly reffle, to be like. Equals perja equals F, pair, couple, match, team of horses. Equals parer equals to give birth to. Equals particular equals odd, queer. Equals partida equals F, departure item in an account. Equals partido equals M, game, match. Equals partir equals to part, to divide, to share, to depart. Equals parva equals F, stack of hay or wheat. Equals paroquia equals F, clientele, patronage, parish, SB. A, the church itself. Equals paraquiano, A equals customer, client. Equals pasa equals F, raisin. Equals passadizo equals M, a narrow passage or covered way, corridor. Equals passador equals M, bolt of a lock, leather strap or thong. Equals passage equals M, ticket, fare, passage, voyage. Equals pascua equals F, Easter. Equals pasar equals to take a walk, to promenade. Equals la mirada equals to glance about. Equals paseo equals M, walk, promenade. Equals passo equals M, step, equals a passo equals step by step, equals a essa equals at that rate, equals al que equals, while equals to equals in passing, by the way, lightly, briefly. Equals pastel equals M, pie, pastry equals al equals, a crayon drawing. Equals pastilla equals F, pastille, tablet. Equals pasto equals M, pasture, grass, fodder, food. Equals pastoreo equals M, pasturing, grazing. Equals patagua equals M, a Chilean tree. Equals patlio equals M, frantic kicking. Equals patar equals to kick. Equals patent equals manifest, evident, unmistakable. Equals patent equals M, skate. Equals pato, A equals drake, duck. Equals patriota equals M and F, SB. A, native soldier who took part in the War of Independence. Equals patriotero, A equals a militarist, a jingo. Equals patron equals M, master of a trading vessel, SB. A, boss. Equals patrono equals M, patron saint of a church or city. Equals paji equals MSB. A species of wild turkey. Equals pavo, A equals, turkey equals real equals peacock. Equals peccary equals M, peccary. Equals pechada equals
F. Good collar work on the part of a horse. Equals petera equals F. Shirt front. Equals pedicuro equals M. chiropodist. Equals pedido equals M. Order com. Request. Equals pedrada equals F. The act of throwing stones, stoning. Equals pedregoso, A equals stony. Equals pedreria equals F. A collection of precious stones, PL. Jewels. Equals pedrero equals M. Stonecutter, a South American bird. Equals peinador, A equals hairdresser. Equals pedgeri equals M equals South American trout. Equals pelado, A equals plucked hairless. Equals pelafiston equals M. Tramp vagabond. Equals pelando equals agua equals scalding water. Equals peller equals to cut the hair to pluck feathers, to peel to shell equals agua pera equals scalding water. Equals pelia equals F. Fight combat. Equals pelliteria equals F. Fur or leather store. Equals pellicula equals F. Skin rind. Equals pelo equals M. Hair equals and equals bareback. Equals pelota equals F. Ball equals jugoda equals ball games in general. Equals peluca equals F. Wig. Equals peliscar equals to pinch. Equals pina equals F. Grief pain. Equals penacho equals M. Top knot of birds, plumes worn as an ornament. Equals pender equals to hang. Equals pendiant equals F. Slope, declivity, grade. Equals peon equals M. Day laborer. Equals percatars equals refel, to bethink oneself, to realize. Equals persevere equals to receive, to collect, to realize value. Equals percha equals F. Clothes rack hat stand. Equals perjurar equals to last for a long time. Equals peregrino, A equals pilgrim, wayfarer. Equals perfil equals M. Profile, outline, biographical sketch. Equals paracon equals MSB, A folk dance. Equals parapusto, A equals very gay, very fine, very spruce in dress. Equals perito equals M. Skilled, expert. Equals peral equals M. Boiler, kettle, pot. Equals perorar equals to make a speech, to declaim. Equals persignars equals to cross oneself. Equals perspectiva equals F. Possibility, prospect, likelihood. Equals perspicacia equals F. Perspicacity. Equals pertnesser equals to belong to concern. Equals pertrachar equals to supply with ammunition, to lay out, to arrange, to prepare. Equals peronismo equals M. Word or phrase peculiar to Peru. Equals pescado equals M. A fish when caught, in the water, uncaptured. It is a equals pez equals de agua de mar equals saltwater fish equals de agua dulce equals freshwater fish. Equals pescador equals M. Fisherman. Equals pescante equals M. Front part of a carriage including the box, crane, mock. Equals pesebre equals M. Manger stall. Equals peso equals M. Monetary unit in some of the Spanish-American countries. Equals pespun equals M. Backstitching, a backstitched seam. Equals pescra equals F. Fishing banks. Equals pescria equals F. Fishery. Equals pescro equals M. SB. A. C equals pescra equals. Equals pistillo equals M. Bolt of a lock, door latch. Equals pedimeter equals M. Bow dandy. Equals pedipiezza equals F. Comedy. Equals petit hotel equals M. French, a residence more than 1 story high, built in the French style. Equals pezzal equals M. A South American fish, sunfish. Equals piano equals M. Equals decola equals grand piano equals vertical equals upright piano equals mechanico equals piano player. Equals picadero equals M. Circus ring. Equals picante equals highly seasoned piquant. Equals picanteria equals FSBA, a cheap eating place, hashery. Equals picaru equals MSB, A South American fish. Equals piezza equals F. Piece, fragment, room, bird or animal of the chase, quarry equals demonda equals, coin equals de autos equals, records or pleadings of a lawsuit stitched together. Equals pila electrica equals F. Battery. Equals pilcha equals FSB. A. Any piece of wearing apparel, saddle, trappings.
Equals pilta equals, F pool trough vat basin. Equals pillow, A equals rascally. Equals pimenton equals, M ground red pepper. Equals pimiento equals, M capsicum pepper fruit of the capsicum. Equals pincelada equals, F brush stroke. Equals pingo equals, MSB, A fine saddle horse. Equals ping equals, plentiful abundant. Equals pino limon equals, M a South American fruit tree. Equals pintada equals, FSB, A guinea fowl. Equals pintor equals, M painter artist delineator. Equals pintorier equals, to daub, to paint without skill. Equals pira equals, F pyre bonfire. Equals pissar equals, to trample, to crush, to tread. Equals piezo equals, M floor pavement, story or floor loft flat. Equals pisotado, A equals trampled. Equals pisotar equals, to tread underfoot. Equals pista equals, F track footprint scent clue. Equals pistanudo, A equals SP, A fine, big, great, admirable. Equals pedo equals, M pipe small flute whistle. Equals placar equals, to placate, to mitigate. Equals plafonier equals, M ceiling electric light. Equals plan equals, M plan design scheme. Equals planata equals, F plain level ground. Equals planilla equals, F list account sheet. Equals planta equals, F sole of the foot, plan of a building, its site or plant. Equals plantal equals, M nursery garden, SB, A herd of highly bred animals, establishment. Equals planadero, A equals plaintive wailing sobbing. Equals plata equals, F silver equals and bearas equals, silver bullion. Equals platano equals, M banana. Equals platia equals, F that section of the theater called pit in England and orchestra in the US. Equals platios equals, MPL boss's metalwork. Equals plaza equals, F square market. Equals plazo equals, M credit term time, equals A equals on credit. Equals Plato equals, M litigation lawsuit. Equals pleno, A equals full ample. Equals pleag equals, M fold or pleat gathers. Equals poblado equals, M town, village or other inhabited place. Equals poco, A equals, little equals, A equals, gently, softly, little by little equals de tiempo a ca equals. Latterly equals A equals, in a short time equals poor, N equals, almost, nearly, equals unequals, a little. Equals podar equals, to prune, to clip. Equals poder equals, M power equals N to equals, in the possession of, in the hands of. Equals podrido, A equals rotten, putrid. Equals podrir equals, to rot, to become putrid. Equals polaco, A equals a pole, a Polish dance. Equals polmista equals, M polemic, A controversialist. Equals polychromo, A equals many-colored. Equals polvo equals, M dust, toilet powder. Equals pulvera equals, F gunpowder. Equals ponchera equals, F punchbowl. Equals poncho equals, M oblong piece of woolen or cotton cloth with a slit in the middle to put the head through, used as an outer wrap by working men in certain countries of SA. Equals ponderar equals, to heighten, to extol, to exaggerate. Equals poner equals, to put, to display, to take time, refill, to become. Equals por equals, for through, between, to, by, along, on account of, per, for the sake of, in behalf, by means of, about. Equals tanto equals or equals end equals, for that. For so much equals mas que equals or equals mucho que equals, in vain equals acá equals or equals a la equals, here or there, equals si acaso equals, if by chance equals entre equals, through equals cuanto equals, whereas equals tanto equals, wherefore equals she equals, by himself, herself, or itself. Equals cirdo equals, indeed, equals que equals why. Equals porfare equals, to insist, to persist, to be stubborn. Equals peraro equals MSB, A popcorn. Equals peroto equals MSB, A bean. Equals pork equals because, for, C equals porque equals. Equals port equals M deportment, manner, air. Equals portino, A equals SB. A applied to the native of a port, such as Buenos Aires or Valparaiso. Equals portero equals M gatekeeper, usher. Equals porton equals M a large door, SB.
A. Carriage and automobile entrance in private residences. Equals passar equals to perch, to alight upon. Equals posir equals to hold, to possess, to own. Equals postigo equals M, the division of a double door or the sash of a window and the wooden shutter which covers it. Equals pot equals M, C equals alla padrida equals. Also, a nickname applied to a pot-bellied person. Equals potentia equals F, power, potency. Equals potrero equals M, paddock, pasture, ground. Equals pozo equals M, well. Equals practico equals M, marine or river pilot. Equals prado equals M, lawn, field, meadow, a piece of pasture ground. Equals praticultura equals F, the scientific application of agricultural principles to the cultivation of pasture grounds and the breeding of cattle. Equals precioso, a equals beautiful, dainty, precious. Equals preciso, a equals necessary, requisite, needful. Equals predecessor equals to foretell. Equals predilecto, a equals the preferred one, the best loved. Equals pregone equals M, advertisement by the town crier, cry. Equals prenda equals F, a garment or ornament. Equals prender equals to catch, to take hold of. Equals pressa equals F, a captive or prisoner, what has been seized, dike, dam. Equals prescription equals F, order, command, disposition. Equals presentacion equals F, introduction, presentation, appearance. Equals presidio equals M, place of confinement, jail, prison. Equals prestar equals to lend equals declaration equals to declare under oath, referal. To lend oneself, to agree to anything. Equals presumer to equals to presume, to boast. Equals presunto, a equals presumptive. Equals pretender equals to pretend, to claim, to solicit, to attempt. Equals pretil equals M, SB. A, open space before a church, stone seat, railing of a bridge. Equals previo equals C equals prever equals. Equals prever equals to foresee, to foreknow. Equals prevision equals F, foresight. Equals prima equals F, government obligation, whereby it guarantees the payment of a certain rate % on capital invested. Equals primaveral equals young, fresh, spring-like. Equals primer equals M, beauty, dexterity, nicety, neatness of workmanship. Equals principio equals M, beginning. Principal equals al equals at or in the beginning. Equals privado, a equals own, personal, particular. Equals pracas equals impudent, bold, saucy, insolent. Equals prister equals to come from, to issue forth, M, method of procedure. Equals procedimiento equals M, proceedings, action. Equals preciso equals M, process, action, equals juridico equals legal action. Equals procurado, a equals here, specially obtained. Equals procurador equals M, attorney. Equals procurar equals to try, to adopt measures for attaining an end. Equals producer equals to produce, to bear, referal, to explain oneself. Equals productor equals M, producer. Equals projugo equals from equals producer equals. Equals profesion equals F, declaration, statement, profession. Equals proficuo, a equals profitable, useful, advantageous. Equals profundidad equals F, great depth, complexity. Equals profundo, a equals deep, profound. Equals prolonger equals to extend, to continue, to prolong. Equals prontitude equals F, promptness, celerity, dispatch. Equals pronto, a equals quick, ready. Equals propicio, a equals propitious, kind, favorable. Equals propided equals F, property, possession, right or rights. Equals proprietario equals M, owner, proprietor. Equals proprio equals M, one's own, those belonging to one's own family, friends, or country. Equals proprio, a equals own, personal, proper, appropriate, original, genuine, precise. Equals con sus proprias manos equals with his or her own hands. Equals proponers equals referal, to resolve, to determine, to mean. Equals proportionar equals to afford, to furnish, to supply. Equals proposito equals M, purpose, design, intention, equals A equals for the purpose, fit for, by the by. Equals proscure equals to proceed. Equals prosista equals M, author who writes in prose.
Equals prosternars equals refel, to prostrate or abase oneself. Equals proger equals, to protect, to favor, to foment, to back. Equals progito, a equals favorite protege. Equals protervo, a equals stubborn perverse. Equals pruvcho equals profit equals con equals profitably. Equals pruvchoso, a equals profitable improving. Equals pruvidor equals purveyor. Equals pruvir equals, to provide, to procure beforehand, to supply refel, to provide oneself to store up. Equals proverbio equals, saying old saw proverb. Equals providentia equals, good judgment, foresightedness. Equals provincia equals, state, province, one of the divisions of a country. Equals provincial equals, pertaining to the province, rustic, countrified. Equals provisionalment equals, temporarily, meanwhile, provisionally. Equals provisto, a equals supplied, provided. Equals prudentament equals, discreetly. Equals pruba equals, proof, test. Sign experiment equals a do incendio equals, fireproof. Equals pachero equals, sb. C equals alla padrida equals. Equals publano equals, sb. One coming from the city. Equals pueblo equals, msb. C equals publano. Equals pueblo equals, population, inhabitants, people equals bajo equals populace. Equals puerta cancela equals, front door grating or screen in Spanish houses. Equals puerto equals, port entrance. Equals pews equals then therefore, inasmuch as since sure, surely, certainly, well then equals y equals well, and what of that equals she equals iron. Yes indeed equals y que equals why not, what else? What then equals que equals y? Equals bien equals, well equals achaeques equals, come nearer then, or well come nearer. Equals pusto equals, shop or place where anything is exposed for sale at retail department, market. Equals puff equals an exclamation, expressing the unpleasant sensation of a bad smell. Equals pujanza equals, power might, strength, push. Equals pulperia equals, FSB, a country grocery store and bar. Equals pullular equals, to swarm, to be alive with. Equals puma equals, MSB, a mountain lion, a species of wildcat or panther. Equals puntilla equals, a narrow lace edging. Equals punto equals, point equals a to equals, on the point of equals minos equals, a trifle smaller equals a buin equals, opportunely. Equals al equals, at once equals al que equals, at the time equals poor general equals, as a rule, equals a fijo equals, exactly equals estar and su equals culinary. Done stitch equals to equals, knitted or crocheted. Equals punctualidad equals, promptness, punctuality, precision. Equals punzante equals, pricking sharp. Equals punzar equals, to prick, to puncture, to grieve. Equals purificar equals, to refine, to clear, to purify. Equals puro equals, a cigar. Equals purpureo, a equals purple. Equals que equals, which that, who equals lo equals that which, what for then as equals tenor equals to have to must, equals to equals of the fact that. Equals quebracho equals, a South American hardwood tree. Equals quebrada equals, ravine, a deep pass. Equals quebradon equals, MSB, C equals quebrada equals. Equals quedar equals, to remain, equals quedars con equals, to prefer. Equals quedars equals, refel, to complain of, to grumble. Equals quemer equals, to burn, to clear. Equals quemazon equals, FSP, sale at which goods are sold very cheap. Equals quina equals, a musical instrument used by the Bolivian and Peruvian Indians. Equals querer equals, to love. Equals quetzal equals, a trogon of Mexico and Guatemala having golden green plumage. Equals quevidos equals, MPL, pince-nez. Equals quibra equals, SB, possessed of all the qualities a gaucho admires. Equals quin equals who, whom, he, who, him, who equals some, the one, the other. Equals quina equals, cinchona quinine. Equals quincaleria equals, hardware store and trade. Equals quincha equals, MSB, a hummingbird. Equals quinoa equals, a South American plant.
Equals quintuplicar equals, to multiply by 5. Equals quizaz equals, perhaps possibly in case of. Equals rabano equals, radish. Equals rabia equals, anger rage. Equals rabioso, equals furious, choleric, raging, fierce. Equals racimo equals, bunch of grapes. Equals ration equals, ration, food for one meal. Equals rafaga equals, a violent gust of wind. Equals ralo, equals thin, tenuous, not compact. Equals ralado, equals grated, powdered. Equals raller equals to grate, to reduce to a paste or to powder. Equals ramel equals anything springing from another, branch, division, offset. Equals ramificado, equals branched, divided. Equals ramificar equals, to branch, to divide. Equals rancho equals MSB, farm, ranch, native hut. Equals rango equals rank, quality. Equals rapidura equals equals raspidura equals SB, brown sugar. Equals rhapsode equals rhapsodist, poet. Equals raro, equals unusual, rare, widely apart or separated. Equals raso, equals smooth. Equals bala equals smoothbore bullet. Equals rascar equals to scratch, to scrape. Equals rasker equals to tear or cut asunder. Equals rasco equals magnanimous deed, trait. Equals raskier equals to strum on the guitar. Equals rasticurismo equals parade, vain show. From rastaquower, a nickname given in France to the ostentatious, newly rich. Equals rastra equals harrow, an agricultural instrument. Equals rastrador equals expert in trailing the footprints of another. Equals rastro equals trace, vestige. Equals rodel equals plenty, abundance, torrent. Equals real equals a Spanish coin originally worth 12 cents, equivalent to the old Californian bit. A name given in some SA countries to the 10-cent piece, real, royal, grand. Equals rebadger equals to rebate. Equals rabano equals flock of sheep. Equals rebatter equals to rebound. Equals recado equals regards, friendly greeting, SB, saddle used in country districts. Equals recare equals to devolve upon. Equals recargo equals a surcharge, an increase in cost. Equals receta equals recipe, prescription. Equals recibir equals to receive, to welcome. Equals recibo equals receipt. Sign bill equals accusar equals to acknowledge receipt. Equals recién equals recently, lately. Used before participles instead of equals recente equals. Equals legato equals venido equals newly arrived. Equals recinto equals enclosure. Equals recipient equals receptacle, recipient. Equals reciter equals to recite, to declaim. Equals reclamer equals to claim. Equals reclamo equals call, allurement, enticement. Equals recodo equals a turn in a road or street. Equals recager equals to gather together, to collect. To receive equals unveil equals to take up a note, ruffle. To gather one's forces together. Equals recogimiento equals retirement, removed from worldly concerns. Equals recollection equals compilation, summary, gathering, crop, harvest, the collecting of money or taxes, retirement. Equals recommendable equals commendable, laudable. Equals recompensa equals reward, compensation. Equals reconocer equals to scan, to inspect, to recognize, to comprehend, to own, to admit, to sanction. Equals recontar equals to recount, to relate. Equals recora equals to renew, to examine, to survey. Equals recorrido equals line, distance, or space run over or through. Equals recto, equals just upright. Equals recurdido equals dim, of equals recurdo. Equals recurdo equals remembrance, keepsake, token. Equals rechazer equals to repel, to repulse, to drive back, to impel in opposite direction. Equals rechinar equals to crack, to hurdle. To grind equals los dienst equals to grate. Equals red equals net, network. Equals redactor equals one of the editorial staff of a newspaper or journal.
Equals redoutor equals M, environs. Equals redouble equals M, a double drum beat, ruffle. Equals reducers equals ruffle, to revolve upon, to be reduced. Equals reembolsar equals, to reimburse, to recover money advanced. Equals refaction equals, F, refreshment refection. Equals refineria equals, F, refinery. Equals reflexionar equals, to reconsider, to scan closely, to judge, to reflect upon. Equals refrain equals, M, proverb well-known saying. Equals refrendar equals, to legalize, to countersign, to vise, to authorize. Equals refresco equals, M, a refreshing beverage or drink. Equals refriega equals, F, skirmish, encounter, scuffle. Equals refrigerante equals, cooling, refrigerative, M, chem, refrigerator. Equals regatio equals, M, irrigation. Equals regalo equals, M, convenience, repose, comfort, luxury, a gift. Equals regatar equals, to bargain, to haggle over prices. Equals regent equals, M, manager, director. Equals registrar equals, to inspect, to search. Registro civil equals, M, a government office in certain Latin American countries where civil marriage is performed, Bureau of Vital Statistics. Equals regla equals, F, rule, custom, usage, ruler, feral. Equals regocijo equals, M, joy, pleasure, satisfaction, mirth, merriment. Equals regordite a equals, a short and stout person. Equals regressar equals, to return, to go back. Equals rehusar equals, to refuse, to reject, to spurn. Equals reja equals, F, grating, railing. Grillwork equals dorado equals, plowshare. Equals relacionado, a equals, connected with, related to. Equals relincho equals, M, whinnying of a horse. Equals relucent equals, shining. Equals relino a equals, filled, stuffed, refilled, M, fillings. Equals remate equals, M, auction sale. Equals remetar equals, to mock, to imitate, to mimic. Equals remendar equals, to patch, to mend, to correct. Equals remero, a equals, rower, paddler equals, club equals, rowing club. Equals remessa equals, F, a shipment of goods, A, remittance of money. Equals remolcador equals, M, a steam tugboat. Equals remolineer equals, to whirl about, to gyrate. Equals remonter equals, to navigate upstream. Equals rendido, a equals, worn out. Equals rendimiento equals, M, yield. Equals rendir culto equals, to revere, to worship. Equals renta equals, F, rent, profit, income. Equals reparations equals, FPL, critical observations or remarks, notes, adverse criticism. Equals reparo equals, M, doubt, objection, difficulty. Equals repartición equals, F, distribution, allotment. Equals reparto equals, M, the list of persons in a play, dramatis personae. Equals repassar equals, to review, to retrace, to repass. Equals repavimento equals, M, paving in general, the paving between streetcar tracks. Equals repent, de equals, suddenly. Equals repertorio equals, M, repertoire, stock in trade, program. Equals repissa equals, F, bracket equals de la chimnea equals, mantelpiece. Equals replicar equals, to duplicate, to repeat. Equals replig equals, M, the act of falling back, mill. Equals repalo equals, M, cabbage. Equals reponer equals, to redress, to restore, to replace, ruffle, to recover, to rehabilitate. Equals reportage equals, M, interview. Equals reposado, a equals, quiet, peaceful. Equals reposteria equals, F, confectioner's or pastry cook's shop. Equals representer equals, to perform, to play, to take the part of theat. Equals reprise equals, F, French, repetition. Equals repusto equals, M, equals to equals, supply for replenishment purposes. Equals requirer equals, to require, to demand, to insist. Equals res equals, F, a cow or a bull. Equals resabios equals, MPL, old vices, deeply rooted habits. Equals resulter equals, to be clearly evident, to stand out in relief. Equals resballer equals, to slip, to slide. Equals rescoldo equals, M, embers, hot ashes, cinders. Equals reserva equals, F, reserve funds equals federal equals, gold reserve in the federal treasury. Stock, supply.
Equals resfriadora equals F. Receptacles for cooling used in sugar mills. Equals resguardar equals to preserve, to defend. Equals resignación equals F. Submission. Equals resina equals F. Rosin. Equals resolver equals to solve. Equals resonar equals to resound, to ring, to echo. Equals resort equals M. Spring, a resilient object cause, medium, means. Equals responsabilidad equals F. Liability. Equals retembler equals to tremble, to shake repeatedly, to vibrate. Equals redemplarse equals refel, to acquire fresh vigor. Equals retreat equals M. Water closet. Equals revestido, a equals covered, coated, dressed. Equals revester equals to reclothe, to cover, to coat. Equals revista equals F. Review extravaganza. Equals revocar equals to plaster, to whitewash, to revoke. Equals revoler equals C. Equals revolotar equals. Equals revolotar equals to flutter, to fly hither and thither. Equals riachuelo equals M. Small river. Equals ribete equals M. Ribbon or tape sewed to the edge of cloth, reinforcement. Pretensions, hence ribete de equals philharmonico equals pretensions toward artistry. Equals riego equals M. C. Equals regatio equals. Equals real equals M. Railroad track. Equals risco equals M. Danger, risk. Equals rena equals F. Quarrel, fight equals de gallows equals cockfight. Equals riqueza equals F. Wealth. Equals recitada equals F. Loud laugh. Equals risado, a equals curled, crimped. Equals rizar equals to curl, to crimp, to flute. Equals rocoloso, a equals rocky. Equals rocio equals M. Dew, a sprinkling. Equals rodillo equals M. Roller. Equals roldana equals F. Pulley, wheel. Equals rolo equals M. Roll equals delamber equals roll of wire for fencing. Equals romper equals to break, to shatter, to dash against. Equals roncar equals to snore. Equals ronco, a equals horse. Equals ronda equals F. Rounds equals hacerla equals to go the rounds. Equals rapero equals M. Wardrobe. Equals rosca equals F. Anything shaped like a screw equals de maize equals a round, twisted corn cake. Equals rosta equals F. Anything shaped like a rose, SB, a popcorn ball. Equals rossicler equals M. A bright rose color. Equals rosqueta equals F. C. Equals rosca equals. Equals rodo, a equals broken, shattered, torn M. A ragged man equals rodo chilno equals. A term applied to a man of the laboring class in Chile in memory of the ragged Chilean troops who were victorious in the war with Peru. Equals rozar equals to brush against, to touch. Equals rosnar equals to grind hard things with the teeth, said of animals, to bray. Equals ruta equals F. The pit in the Buenos Aires Stock Exchange. Equals rugent equals roaring. Equals rumber equals SP, A. To head for, to steer for. Equals rumbo equals M. Direction, route, way. Equals Russo, A equals Russian. Equals ruta equals F. Route, itinerary. Equals saber equals to know equals A equals viz, to wit, that is, namely. Equals sabido, A equals known, learned. Equals sable equals M. Saber, cutlass. Equals saccharicnia equals F. The scientific study of sugar production. Equals sacerdocio equals M. Priesthood, ministry. Equals sacco equals MSB, A. Coat. Equals sacudita equals F. Shaking, the act of shaking off. Equals sanite equals M. A farce, a short dramatic composition. Equals saladero equals MSB, A. Meat packing house. Equals salchichoneria equals F. Shop where sausages are sold or made. Equals saldo equals M. Balance. Equals salida equals F. Departure, expenditure. Outlay equals gainero de mucha equals merchandise which sells well. Equals salpicado, A equals bespattered. Equals salpicar equals to bespatter, to daub. Equals salsify equals M. Oyster plant. Equals salto equals M. Leap, bound equals to agua equals waterfall. Equals salvar equals to cover distance, to reach, to save. Equals sanar equals to drain, to make sanitary, to heal.
Equals sangrar equals to tap a tree, to bleed. Equals sangar equals F, blood tapping, bleeding. Equals sangriento, A equals bloody, cruel. Equals sanidad equals F, health. Hygiene equals oficina de la equals board of health. Equals sanitario equals sanitary, equals departamento equals the place where bathroom and sanitary fixtures are sold. Equals sano, A equals healthy, wholesome. Equals santiaguino, A equals native or resident of Santiago de Chile, relating to Santiago. Equals santiamane, N unequals very quickly in a jiffy. Equals santo, dia del equals SB, A, birthday or saint's day. Equals sanudo, A equals furious, enraged. Equals sardel equals M, a string of flowers, beads, or other decorative object. Equals satisfacer equals to pay in full. Equals sauce equals M, willow tree. Equals secretaria equals F, secretary's office. Equals seta equals F, silk. Equals sedentario, A equals native indigenous Zool. Equals segadora equals F, a reaper or harvesting machine. Equals segur equals to follow, to pursue. Equals segun equals according to, as. Equals seguro, A equals secure, free from danger, easy, assumed, confident. Firm equals estar de equals to be sure of, to depend upon a thing. M. Insurance equals póliza de equals insurance policy equals sobre la vida equals life insurance equals contra incendios equals fire insurance equals contra accidents equals accident insurance. Equals seleccionar equals to select, to choose. Equals selva equals F, forest. Equals selvatico, A equals from equals selva equals pertaining to a forest. Equals cello equals M, seal equals decorio equals postage stamp. Equals sembrado equals M, ground sown with grain. Equals sembradora equals F, cedar, a machine for sowing seeds. Equals sencillo, A equals plain, single equals linea equals one track line. Equals sendero equals M, path, footpath. Equals seno equals M, bosom, breast, security, support, asylum, refuge. Equals center equals to plan a blow. Equals senalado, A equals famous, celebrated, distinguished. Equals senorona equals F, call, great lady. Equals sequia equals F, dryness, drought. Equals sequito equals M, retinue, suite. Equals sereno equals M, night policeman or watchman. Equals serio equals solemn, serious, rude, cold. Equals servicio equals M, servants taken collectively, equals entrada para el equals delivery entrance. Equals servidor equals M, servant, waiter. Equals servidumber equals F, servitude, slavery, servants of a house. Equals serrano equals M, mountaineer, highlander. Equals CISOs equals MPL, brain. Equals she equals yes. Equals por cierto equals certainly equals por equals o por no equals by chance equals as no es equals something. Equals she equals himself, herself, itself, yourself, oneself, themselves, yourselves. Equals de por equals apart, separated. Equals si equals if weather equals acaso equals by chance equals bien equals although. Equals siembra equals F, seed time, planting time. Equals sierra equals F, the mountain region in some of the Spanish American countries. Equals siesta equals F, the hottest part of the day, a noonday nap. Equals siga equals from equals segur equals. Equals silbido equals M, whistling. Equals silencer equals to impose silence. Equals silla de hamaca equals FSB, A, rocking chair. Equals salon equals M, a large armchair. Equals sima equals F, abyss, gulf. Equals simon equals M, name applied to cabs and cab drivers. Equals simpatico, A equals attractive, lovable, showing a fellow feeling, sympathetic. Equals simple equals simple, single, plain, mere. Equals sin equals without. Equals que ni para que equals without cause. Equals embargo equals notwithstanding, however. Equals sincerarse equals reffle, to excuse, vindicate, or justify oneself. Equals sinistro, A equals left as opposed to right. Equals sinumo equals innumerable. Equals sino equals but equals no, equals only.
Equals siquiera equals, at least though although or scarcely otherwise. Equals sitio equals MSB. A, farm lot location. Equals sabra, de equals over and above superfluously. Equals sabradament equals, abundantly, excessively. Equals sabrar equals, over and above, to be more than enough. Equals sabr equals on, upon, over, above, besides m, envelope. Equals sabrentendido equals, m, what is understood though not expressed. Equals sabrapujar equals, to excel, to surpass, to exceed. Equals sabrazalir equals, to exceed in height, to overtop, to surpass. Equals sabrazaltado, a equals, startled, scared, terrified. Equals sabrazalter equals, to terrify, to frighten, to startle. Equals sabraviviant equals, m, survivor. Equals sakaro equals help. Equals solar equals, m, city lot. Equals solter equals, to yield, to give up, to render, to release, to set free. Equals solteran, ona equals, old bachelor, old maid. Equals salazante equals, sobbing. Equals salazar equals, to sob. Equals sumro, a equals, superficial, shallow. Equals someter equals, to be subject to submit. Equals sapanda equals, F brace, one of the leather thongs which support the body of a coach. Equals soplo equals M, advice given secretly, suggestion, reminiscence, gentle breeze. Equals sopper equals M, drowsiness, sleepiness. Equals soporter equals, to withstand, to bear. Equals sordija equals, F, a fingering, equals corrida de equals, a game on horseback in which each player tries to secure on his lance the greatest number of metal rings, suspended from a bar, as he rides by at full speed. Equals soslayar equals SB, A, to move obliquely aside. Equals sosleo de equals, sideways. Equals sosner equals, to maintain, to support, to affirm. Equals sostenido, a equals, sustained, maintained, supported. Equals soda equals, under equals cachero equals, under coachman F. Jack, knave, deputy, a subordinate worker. Equals satrata equals MSB. A, an old or vicious horse, an idle, good-for-nothing person. Equals suave equals smooth, soft, delicate, mellow. Equals suaza equals M, grade of Panama hat. Equals suba equals F, rise, lift. Equals subesta equals F, auction. Equals subito equals sudden. Equals subsister equals to exist, to live. Equals subterraneo equals M, subway, underground cellar. Equals succedaneo, a equals, applied to an object or substance which can be substituted for another. Equals sucio, a equals, dirty, nasty, filthy. Equals succursal equals, F, branch agency. Equals sueldo equals, M, wages, salary. Equals suerte equals, F, chance, lot, luck, fate, kind, sort, species, manner, mode, way. Equals suderent equals, suggesting. Equals suizo, a equals, Swiss. Equals sujeter equals, to subdue, to reduce, to submission, to fasten. Equals sugito, a equals, subdued, fastened. Equals supeditado, a equals, oppressed, overpowered. Equals supeditor equals, to subdue, to control, to oppress. Equals superar equals, to surpass, to excel. Equals superlarismo equals, M, C equals lyrico equals. Equals superponer equals, to superimpose, to put over. Equals circar equals, to surge, to pass through a liquid, to plow, to furrow. Equals surgir equals, to come forth, to appear, to rise. Equals surtido equals, M, assortment, stock. Equals surtidor equals, M, jet of water, hydrant, tap. Equals surters equals, to supply oneself. Equals surobi equals, M, a species of fish. Equals suspender equals, to hang, to stop, to delay. Equals suspendido, a equals hung, stopped, delayed. Equals taba equals, F, ankle bone, astragalus. Equals tobacco equals, M, tobacco equals dehoja equals, leaf tobacco equals cortado equals, shredded tobacco equals picadura al grano equals, grain tobacco, equals hebra equals, tobacco in fiber. Equals taburate equals, M, footstool, small bench. Equals taco equals, MSB, A, heel piece of a shoe. Equals taka equals, F, fault, defect, imperfection, blemish. Equals taco equals, M, cauldron equals al vacío equals, vacuum pan. Equals tajada equals, F, slice, cut.
Equals tal equals such a equals unequals, a certain equals con que equals, provided that equals vez equals perhaps equals que equals how. Equals she equals yes indeed. Equals tailga equals f a wide short sack. Equals tailgata equals f dim, of equals tailga equals. Equals taller equals m workshop office laboratory. Equals tallow equals m stem which bears leaves sprout shoot. Equals tamil equals MSP. A small flat cake or croquette made of grated corn, filled with minced meat or other eatables, and either boiled or baked in the husk of corn. Equals tambo equals MSB. A dairy cow stable inn. Equals tambouril equals tambourine. Equals tampoco equals as little neither nor, either equals nigh, equals not, either nor, either. Equals tan equals so much as well as much, equals a ease equals it is so much so. Equals tango equals a dance which originated in the River Plate region. Equals tank equals MSB, a vat large trough tank. Equals tanto, a equals as much, so much equals que equals as much as equals como equals as much as equals en que equals, while equals uno como otro equals, both one and the other equals algun equals, a little equals en and tre equals in the meanwhile. Equals por lo equals, for the same reason therefore, equals cuanto equals as much as equals por ciento equals percentage. Equals tenido equals a clinking or metallic sound. Equals tapete equals a small carpet or rug. Equals tapicero equals one who makes tapestry or works with it, a paper hanger, an upholsterer. Equals tapiz equals tapestry covering. Equals taquigrapho equals stenographer. Equals taria equals f task work. Equals tarima equals f movable platform. Equals tartamudo, a equals stammerer. Equals tasacion equals f valuation appraisement. Equals tasajo equals jerked beef. Equals tora equals gaucho word meaning accomplished in manly sports. Equals tazan equals a large bowl or basin. Equals tejer equals to weave cloth or other substance. Equals tejido equals textile woven goods. Equals teller equals loom. Equals temperamento equals SB, a climate temperament. Equals templa equals FSB, a boiled down juice of the sugar cane. Equals temple equals temper given to metals temperature. Equals temporada equals F the opera or play season. Equals tenazes equals F tongs large pincers. Equals tenka equals FSB, a Chilean bird tench. Equals tender equals to spread or stretch to make up the bed, to hang, to tend. Equals tenedor equals holder bookkeeper fork. Equals tenoriata equals F amorous adventure or escapade. The allusion is to the amorous hero of the play, Don Juan Tenorio. Equals tenso, a equals stretched. Equals tenter equals to tempt, to attempt to try, to prove, to sound. Equals tenor equals to die. Equals tequich equals a very popular sweet in the Spanish West Indies. Equals terrorer equals MSP, an infusion of yerba mate in cold water. Equals terneza equals F tenderness, softness, affection. Equals tiro equals C equals tero equals. Equals terrestre equals relating to land, terrestrial. Equals terribles equals F terribleness, asperity, cruelty. Equals teruno equals piece of ground, call, one's native land. Equals tertulia equals F circle of friends, coterie, set, seat in a theater. Equals terutero equals MSB, a river bird whose cry resembles its name. Equals tesoria equals F treasury, exchequer, treasurer's office. Equals testarudo, a equals obstinate, stubborn. Equals testigo equals M and F witness. Equals tetraco, a equals gloomy, sullen. Equals tes equals F skin. Equals tibio, a equals lukewarm, tepid. Equals timpo equals time equals n unequals once upon a time. Equals tierra equals F land, the earth equals calient equals in tropical SB. A lowlands equals adentro equals inland. Equals tidras equals FPL,
scissors equals derizar equals curling irons or tongs. Equals timbre equals seal, bell provided with a spring, tone color of the voice or instruments, crest of a coat of arms, hence, any glorious deed or achievement. Equals tina equals bathtub. Equals tinaja equals a large earthen jar. Equals tino equals skill, knack, dexterity, common sense. Equals tintoria equals dye shop, dyers. Equals tipple equals treble, the highest musical register of instruments or voices, a musical instrument. Equals turar equals to throw, to tend toward, to approach. Equals tirador equals to shiver, to shake. Equals tyro equals a span of coach horses or mules, sb, a shot. Equals turan equals equals to unequals at a stroke. Equals tyrnir equals to pull, to haul, to tug. Equals tirodio equals irregular discharge of firearms. Equals tist equals msp. A beverage resembling chocolate made of corn, cocoa, and sugar, also made with corn flour, acciati, and sugar. Equals titillante equals sparkling, flashing. Equals titulo equals title of a book, deed of property, pl, securities. Equals tizan equals half-burnt or charred wood. Equals toka equals a hood, toque. Equals tocador equals a lady's dressing table. Equals tocante equals as to, in reference to. Equals to do, a equals all, every, all, everything. Equals el dia equals all day. Equals con iso equals notwithstanding, however. Equals and unequals together in all its parts. Equals del equals entirely, quite. Equals sober equals principally, specially. Equals el mundo equals everybody. Equals toldo equals awning. Equals tomacoriant equals plug, used in connecting and breaking an electric current. Equals tonada equals fsb. A popular tune or song, sing-song inflection or accent. Equals tonlada equals ton equals matrica equals 1,000 kilograms. Equals tonliria equals cooperage. Equals tono equals deportment, manner, social category. Equals talkwers equals mpl, sb, a sweet made from corn. Equals tequila equals the plant which produces the fiber from which Panama hats are made. Equals torbellino equals whirlwind, cyclone. Equals torquez equals a species of wild pigeon. Equals tormentoso, a equals stormy. Equals tornasolado, a equals changing colors or hue. Equals torneo equals tournament, contest. Equals torno, end equals roundabout. Equals toranya equals grapefruit. Equals torp equals dull, stupid, rude. Equals torrefaction equals act of roasting. Equals torta equals a round cake. Equals tortilla equals fsb, a baked cake made of grated corn. Equals tortola equals turtle dove. Equals tostado, a equals tanned, of a light brown color. Equals tostar equals to roast coffee beans, to toast. Equals totara equals fsb, a cattail, bulrush. Equals tournée equals French, trip, theatrical tour. Equals trager equals to swallow. Equals trago equals draught of liquor, a swallow. Equals tramway equals streetcar tracks, an anglicism much used in SB. A. Equals transcourier equals to elapse, to pass time. Equals transient equals transient, temporary, changing from place to place, a passerby. Equals transferer equals to transfer, to carry over, to shift. Equals transitable equals that which may be passed, relating to transit. Equals tramvia equals streetcar. Equals trapezio equals trapezium, trapeze. Equals trappage equals place where sugar cane is crushed, sugar mill. Equals traquateo equals shaking, jolting. Equals transportar equals to transship. Equals trasiego equals the decanting of liquors. Equals traseggiato, a equals lank, meager, thin flanked. Equals trasladar equals to move, to remove, to transport. Equals trasquilar equals to shear sheep. Equals trastornar equals to overthrow, to upset, to confuse. Equals tradars equals refill,
to become acquainted, to have social intercourse. Equals trado equals M, manner, address, dealing, intercourse, trade, traffic. Equals travisia equals F, road, journey, voyage, SB. A, journey by land, especially over a desert. Equals travesura equals F, practical joke, prank, mischief, trick. Equals trazado equals M, plan of the railroad or streetcar lines. Equals trecho equals M, distance, gap. Equals trenzars equals reffle, to grasp each other when fighting, to clinch. Equals trepidor, A equals climbing. Equals tribuna equals F, stand, platform. Equals trichromia equals F, three-color work, printing in 3 colors. Equals trigal equals M, wheat field. Equals trilado, A equals thrashed. Equals trilladora equals F, thrashing machine. Equals triller equals to thrash, agri. Equals trinchera equals F, trench. Equals tripa equals F, the inside part, filling, equals de cigarro equals cigar filler. Equals tripulacion equals F, crew. Equals trist equals M, a gaucho folk song. Equals tristeza equals F, sadness. Equals trocar equals to exchange. Equals C, los papals equals to turn the tables, to exchange rawls. Equals trova equals F, verse, ballad, metrical composition. Equals trozo equals M, piece or part of a thing, excerpt. Equals trucha equals F, trout. Equals toilette equals F, from French toilette, the outer garments as a whole of a girl or woman. Costume, dress, equals haser la equals to dress. Equals tusta equals, from equals tastar equals. Equals tul equals M, tool. Equals turba equals F, crowd, confused multitude. Equals turbar equals to disturb, to roil, to alarm, to confuse. Equals tourbillon equals M, hurricane, violent concussion. Equals tezado, A equals clipped shorn. Equals tuzar equals SB, A, to clip the horse's mane. Equals ubber equals F, udder. Equals eufano, A equals proud, haughty, arrogant. Equals ulpo equals MSB, A, porridge made of ground parched corn mixed with water. Equals umbrio equals M, a shady place, shade. Equals umbroso equals A, shady, umbrageous. Equals union equals F, equals la equals the United States. Equals uno, A equals, one equals A equals por equals, one by one equals a otro equals, one another, reciprocally. Equals que otro equals, a few equals tras otro equals, one after the other. Equals usanza equals F, usage, custom. Equals usina equals F, SB, A, from the French usin, powerhouse. Equals util equals useful M, utensil. Equals utilitid equals F, benefit, profit. Equals uva equals F, grape. Equals vaccio, A equals empty void. Equals vagor equals to wander or loiter about, to range, to be idle. Equals vaho equals M, vapor, light fog. Equals vagilla equals F, porcelain or china table service. Equals valentia equals F, spunk, energy, imagination, uncommon dexterity. Equals valor equals M, worth, value, equals n prenda equals the amount for which an article is pledged or pawned. Equals vala equals F, barrier. Equals vaqueria equals F, dairy. Equals vaquero equals M, SB, A, cowboy, cowherd, dairyman. Equals vaquera equals F, SB, A, peccary. Equals vara equals F, a non-metric linear measure equivalent to 3 feet or about 34 inches. Equals vera equals to run aground. Equals vasco, A equals basque. Equals vastego equals M, stem, bud, offshoot, descendant, offspring. Equals vecino, A equals neighbor, inhabitant. Equals viga equals F, an open plain, A, tract level, fruitful ground, SB, A tobacco field. Equals vegetar equals to live in inertness or obscurity. Equals vela equals F, vigil, watch. Equals velador equals M, night table, bedside stand. Equals vele equals SB, A, behold, look, here it is. Equals velorio equals M, SB, A, the old custom of watching by the body of a decedent, wake. Equals velan equals M, fleece, one sheep's wool. Equals venal equals mercenary, venal. Equals vendar equals to blindfold, to hoodwink.
Equals vendimia equals F vintage. Equals venia equals F salutation with the head. Equals venir equals to come, to draw near. Equals ventisquero equals M glacier. Equals ver equals to see, equals no tenor que equals to have nothing to do with. Equals verbigratia equals, for example, for instance. Equals verbo equals M word verb. Equals verd equals M unripe green immature. Equals verdura equals F green groceries fresh vegetables. Equals verita equals FSB A sidewalk footpath. Equals verga equals F grating railing. Equals vermouth equals M vermouth, a liquor distilled from white wine and absinthe. Equals versato equals a equals versed, conversant, skilled. Equals versatilidad equals F variability, adaptability, inconstancy. Equals version equals F spring source. Equals vestimenta equals F clothes, garments, vestments. Equals veta equals F vein of ore. Equals vetustas equals F antiquity. Equals ves equals F time equals ela equals at the same time. Equals elaque equals, as well as equals n equals instead of equals tal equals perhaps. Equals talcule equals, seldom equals de enquendo equals from time to time. Equals a su equals, on his or her or its turn equals a visas equals, sometimes. Equals pocas visas equals, seldom. Equals viable equals, livable, transmissible. Equals via feria equals, F railroad. Equals viajero equals, M traveler wayfarer. Equals vicuna equals, F a South American mammal and ruminant animal, allied to the llama. Equals vid equals, F grapevine. Equals vitalita equals, FSP, A folk song. Equals vident equals, M visionary prophet. Equals vidrios de color equals, MPL stained glass. Equals vintos alicios equals, MPL trade winds. Equals vigilia equals, F the act of being wide awake or on the watch. Equals vilment equals, vilely. Equals Velorio equals, M small village. Equals vinculo equals, M tie link chain. Equals vinicultura equals, F the scientific study of winemaking. Equals veniendo equals, coming, becoming, approaching. Equals vindo equals, M vineyard. Equals veri equals, M viceroy. Equals visado equals, countersigned. Equals visar equals to scan, to look closely, to approve, to OK. Equals visillo equals M, a small window or peephole. Equals visto buono equals M, approved, correct. In manuscript vibo set after a draft, order, permit, license, account, etc. in public offices means the preceding document has been examined and found to be correct. Equals vistoso, a equals beautiful, delightful, tasteful. Equals vitrina equals F glass showcase. Equals viuda equals F widow, a South American bird. Equals vivas equals lively, active. Equals vivienda equals F dwelling, house, apartment, lodging. Equals vivo equals a equals lively, alert, wide awake. Equals vocerio equals M clamor, outcry. Equals vocero equals M one who advocates or is the sponsor for an idea, backer. Equals volanta equals FSB. A any light carriage well hung on good springs. Equals voter equals to vote, as an appropriation by Congress. Equals vaz equals F word, part of speech. Equals vulo equals M flight, elevation of style, discourse, or workmanship. Equals warrant equals M English word used in SP. A to mean duplicate copy of a certificate covering the deposit of goods in certain custom houses or in bond. Equals ya equals already, now. Equals no longer, no more. Equals que equals since, seeing that. Equals yacimiento equals M vein of ore, deposit. Equals yanqui equals M pertaining to a native of or to the United States of America. Equals yaravi equals MSB. A folksong native to Chile, Peru, Bolivia, and Colombia. Equals yedra equals F ivy. Equals yegyo equals F mare. Equals yerba equals F grass, weed, SB. A equals mate equals Paraguayan tea. Equals yeso equals M plaster of Paris. Equals yucca equals F yucca bot, sometimes called Spanish bayonet.
Equals Ugata equals F, amount of ground which a yoke of oxen can plow in a day. Equals Yugo equals M, yoke, oppression, authority. Equals Yunga equals F, name given in Bolivia to the hot region of the northeast, where the famous Yungas coffee is grown. Equals Zafra equals FSP. A, the amount of sugarcane ground from any one crop, by extension, the result of any industrial effort covering an entire season. Equals Zaga equals F, the back of a carriage or a diligence, the rumble. Equals Zagalijo equals MSP. A fine red cloth petticoat embroidered with spangles. Equals Zagaon equals M, porch, entrance, hall. Equals Zamacuca equals F, a popular dance in Chile and Peru. Equals Zambito equals M, dim, of equals Zambo equals. Equals Zambo equals M, a species of monkey. Equals Zambalir equals to dive. Equals Zapalo equals MSB, a pumpkin squash. Equals Zapadio equals MSB, a dance in which the measure is kept by beating or shuffling the feet on the floor, Spanish, equals Zapatado equals. Equals Zapot equals MSB, a sapot tree, sapadilla and its fruit. Equals Zarandetto, a equals stirred. Equals Zarandir equals to stir, to move nimbly. Equals Zariga equals F, weasel. Equals Zarzuela equals F, a dramatic performance of alternate declamation and singing. Equals Zocalo equals M, Sakal arch, plaza or square. Equals Zorino equals M, SB, a skunk. Equals Zorro equals M, fox. Equals Zatano equals M, basement, cave. Equals Zumbar equals to buzz, to hum. Equals Zumbido equals M, humming, a continued buzzing sound. Equals Zumo equals M, sap, juice, liquor. Equals Zumzum equals M, a species of colibri or hummingbird. Equals Zurubai equals or equals Surubai equals M, a South American fish. Equals Zutano equals M, what's his name, so-and-so, a word which, like equals Fulano equals, is used to designate a person whose name is not known to the speaker, or which he does not care to mention. End of the project Gutenberg ebook of Heath's Modern L.